Ia Ou te ofo alofa ma toe faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lou maleifua mai i fanuga lelei i lenei aso fou. Tatou viia ai le alofa o le Atua, ia ona o Lana puipuiga ma Lana tausiga i lo outou soifua ma so matou ola, e le foi ua mafuta ai le tautua lenei a le Siufofoga o le Laumua i luga o lenei alaleo o le 106.1 mo le Siufofoga o le Laumua i Ueligitone. Ia faapea foi le tatou tapuaiga mau i luga o tatou alaata mo lenei taeao. Good morning, talofa lava Samoa. Ae alo maia o le tatou sauniga loto lenei taeao, o le a taitaia lea e le susuga i le faafeagaiga Reverend Kuatemane Ulutui, Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Ketsemane i Polilua i Wellingtone. Ia usi maia le faafofoga. Faafeiloai atu i le faafofogaaga a le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Viia le Atua i Lana tausiga ua taitai manuia mai lo outou soifua i lenei aso fou. O le a tatou tapuai atu i le Atua i lenei taeao, tatou tatalo, Le Atua mamana e, le Atua alofa e, ua maleifua mai lou nuu i le manuia ma le filemu i lenei taeao matagofie. Sa e leoleo ma puipui i le po ua tuanai atu, faafetai tele ona o lou faatasi mai. O matou tatalo atu le Alii e, ia mafuta maia lou agaga e taitai lenei sauniga ina ia mafai ona matou tapuai atu i lau afio i le ava ma le migao e tatau ai, ma ia i lau afio le viiga e faavavau, ona o Iesu o matou ole atu ai. Amene. O le a tatou pese i lona viiga e 144. Yes. o Afioga Paia a le Atua, o le Tusi Faitau Aso o le EFKS, o le Tusi Faitau i lenei aso, Faamasino e 12, fuaiupu e 4, faagata mai le fuaiupu e 6. Faamasino i lona mataupu e 12, o le fuaiupu e 4, faagata mai i le fuaiupu e 6, o le a ou faitauina. Faafofoga maia i Afioga Paia a le Atua. Ona faapotopoto lea e Iefata tagata uma o Kiliata, ua tau ma Efaraima. Ua fafasi e tagata o Kiliata ia Efaraima, auā na lātou fai ane, O e na sosola mai Efaraima, o outou nā i Kiliata, o i Efaraima ma Manase. Na maua foi e Kiliata asaga o Ioritana, na muamua i Efaraima, i le afai e mai e na sosola o Efaraima, se i ou asa atu, ona fai ane lea o tagata Kiliata iā te ia, E te lē se Efaraima ea? A fai mai o ia e leai, ona lātou fai atu lea iā te ia, Fai mai se Epoleta. Ona fai mai ai lea o ia, Sepoleta, auā na te lē mafai ona tautala faapea. Ona lātou puʻe lea iā te ia, ma fasi iā te ia i asaga o Ioritana. O ona pō ia na fasiotia o Efaraima, 40,000 ma afe e lua. Na faamasino Iefata iā Isaraelu i tausaga e ono, na oti lea o Iefata le Kiliata, ua lātou tanu iā te ia i le tasi aai o Kiliata. E faamanuia mai le Atua e ala i le faitauina o lana Afioga Paia. Me tumau pea iā te ia lona viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau. Amene. O le manatu autū o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le EFKS, ua na o i tatou, ua na o i tatou, there is only us. Ua na o i tatou, e leai lava nisi na o i tatou. O se fuaitau o lo o faailoa ai le naunautaiga o le fealofani ma le felagolagomai. O se fuaitau o lo o i ai se agaga e faafaigofie ai ni faaiuga fai ma ni tonu fai i totonu o aiga, o nuu, ekalesia ma atunuu. E leai lava nisi ua na o i tatou lava. O se fuaitau o lo o i ai le manaoga o le nonofo filemu ma galulue faatasi, aua o le finagalo tonu foi lea o le Atua mo ona tagata. O Iefata o le tasi o faamasino filifilia mo le nuu o le Atua, ina ua nonofo ma ola tagata Isaraelu i Kanana, aemaise o le ituaiga e 12 o Isaraelu o lo o agai i nuu folafolaina, ma talafaauto ma nonofo i eleele na folafola e le Atua iā i latou, ua alaala ai ma atiae ai o latou aiga, o nuu. Peitai, o lo latou i ai i eleele o Kanana, o lo o i ai foi ma faafitauli i le faalavelave o isi tagata, po o nisi ituaiga ma malo ese iā i latou. O lo o sitaua ma taumafai e aveesea i latou mai le nuu ua saunia e le Atua mo i latou, e pei ona faataunuuina le folafolaga a le Atua i augā tamā, iā Aperamo, Isaako ma Iakopo mo i latou. Faafitauli lea o lo o feagai ma i latou. O le tulai mai o le faamasino Iefata, o lo o feagai pea le nuu i Kanana ma faafitauli e fetauai. E le gata i tagata e pei ona nofoia eleele i ai tagata ifo i tupua, sa Amori, sa sa Amoni, ia, ma tagata e tapuai i Atua ese. Ae o lo o faapena foi ona fetauai ituaiga e 12 o Isaraelu, pei ona fetauai ai tagata o ituaiga o Manase, lea i ai tagata Kiliata, ia ma tagata o le ituaiga o Efaraima. A o i latou nei, o le uso, o le tuagane, tuafafine, lea ua fetauai ma nonofo eseese ai i totonu o Kanana. Faafitauli lea e pei ona feagai ma Iefata. Ma o le feau o lo o momoli atu iā i latou, o latou e tasi, pei o le autū o lenei aso ua na o i tatou, lona uiga, leai se mea o le a masesei ai, Manase ma Efaraima, o latou e tasi o le uso, o le tuafafine, o le tuagane, ua na o i latou. Faigofie mea e fai, auā na o i latou. Lona uiga le manatu o Iefata, E le tatau ona i ai ni feeseeseaiga pe siitaua le isi i le isi ituaiga o latou e tasi, ma e leai foi se isi o fuilugia ai ia i latou latou filifiliga ma le tausiga o le filemu, ua na o i latou lava, i latou lava ia o le fanau a Iakopo, o le nuu filifilia a le Atua, o i latou o le fanau filifilia a le Atua, o le nuu ma eleele ua totofi i latou e nonofo ai. O le faatuilalauina o nuu ma tagata ifo i tupua pei o Sa Amoni o lo o faalavelave iā Iefata ma Kiliata ma o le talitonuga ma le tautinoga a Iefata ua tuuina mai e le Atua Sa Amoni i o latou lima ma manumalo ai. Ma o le feau lea mo Eferaima ma Manase, o le feau foi lea mo tagata uma, aiga, o nuu, o atunuu, o i tatou lava ma le Atua. Ma e le tatau ona eseese pe fetaua'i, aua o i tatou lava e tasi. O uso o tuafafine o tuagane, o latou lava e tatau ona i ai le loto fefaamagaloa'i, fetausia'i, alofa o le tasi i le isi, maua le fiafia o le finagalo lea o le Atua mo lana fanau i le lalolagi. Lea na afio mai ai e ala iā Iesu, lana Alo pele o Iesu Keriso, ina ia le fano se tasi e faatuatua iā te ia, a ia maua le ola e faavavau, auā ua na o i tatou lava ma lo tatou Atua. Amene. Le a tatou tatalo. Le Atua paia e, le Atua o le viiga, faaneetaga, faavavau, matou te faafetaia pea lau lou alofa ma lou agalelei mo i matou i aso uma ma taimi uma, ona ua faataunuu ai ma le manuia fuafuaga ma faamoemoega uma. Faafetai lou puipui ma laveai i lau fanau i le lalolagi. Faafetai i le galuega mana a lou Agaga Paia o lo o faatino ai faaiuga lelei ma tonu lelei o aiga, o nuu, o atunuu ma le lalolagi. Faafetai i lou fetalai mai e ala i au Afioga Paia o lo o fai lava ma sulu ma malamalama i o matou ala uma, aemaise le faaolataga ua e saunia mo le lalolagi atoa e ala i lou Alo pele o Iesu Keriso. Tumau pea ia te ia le viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau. Peitai le Alii e lo matou Atua, ua leai lava se mea e lilo i lau silafaga paia, ua matou lagona ai ma le faamaulalo tele le Alii e, matou lava o tagata sese ma agasala i ou luma. Lea ua matou faamaulalo atu ma valaau atu, Tama e, ia e faamagalo mai ia i matou uma i le lalolagi, aua o matou lava o tagata agasala. Ia galueaiina pea e lou Agaga o matou loto ina ia o matou o ese i le leaga. Ia matou faalelei atu i lau afio e ala i lo matou taliaina ma le loto maulalo o lau faamagaloga paia e ala i le toto o Keriso ua faamaligiina, togiolaina ai matou o tagata agasala. Avatu i matou le mafutaga ma lau afio, toe fuata'i o matou olaga fou, ae viia ai lau afio le Alii. Le Tama o le alofa tunoa, lau afio o le puna o manuia, ua e silafia manatunatuga lilo ma manaoga o tagata uma. Ua matou tatalo atu ina ia i ai pea le filemu o lau afio i le lalolagi, aveesea taua ma fevaevaeaiga, saunia e lau afio ma faaleleia tama o aiga o le lalolagi, ia susulu pea le malamalama o lau afio so o se tafa o le lalolagi i lau talalelei. Ia faamalosia pea le ola faatuatua o ou tagata uma. Ia lagomaluina tiga ma mafatiaga, ma ia faamafanafana i latou o faanoanoa, o e o gasegase i aiga ma falemai, ia faamalosiau o lau afio le Alii e faamanuia. Faamanuia lou atunuu i lenei aso, feagai ai feau ma galuega, fanau i aoaoga, ia puipui ala o femalagaaiga, ea o le sami ma le laueleele. Faamanuia le tautua a le Ofisa Faasalalau, feagai ma le molimoliina o lau talalelei ma tiute ma faiva o lo o feagai ai, ma ia faatumauina pea lou alofa, fuafuaga uma o lenei aso. Faia pea lou finagalo e aua o matou loto. Ia i luga o le lalolagi atoa ma lou atunuu atoa, le manuia ma le filemu o oe le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma e oo i le faavavau faavavau lava. Amene. I luma o le Atua le tatou taulaga faafetai o lenei taeao, na tapenaina lea e le Susuga i le Faafeagaiga Reverend Kuatemane Ulutui o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Ketsemane i Polilua. E momoli atu ai le agaga faafetai tele, avea ai lou leo ma fai ma fofoga o le atunuu, e momoli atu ai le faafetai tele i lau susuga i le faafeagaiga, e le gata o le tapenaina o le tatou sauniga lotu faafetai o lenei taeao mo lenei aso, ia aemaise foi o le upu folafola e pei ona manavaina le manavaga paia, ia aua foi e to matauina ai foi ia galuega o le a feagai ai lo tatou atunuu i lenei aso. Matou faamanuia atu lenei aso i fuafuaga o le a feagai ai o le tapuaiga foi a le faletua ma le nofo a alo, faamanuia atu le Atua aemaise o le tapuaiga mamalu a le Ekalesia. Faafetai, faafetai tele lava. Ua 19 minute o tea nei le itula e 7 o le siufofoga o le laumua i Wellingtone. O le viiga o le Atua mai le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Toamua, ona faagasolo ai lea o le tatou polokalame o lenei taeao. Good morning, kia ora, talofa lava. Ua sili loa. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Thank you. Samoa, it's Auntie Tala here. E sala fiafia faalogo i le ata o le taeao. Love of the morning. Amata mai le afa le fitu i le vaveao, le siufoga laumua, ata o le taeao. Le polokalame o le ata o le taeao o le siufoga o le laumua i lana tautua i luga o lenei alaleo o le 106.1 faamo siufoga o le laumua i Wellington. Ia toe faamalo ma toe faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei taeao, viia le alofa o le Atua, ia ua mafai foi ona maua le tatou mafutaga i luga o peau galugalu o le ea, e le gata i le alaleo e faapea foi i luga o tatou upega tafailagi o le Facebook, ia aemaise o le YouTube a le Siufoga o le Laumua, aemaise o le tatou app o lo o mafuta ma faafofoga mai ai nisi i so o se vaega o le lalolagi. Talofa, talofa lava, le polokalame o le ata o le taeao o le Siufoga o le Laumua, ia lea ua ma galulue atu ma Seusea Amari Faivalu, ia aua foi le tatou mafutaga amata o lenei taeao, ia ma le tatou tautua o lenei aso. Faatalofa atu Murray, malo le usu. Malo le soifua tasi, malo ia te oe le uso i lenei taeao. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Moi. Maua foi lenei avanoa ta te toe feiloai ai foi, aemaise foi mo le tatou atunuu. Faatalofa atu foi Samoa i lenei taeao. Ia, ese le manaia o lenei taeao, o gatotonu o lenei vaiaso ua tatou i ai. Viia le Atua i lenei taeao. Ua afa le masina. Afa le masina. Ua afa Novema. Ioe. Ia, o lea la a tatou tulimatai foi le faaiuga o lenei masina. Ia, ona tatou feiloai foi lea, ia ma le masina mulimuli o lenei tausaga. Ua vave le tausaga. Oi sole. Vave tele le tausaga. Ia, o le mea lea lelei mo le mea o le, o le ola fiafia. Ia. Faigaluega fiafia, feoai fiafia, a tuu lava le fiafia i so o se mea e te faia. E pei o le talatalanoa fiafia, faigaluega fiafia, tausasami fiafia, ia ma le momoe fiafia. Aua a i ai tagata foi lele e momoe faanoanoa, e pei e, e, e foi lele e feala ane i le taeao se i tulou, pei e, e faalogoina ai e le o atoatoa le malosi. Sao, sao Ia e mafua mai ona o mea mamafa ia sa moe mai ia le po anapo. Ia lea la ua alafai mai i lenei taeao, ia o lo o tau ave mai pea na avega mamafa sa e moe ma oe anapo. O le mea lea e taua ai, Murray, le vaega foi lele e faatea uma mea o le isi aso. Ia, ia. Ia ona e fai lea o lau malologa i le po. Ia, sao Aua a lelei. faapea na, na foi lele na, na faalelei uma vaega sa, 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 pe sa tuutaia ai le ma'i ananafi, Ia. pe faataitaiga po o se mea sa tupu mai le galuega, e sau lava ma oe ananafi, e mafuta ma lou aiga e le o tea. E oo i le taimi e te tofa ai anapo, a o lo o i ai pea i lou mafaufau se i tulou, e te ala ae i le taeao, se la e ave ai i lou mafaufau. Ia, sao lelei. A o le mea la lea e taua ai mo le mea foi lele, o a mea na tutupu i le isi aso, Ia, ia faatea. Faagalo. Faagalo. Ae moe fiafia, mea lea e fai atu ai, e taua le momoe fiafia. Ia, au te ofo foi i le mafai ona momoe. Lona ua e ala mai lava le po atoa i le mafaufau i la mea, a, ia ae le sao lelei. A faapea o na e te moe foi lele, e te moe faauu. E te ala ane foi e te faauu. Ia, sao Ae taua lou moe fiafia e usu mai le taeao, oi, ua matua matautia le 100% o lou malosi. Ia, ae e mafua foi ona moe le fiafia le isi. Ia. A faapea na e le a tapena le aiga o le a tofafa i le po, ae i ai se mea na e faaletonu ai. Se talatalanoa le tina o le aiga, faapea e leai se mea la e faalii ai le tama mai le aso ananafi. Talatalanoa le tama, le tina, faasoa i ai le po anapo ae le i momoe. Na ona uma lava ona faasoa ua lelei le lua misa, ia, lua moiini loa, ia e fai le lua tatalo. Ia e te lua feala mai le taeao, ia, oka, ua faafoisia lou malosi ma le malosi o le aiga. A, Mari? Manaia, manaia. Lafo atu i lena o le taeao faatalofa. Ia, faafetai. Ia, faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taeao, viia le alofa o le Atua ma le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Faatalofa ma faafeiloai atu ia i le agaga faaaloalo i le paia maualuga o le tatou atunuu ma le au faafofoga i le susu ai o susuga i faafeagaiga o auauna a le Atua o failauga o le Talalelei i so o se fatafaitaulaga. E faatalofa atu le tatou polokalame a le Siufofoga o le Laumua i Wellingtone. Faatalofa foi i le tapuaiga mau a nai o tatou tuaa matutua i totonu o maota ma laoa, nai matua foi ma nai tamā ma nai tinā matutua o lo o mafuta mai totonu o maota o tagata matutua i lenei taeao, ia aemaise foi totonu o maota gasegase. E le faagaloina lava outou ia i lea aso ma le aso e ala i le tautua a le Siufofoga o le Laumua. O le loaloa o le tatou atunuu i latou foi ua maleifua mai i lenei taeao, ua agai foi galuega i luga o le auala ma ki mai lau leitio faalogologo i totonu o lou sa i le 106.1 mo le Siufofoga o le Laumua i Wellingtone. Faatalofa atu ia a o e agai atu ai i galuega o lenei taeao i le pisi ai foi o le auala. I latou foi sa galulue mai i le po anapo, lea ua manava galuega, ia, faifaimalie lau sa i luga o le auala a o e agai atu ai i le aiga. Malo foi le faamalolosi i galuega i le po anapo. A o i latou foi ua mafuta mai totonu o falefaigaluega lea na amata mai le 5, 6, 7, ia, faatalofa atu, malo le onosai, malo foi le faamalolosi i galuega foi o lenei masina. Ia tatou talatalanoa fiafia lea ma tatou mafuta fiafia i lenei aso e ala i le polokalame a le Siufofoga o le Laumua, seia paia lava foi le itula e 2 i le afiafi po o le aoauli a nanei. Malo le soifua manuia, tatou foi ia ua mafuta mai ma faatalofa mai, ia ma lau fofoga fiafia mai i lenei taeao i luga o le tatou Facebook aemaise o le tatou YouTube. Ia se taimi foi, ia ona ma seesee atu lea ma le uso ia Murray, ia faatalofa atu ma faailoa atu lou suafa, ia na ua e faatalofa mai, ia ae le o faagaloina lava foi outou. Malo foi le mafuta mai, ia i le tatou tautua o lenei aso. Manatua, subscribe le tatou YouTube, ia aemaise o le tatou Facebook, ia e share tatou polokalame lea aso. Ia ma tau mai, tauai mai ni tau, tau, ni tatou fatu mumu na, ia mo mamaua mamalu i lenei taeao, ia ma tatou mafuta ai lava foi, ia i le tautua a le Siufofoga Laumua. Le polokalame le ata o le taeao, tatou o i sina faafiafiaga amata lenei, ia taliu mai, ia ona auina atu lea o le tatou tala o le tau o aso fanau, ia o tala o mea na tutupu le tala faasolopito o le lalolagi, ia aemaise le suiga o le tupe, ia mo i matou o lo o fiafia e lafo pea tupe i Samoa i aiga, ia ae nofonofo pea ia tatou le toatele. Ia o le faafiafiaga lenei, lea ua toe 21 minute ona ta lea o le itula e 8. Le Siufofoga o le Laumua Wellingtone, le polokalame o le ata o le taeao. Good morning, kia ora, talofa lava. Thank. Samoa. Afai la e te fia talitonu, tau ia se i e maimoa. I siana faiga e fesuisui ai, e le tumau i se mea tasi, e le gata i le see, tino afa maneenee. Sifee, tago i lou ulu. O aea nā mea o i ai, a o Sifee ua tilotilo mai. Ua le malie lona loto i le mea ua fai. Ai fai le mu ina ne i te ia ne ua e pau. Ai fai malie e ui ina timu ae iku lava ina laofie. Ai fai le mu ina ne i te ia ne ua e pau. Ai fai malie e ui ina timu ae iku lava ina laofie. E ui ina timu ae iku lava ina laofie. Ia, toe faatalofa atu lenei taimi i le tatou atunuu o le tala o le tau mo tatou Wellington i lenei aso o le fai mai le vaai tau o le a matua susulu matagofie le la i le aso, o le a lagi lelei, ia se i vagana ai nisi o taimi o lenei aso o le a auaoa. E faapena foi le aso a taeao, o le a susulu le la, ia auaoa foi nisi o taimi, toe foi mai timuga i le aso Faraile, ia ma le aso Toonai, ma le aso Sa. Lea e tuu mai e le vaai tau ma faailoa mai. O le aso lava ia i Wellington, e lagi lelei susulu le la, e auaoa nisi o taimi, ia ua fetaui lelei foi mau fuafuaga o lenei aso, moa ai lau vao pe a le i moaina mai le 5 masina talu ai. Oo mai lea i le vaega lea i Kapiti e faapena foi ona lagi lelei Manuatū, faapena foi ona sulu le la, Wanganui, Taranaki, faapena foi Taupo o Marlborough, Hawke's Bay ma Wairarapa, ia e tutusa lelei ma Wellington e lagi lelei i lenei aso. Tatou asiasi atu i le motu i Saute, faatalofa atu i Nelesone, Kalaisitete, tutusa lelei outou, e lagi lelei foi lenei aso ma Wellington, e tutusa lelei le tau o tatou, e lagi lelei susulu matagofie le la, ia e faapena foi i Makako. O Dunedin, ia o lea e fai mai le vaaitau e auaoa lenei aso ia te outou. O le fua o le malulu ma le motu i Saute, ia e amata mai lava i le 4 lea i ai i Makako, ia e faapena foi Queenstown e 4 le malulu i le taeao nei. O le maualuga o le mafanafana o le ea 13, o Dunedin le 16 le mafanafana o le ea, Queenstown e 15, ae 4 le malulu i le taeao nei. Kalaisitete, faatalofa atu, 17 le mafanafana o le ea ia te outou i le maualuga, a o le malulu i le taeao nei e 7. O le malulu o Wellington e 13, 19 le mafanafana o le ea, tatou see mai lea i nei Porirua, le laumua Wellington e 13 le malulu, 18 le mafanafana o le ea. O Wainuiomata e 13 le malulu, 20 le mafanafana o le ea. O Paraparaumu e 13 le malulu, o le maualuga o le mafanafana i le taeao nei 18. O Lower Hutt, 21 le mafanafana, 14 le malulu. Upper Hutt, 13 le malulu i le taeao nei, a o le maualuga o le mafanafana o le ea e 20. O Wellington, o lea e faamauina le taeao nei, 13 le malulu le taeao nei, 19 le maualuga o le mafanafana o le ea. O si o tatou atunuu i Samoa, ia o lo o toulu timuga i nisi o taimi ma pāpā faitili i lenei aso, 26 le mafanafana o le vevela lea e faamauina ua oo atu i le 30. O Suva i Fiti mo i latou e agai atu i Fiti, ia e timuga lenei aso i Fiti, 24 le mafanafana, 30 le maualuga o le vevela. O Rarotonga mo i latou o le a asiasi atu e tafafao i Rarotonga ma fai ai latou faaipoipoga, e 21 le mafanafana o le vevela lea e faamauina e 23 ae auaoa lenei aso i Rarotonga. O le aotelega o le tulaga o le a i ai le tau mo tatou i Niu Sila nei, amata mai lava i le motu i Matu nei e faasolo atu ai le motu i Saute, o le tele lava vaega o le atunuu o le a susulu matagofie le la i le aso. O Savili o le a agi mai lea i Sisifo, faasolo atu ai i Sasae. Goto ifo le la le afiafi nanei, 21 minute e tea i le itula e 8 mo tatou i Wellington, toe oso ae le la le taeao a taeao i le toe 10 minute i le itula e 6 i le taeao. Mo le au fagota i Wellington, e manatua e 5 le aofai o paua e ave i luga, e le toe 10. E sua le tai i le taeao nei i le tea o le 7, 6 minute e tea i le 7, pe le tai i le aoauli a nanei, toe 24 minute i le itula e 2, ona toe sua lea o le tai i le lata i le itula e 8 i le po nanei. Mo le au fagota i Polirua, ia na o le tou taamilo ane lava o tou taavale i luma i faaee mai pu o tou taavale ua ae tou faiva, ia malo lava le fagota, fai ma tufa, tufa, a tele tufa, a na o le lua i'a, ia fai ai se meaai a le aiga. O le afa le 11 i le taeao nei, e pe e sua ai le tai, pe le tai i le afiafi nanei i le tea o le afa le 5, ia mo tatou i Polirua. Manuia lava fuafuaga o lenei aso, ia aemaise foi ia le au fagota, ia o le agai atu i faigafaiva o lenei taeao. Ia ae mo le au lafutupe. Malo faafetai. Malo faafetai o le tatou Tala o le Tupe o lenei taeao. Tālā Niu Sila maua ai le tālā 55 sene Samoa. Tasi le tālā Niu Sila maua ai le tālā 55 sene Samoa. O le malosi o le tālā Niu Sila i Ausetalia i lenei aso, tasi le tālā Niu Sila maua ai le 91 sene, 91 sene. Malosi o le tālā Niu Sila i le Malo Tele o Amerika, maua ai le 59 sene i le aso, 59 sene. Tasi le tālā Niu Sila maua ai le tālā 31 sene i Fiti, tasi le tālā 31 sene i Fiti. Ia, mo Samoa lava ia i lenei aso, tasi le tālā Niu Sila maua ai le tālā 55 sene. Faafetai le agalelei, faafetai foi le aumafola i nei o tatou aiga i Samoa, faafetai. O faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau, tatou imeli masani lava lena e faamanatu atu, asofanau@samoacapitalradio.co.nz. Ia o outou uma lava na soifua mai i lenei aso, le aso 15 o Novema, faamanuia atu le Atua ia outou, ia ma toe faaopoopo nisi tausaga se tele, foi pea le malosi, aua le feagai ai i feau ma galuega, ia talosia ia maua ni tou meaalofa lenei aso, ia mai outou aiga ma outou taitoalua pe a faapea o tou aso fanau nei, ia po o se aso fanau foi o se isi o le fanau. Faafetai, o le mau lea mai le Afioga Paia a le Atua, mau mai lea i le lautusi a le Salamo 138, fuaiupu e 2, Salamo 138, fuaiupu e 2. Ou te ifo i lou malumalu paia, ou te vivii atu foi i lou suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni, auā ua e faasilisili lau Afioga i lou suafa uma. Ou te ifo i lou malumalu paia, ou te vivii atu foi i lou suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni, auā ua e faasilisili lau Afioga i lou suafa uma. Manuia tele lenei aso, ituaso soifua le pese lenei mo outou. Fa. Faatalofa atu i le atunuu, malo soifua usi mai e le faafofoga o le vaavaai foi lea i le tala faasolopito o le lalolagi i lenei aso i mea na tutupu ai, aso 15 o Novema. O le aso o le tausaga e 1492, e toalua ni tagata sa feoai faatasi ma le tagata lea o Christopher Columbus, na toe foi sa asiasi i Cuba, ma latou o atu ai ma faailoa atu i Europa. Na latou vaaia ni tagata Initia, o latou ulaina ni tobacco, ia po o le tapaa. Ma o le taimi muamua foi lea, ua faamauina ai e Europa le ulaina o le tapaa i le aso o le tausaga e 1492. O le aso o le tausaga e 1791, na uluai totō ai le laau lea o le grape i totonu o Niu Sauelese, New South Wales, i le nuu lea o Parramatta, 1971. O le aso o le tausaga 1920, na faia ai le fono a le League of Nations, na faia i Geneva. Ia lea ua suia nei le igoa United Nations. Taimi muamua lea ua fai se latou fono i le tausaga 1920 i le aso i Geneva. O le aso lenei i le tausaga e 1990, o le aualii ia na taua le lafaili o le Mili Vanili, na faailoa e le tagata na puea lapese i le aso lenei, e leai ma se leo o se isi o le toalua lea o usua le pese. Na ona faafoliga o la e usu, ae le o laua la e usua. Le aufaipese nei o le Mili Vanili na matuā tautaua i le lalolagi i lena vaitau, ae na tautino le producer i le aso nei, e leai ni leo o le toalua lea o i ai i totonu o pese. Ia na pau ifo loa i le lalo ma le taulia o pese a Mili Vanili i lena taimi. O le aso o le tausaga e 2012, na malie ai le kamupani a le BP lea e faatauina atu le suauu i le lalolagi, e totogi le 4.5 piliona tālā Amerika i le Malo Amerika, talu ai le tele o le suauu lea na liki i le latalata i Mexico po o le Gulf of Mexico i le 2010, faalavelave lena lea na sau foi i le televise. Ia, molia ai loa le kamupani lea le BP, na malilie la i le aso lenei o le a latou totogia le 4.5 piliona tālā Amerika. O le aso o le tausaga e 2013, na faailoa ai e le nuu lea o Saina, o le amata ona faamāmā lona lima i lana polisi foi lea e tasi le tamaitiiti a le aiga. Ia po o le One Child Policy. E 30 tausaga o faia e Saina, ia ona o le mafuaaga ua toatele tele le faitau aofai o Saina i le lalolagi. Ia ma le tala mulimuli o le aso na faamanatu ai Palestina lona tutoatasi tausaga 1988. E ui e le aloaia lelei ona e leai se nuu o taua Palestina i o i la atunuu, ae na latou finauina ia ma latou fai ai le latou tutoatasi i le aso o le tausaga 1988. Tatou tala na, toe maua le apoapoga i le tai masani, faafetai lava. O lea ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e 8, ia o tatou tala na o mea na tutupu i le tala faasolopito o le lalolagi. A ua faalogologo atu le i le aufaipese lea le Mili Vanili. A Murray. So le ua leva tele lana faasese matou e le aualii ia so lea lea e lea sau tatou tala manao mai tuafue ua le le e le o laua lea e ono e le ono e le ana ia leo ia lea na sa pepese mai tama i aso la. Ia. Oe matautia foi ua ua galo atu e te au pese a le aualii ia sa fiafia ai a matou ma o le matou vaitaimi. Au siamani ia. Ia masalo. Masalo. O le matou vaitaimi na na ae atu so le Mili Vanili. Ia e te alu atu i le isi pito o le maketi, ia le pao mai pese ia. Ah, ia e te alu atu i totonu o le pasi, ia o pese a ia. Oe, a lea la ua tautino nei, so le mea tonu a lea mo le o le tau faavalea, so lea lea na mo na lea tele la tupe alii. Soli ia. O le mananaia ia o leo o le aualii. Ou te iloa a faapea o na e te e ma mafuta mai luga o le tatou Facebook ma le YouTube. O le a foi ni pese a Mili Vanili lea sa e fiafia ai oe lea e te matamata mai. Ua matou vaitaimi. O le mananaia o pese a le aualii ia. Ua e fou ia au i lau faalogo atu le au pese le a. Ia e te e sao. A le vaai atu pei me fa faaaoga le faa-Peretania o le lip syncing. A. Ia. E lona uiga e ese le leo o tagata ia e faaaogaina a. A pei o laua ia na o na o foliga. Na o foliga. Ae ese leo ia lea e usuina pese. A lea ua matou ia a aua foi la sika i le aualii ia, oi sole i, i taimi o, o sau pese. Te vaai te, maori, taimi na ae mai pese ia. Ia. Te alu atu i so o se mea te alu ai o Milli Vanilli, taimi o le tupulaga. Soni. Ah, taimi foi na la e ae mai mo le, o le, o le siva o le pop. Ia, ia, O le ia. break, ah, i Samoa. E, vaai atu la e fai mai tau vanga pop i lalo o ulu. Te o le masani le isi o vaega nei mafuta mai taeao, ah. Ia. A o le 1990 lea na maua e laua le faailoga foi lele Faailoga, Grammy Award. A o le November, o tusa o February na tupu ai le mea lena. Ia. A o November faatoa iloa ai e le i la e le o e le o laua ia pepese le. Se vaai le tele o le faaletonu a. Sorry. Ia, se isi taimi, po o se taimi foi o lenei aso, ia, tat, ia, lea ua amata ona omai Ia, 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 ia fans uh, Milli Vanilli. Ia, ia, Baby I Love You, ua vaai Ia, a vai alu ai ma pese ia. mapusua. I. Pe, e sao, Baby I Love You, o pese a ia tama ia, ia vaai le pese e le manatua e tagata nei o 29. Ia e malo a, mea sili na e tou te manatua pea ia Milli Vanilli pese ia, ia e le o ia ma lea na usuina. Ia baby don't forget me, ia se i uma le tatou tala fou ma tala mai Samoa. Ia ona tatou, se taimi foi tatou talatalanoa ia Milli Vanilli. Lea ua tatou nei itula e 8, se mai na faafofoga ia tatou tala mai Samoa. Lagi e mama le soifua maua o lo tatou atunuu le ogatotonu o lenei vaiaso, a o se isi faaopoopoga o le tautua a le siufofoga o le laumua e tauala i ana tala fou mai Samoa. O le fonotaga Faalapotopotoga o Atunuu Tauatiae a le Itulagi o Aferika, Pasefika, le Itulagi o Europa ma Karipiane, o le aso lea e saini ai le sainigalima o le toe faafouina o lea feagaiga mo le isi 20 tausaga faatoa toe iloilo. O le fonotaga lenei na finauina e Samoa mai le tausaga e 2018, a o faaigoaina o le Maliega o le Cotonou, a o lea ua aumai ai Samoa ma faaigoaina o le Maliega a Samoa po o le Samoa Agreement. Na faamanino e le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, le uiga o lea fonotaga a o se feagaiga fou foi, lea o le a faamauina i pepa le sainigalima i le aso. Ia, e foi lea e fai ma faataitaiga o le fesoasoani a le, a le tatou paaga lea, e tele ina galueaiina ai ia le atinae mataupu tau vai. Pei o le tele lava lena o le, o le fesoasoani. E i ai foi nai isi mea laiti i polokalame, ae o le tatou lava gaioiga sa fai ma le, ma le feag, e ala mai i le feagaiga lea, o le atinae o le vaitaumafa. O le aumaia foi e Samoa i lo tatou atunuu o lenei sainigalima, faaalia e le Afioga a Fiame Naomi Mataafa. Ia, ma o le aumai i le Pasefika, a, o le tatai mai lea o le Faalapotopotoga lenei, a, aua e 76 ia atunuu. O le, o le itulagi lea e toatolu o le au tauatia, Aferika, Karipiana ma le Pasefika, ia ma, ma Malo aufaatasi o Europa. Ia, o le tele lava o taimi i faalapotopotoga nei e talanoa foi le, le eseesega o, o, o le mea o lo o i ai le soifua o lea vaega o le kelope ma lea vaega, a lea la ua tatai mai ia tatou. Ma o le aoga o le tatai mai, e fai o le, o le faatupu le latou malamalama i le mea foi lea e afua atu ai o tatou manaoga, ma omai e vaavaai, ia, atonu e avea lea oo mai ma malamalama, ia, e faatupu ai foi le agaga foi lea o le faatupulaia o le fesoasoani mai mo tatou. Le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa. Ua faamanino mai e le Ofisa o le Vaai Tau, o le a leai se tulaga e ono faapopoleina ai lo tatou atunuu mai le afa o Mel lea o lo o agai atu agai i se tasi o pito o Fiti i lona saosaoa i le vaega muamua ma e ono oo atu le vaega lona lua i le faasolo atu i le po a nanei pe afai ae tumau pea le tulaga malosi o lo o alu ai ma e ono tele se vaega o le atunuu a Fiti e mafai ona aafia ai pe a tumau pea i le tulaga o lo o agai atu ai le taaviliga. Ae mo lo tatou atunuu, o lo o manino ai ata na pueina e le Ofisa o le Vaai Tau mai le satelite, e matua lagi lelei le faaiuga o le vaiaso. O lona uiga e le o i ai ni uiga louloua o le tau i luga o Samoa, ma e le o i ai foi se tulaga lamatia o lo tatou atunuu mai le afa o Mel i le taimi nei. a o fautuaga masani lava e tuuina mai i o tatou tapena i taimi uma i le faaiuga o tausaga ma amataga o isi tausaga fou. O le aso Lua o le vaiaso fou, le aso 20, o le a toe valaau ai le Afioga i le Faamasino ia Fepuleai Amperosa Roma i luma o le Faamasinoga ni taulelea se toatolu o lo o molia i ni moliaga o lo latou faatino lea o ni uiga tufanua ma le lē taupulea i se tamaitai 27 tausaga le matua. O le toatolu lea o lo o molia e i le va o le 18 i le 24 tausaga le matutua. O le valaauga o le latou mataupu i le vaiaso lenei, na toe tuuavanoa atu ai le Afioga i le Fepuleai Amperosa Roma ina ia oo atu i le vaiaso fou le aso 20 ua atofaina, ua maua ni a latou loia e tutula'i mo i latou. O le mataupu lenei na ripotia mai le Ofisa o Leoleo i le masina na tea nei. Mai i le 10 tausaga talu ai, faatoa toe afea lea e le vaameli o le MS Sapphire Princess lo tatou uafu faava-o-Malo i Matautu. Faaalia e le sui o le Faalapotopotoga o Tagata Tafafao Maimoa Mai i le atunuu, latou te le iloaina e i ai se vaameli o le a afea le atunuu, ona ua le toe i ai se malaga a se meli i lalo o faamaumauga mo lenei tausaga. Ua maea malaga a vaameli sa faatulagaina mo le tausaga 2023. Peitai, o le faigamalaga a le vaa lenei mai Kalifonia, sa faia feutagaiga ma le vaega a le SPA. E silia ma le 3,000 tagata o le pasese na aumaia i lea faigamalaga mai atunuu e 66 o le lalolagi. I lea foi numera, e 166 ona tagata faigaluega i luga o le vaa, o lo o i ai le faamoemoe e afea Fiti pe afai e alu ese atu ma lo tatou uafu. O se tasi lenei o alaga seleni a lo tatou atunuu faaopoopo e maua mai o tatou tagata tafafao maimoa mai atunuu i fafo e tauala mai i vaameli o lo o uia ma afea lo tatou atunuu. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso Lulu, faasoifua ia. Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao, aso 15 o Novema 2023. E lē tusa ai ma le Tulafono ni faatonuga na faia ina ia faaopoopo le vailaau o le fluoride i le sapalai o suavai taumafa pei ona i ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. O le masina o Iulai le 2022, na faia ai e le Faatonu Sili o le Soifua Maloloina i lena taimi, Sir Ashley Bloomfield, se faatonuga i puleganuu e 14 ina ia faavailaau nisi o sapalai o a latou vaitaumafa. Na ia faia lea faatonuga i lalo o se Tulafono fou, lea sa faia ai e le Faatonu Sili ni faaiuga o le faavailaauga o le suāvai, ae le o puleganuu, pei ona i ai muamua. I se faaiuga muamua a le Faamasinoga Maualuga pei ona faalauiloaina i le Aso Faraile, sa taua ai, sa i ai se sasi i ia faatonuga ona e le i i ai se avanoa faapitoa e toe iloilo ai e Bloomfield le Tulafono e puipui ma faalauiloaina aiā tatau ma le saolotoga o tagata ina ua ia faia ia faatonuga, ma o le faavailaauga o le suāvai e mafai lava ona faataatia ese pe toe foi i le Matagaluega o le Soifua Maloloina e toe iloilo a o le i fofogaina se faaiuga i le faalautelega o le mataupu i le tausaga a sau. E 14 puleganuu na ave i ai le aso e tatau ona amata faavailaau ai le suāvai, ma e i ai foi faasalaga tetele pe afai latou te lē usitaia. O le faaiuga a le Faamasinoga, sa mafua mai i se iloiloga a le New Health New Zealand o se faalapotopotoga i Kalaiesitete. Na finau loia a lea faalapotopotoga e faapea sa tatau iā Bloomfield ona tō manatu i le Bill of Rights i ana faaiuga. I lalo o le Bill of Rights, so o se tasi lava e mafai ona ia teenaina ni togafitiga faafoma'i. Ua leva ona finau i latou e tetee i le faavailaauga o le suāvai e faapea o le faamalosia o lea faiga e solia ai ia aiā tatau. E oo mai le taimi o tala fou anapō, E le i maua lava se feiloaiga a taitai o Vaega Faaupufai e tolu, Simua, Luxon ma Peters. Na tali ane le Sui Taitai a le New Zealand First, Shane Jones, i tusitala, e i ai le itulā ua atofaina e oo mai ai la latou taitai Winston Peters i le laumua mo ni faatalatalanoaga, ma e le o i Wellingtone Peters ua na o le latou Vaega Faaupufai, pei ona taua e Jones i tusitala i le aoauli ananafi. O lo o i ai le faamoemoe o se taimi o le aso e maua ai se feiloaiga i le va o taitai e tolu, peitai, e le o i ai se faamaoniga mai iā Peters e auai i se fonotaga i le aso. O lo o tausailia lava le tamā Marokopa iā Tom Phillips ma lana fanau, o lo o maua i se masini pueata i le faleoloa a Piopio le gaoiga e Phillips ma se tasi o lana fanau o se pasika i le lua vaiaso talu ai i Waikato. Na vaaia le sosola ese o Phillips ma lena la toalua mai le faleoloa ina ua ee le faailoilo e tusa o le itula e 2 i le vaveao o le aso 2 o Novema. O Phillips ma lana fanau, Jada ua 9 nei tausaga, Maverick 8, ma Empa 6 tausaga, o lo o tausailia pea talu na leiloloa ma o ese mai lo latou aiga i le aso 9 o Tesema 2021. Na molimauina le pau teisi o tau o oloa i supamaketi mai le masina o Oketopa. E 0.9% na pau ai le tau o oloa iā Oketopa pe a faatusatusa i le masina o Setema. E ui ina pau le tau faalemasina, ae na siitia le tau o oloa faaletausaga i le 6.3%, pei ona faamauina e le Stats New Zealand. E 3.4% na pau ai le tau o fualaau faisua ma fualaau taumafa mata iā Oketopa. 0.7% na pau ai le tau o aano o manufasi ma i'a. E 0.8% na pau ai le tau o taumafa i supamaketi, o mea inu ma ava malosi, sa i lalo ifo o le 0.4%. O taumafa i faleaiga na siitia i le 0.2%, ma tau o fale nofo mau totogi na siitia iā Oketopa. O lo o tausailia e leoleo se hard drive na pueina ai ata mai le fale lea sa nofo ai le pepe 2 tausaga Baby Roo i Taita, na maliu ai mai mafatiaga i Manuaga. O Ruthless Empire na maliu i le falemai i le aso 22 o Oketopa. O lo o fia maua foi e leoleo faamaumauga mai se taavale i ituaiga o le Nissan Sentra numera TE6972, o lo o masalomia na aveeseina mai nisi o faamaoniga taua mai le tuatusi sa i ai Baby Roo i Taita. O lo o fautuaina le lautele o i ai ni faamaumauga e uiga i lea mataupu ia viliina le numera 105 ma faailoa le numera o le mataupu 231 022 1708. Ua valaau le kamupani loli a le Stewart Drummond Transport mo le au tietie uila afi ia tautuanā le saogalemu pe a mulimuli i tua o loli lau uta. Na maua i masini pueata a se tasi o loli lau uta o laau tetele sa agai atu ma le uta i Picton i le Aso Gafua, ae faafuasei ona tipi e uila afi e lua le loli ma na toe titi ai lava fetoai, ae o lo o agai mai le isi loli ma lana uta i le isi ituala. I se faamatalaga a le sui o le Drummond, e toe titi lava vaiaso uma e maua ai e masini pueata a loli le toetoe lava a fetoai loli ma uila afi ona o le lē faautauta lelei o i latou e faaaogaina uila afi. E 35 kilokalama le mamafa o pauta o le cocaine na maua i le Ofisa o Tiute i le uafu i Tauranga, e tusa ma le 16 miliona tālā lona faatupeina. O le vaa na malaga mai i Panama ma le uta fa'i i le aso 9 o Novema. O pauta na maua, e mafai ona maua ai vailaau po o tui e 350,000, ma e tusa ma le 10.5 miliona tālā ona aafiaga i aga fesootai. O le lua vaiaso talu ai na maua ai foi e le Ofisa o Tiute le 140 kilokalama o cocaine i le uafu i Aukilani. O lo o faagasolo pea suega a le fanau i vasega 11, 12 ma le 13, ae ua lipotia e le Leitio Niu Sila le toatele o tamaiti aoga e faamaonia i le Koviti-19 ae oo atu lava e sue i suega. E le o toe i ai ni tulafono e faanofoesea ai le tagata pe a maua i le faamai, ae ua na o fautuaga ia nofo i le fale i aso e 5 pe a faamaonia i le Koviti-19. Na faaalia e le Peresetene o le Asosi o Pule Aoga i Aukilani, Greg Pearce, na vaaia le siitia i luga o numera o tamaiti aoga e sue i suega o le NCEA, lea na amatalia i le aso 6 o Novema, e oo atu i potu aoga ma ufi fofoga po o masks i le taimi o suega. O le talitonuga i pule aoga, e le o toe faia ni suesuega po o ni tests, ma o le faia o ufi fofoga o se auala e tao. aofia mai ai le pepesi atu o le faamai i isi tamaiti aoga. Ma o se naunautaiga foi lea i le fanau ina ia suesuega ona o le tele o taimi o aafia suega a fanau i le taimi o loka ai le atunuu. I taaloga, ua ioe le lakapī o le lalolagi e lagolagoina le sikoa lea na sikoa ai Aaron Smith, lea sa faaleaogaina i le suega siamupini po o le final, lea na taaalo ai le Olopeleki ma le au Aferika i Saute i Farani. Peitai, e le o ioeina faalauaitele e le iuni lakapī o le lalolagi. Sa faagasolo faatalatalanoaga ma le naunautaiga i se taumafaiga ina ia faamanino faalauaitele e le lakapī a le lalolagi, o le faaiuga a le TMO o se solitulafono i tuutuuga ma tulafono o le taaloga. Ua siitia maualuga i le 20% le numera o tamaitai i le taaloga o le lakapī, faatusatusa i alii talu mai le 2022, e 147,434 le au taaalo mo taamilosaga o le 2023, pei ona faamauina e le Lakapī Niu Sila, 7% ua siitia ai le numera o tamaitai. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Malo faafetai le faafofoga mai le tatou atunuu ua 16 minute o tea nei le itula e 8 o le faaopoopoga muamua lena o tatou tala fou o lenei taeao e pei ona tapenaina le tamaitai ia ana faasolo aemaise o tatou tala mai Samoa i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu ia e pei ona aumai ma tuuina mai e le susuga ia Tasesa Lam Sam. Toe faafofoga i le itula e 9 i le taeao nei ma le itula e 12 i le faaopoopoga o tala fou. Ia e toe faatalofa atu i lenei taimi, malo le soifua laulelei i le tatou atunuu, nai fanau foi ua tapena foi i aoga, pei lava o lea e faaauau pea ia suega fanau pe ua maea le vaiaso na tea nei ma O lo o faaauau pea, o lo o faaauau pea suega faaiuga i lenei taimi o le tausaga i nisi o fanau. Ia ou te iloa toe tasi le vaiaso, vaiaso fou ia taualuga lea o suega faaiu. Ia ae faamalo i alo ma fanau o le tatou atunuu i le fitaituga foi i suega faaiu. E le faigofie. Na i ai nisi o vaega na vaavaai atu ai foi lea i le i lenei aso, ia le faaletonu foi i masini foi e faaaogaina. Ia o luitau lava ia o le tekinolosi. Aua o le tausaga lenei Tuitualevaa, ua amata ona faaaoga ia mea o computer e fai ai suega. Online a. Ia e pei la ona i ai ni faaletonu i nisi o masini ma faapena, ia talosia loa aafia ai, aua o le afa o le itula e 9 i le taeao nei le suega muamua, ia ma le afa o le itula e 2 suega o le sosoga lona lua o lenei aso. Ia ou te iloa e afaina foi suega a fanau pe a faaletonu la masini ia ma, ma, ma vaega ia. Ia aemaise lava ua leva ona tapena, aemaise lava suega nei. Ia. Suega foi lele ua tuu atoa i ai ia le mafaufau o le tama ma le teine, aemaise le au faaiuaso, i latou foi lele o le a sauni mo Universite. Ia a o atu la e sue a la e faaletonu vaega ia i le taeao nei. Ia e le o se tulaga lelei mo nai fanau o le a, ua leva ona tapena e sue le suega. O le isi mea foi lele, afai o le talavou lea e faamoemoe i maka o le suega lea. Moi. Aua e i ai isi talavou e le, e le o ago tele i le suega faaiu, aua e, la ua, ua to'a lava le tai foi lele, la ua iloa ua pasi mai le, i suega ia na fai i totonu o le tausaga a. Moi. Afai la o oe o le talavou lea toe, pe toe 5 ea au maka ae o le 5 la lea e maua mai suega nei. Suega nei fai. Ia, e matua moomia lava le faataunuuina o suega nei ia maua ai maka ia. E moi lelei. E sao lelei ia. Aua e le, aua ana faapea o au, aua e pau lava le mea lea e mananao ai tamaiti ia lea e tapena i suega, Ia. ua tuaina uma. Ia, ua tuaina uma. Aemaise lava le suega nei, faapea o se suega ua leva ona tapena mai le fanau, a o lea ua mananao e uma loa le suega nei, ia ua foi lele ua amata, ua fiafia foi le mafaufau ia. Ia. Ae alu atu la, lea e alu atu e faaletonu masini ia, a o lea e sauni atu le suega. Aua ana faapea o au lea ou te alu e sue i le suega lea. Na ona alu atu lava o, ua foi lele ua leaga masini, Ua fai mai ua le faaletonu le suega i le aso, ou alu loa i le fale. Ia. Ioe. A na faaaoga le aso e moa lau vao, ma ou fai le faiaoga ou te le toe sau ou te sue. Te pei le tausaga fou. Ma ou te le toe sau, sau i se tausaga fou. Ia. Ioe, o le a sue le aoga ou te alu ou te aoga ai. Ua leva ona tatau ona faalelei a tou masini ma vaega faapena, o lea ua matou omai e sue ma... Ua i ai lava le isi tamaiti la e faapea, la ua uma ona talanoa ma lona tama ma lona tina, ia, lau faamanuia i le isi nai ona matua, ia alu e manuia lau suega mo lenei aso. Ia na o le fiafia lava lea o si tamaiti, e alu atu la ae fetaiai ma vaega faapea o faafitauli nei. Ia, e lagona foi le tamaitiiti le faanoanoa. Ia, moni. Aua la e manao au, tuai na tea, tuai na, na uma le suega lenei aso. Ah. Ia, alu atu la o e i vaega faapea. Ia, e aafia ai foi ia tapenapenaga a le fanau. Ia. Mea la lea e faaletonu ai foi ia, ia foi tapenaga a nisi o fanau i suega faapea. Ia, ona e mafua mai o Ia e leai se foi se mea e mafai. Ia, moni Pe a faapea lelei e ia. i ai lava ni faaletonu o vaega faapea o masini ma tulaga uma faapea, ia mo aoga. Ia ae fanau, Ia. ia manuia lava ia suega o le a feagai ma outou i lenei aso. Tuu atoa lou mafaufau, ae faalogo atu ua tau ua e fiu e mafaufau le tali mo iini. Ia, Ua tatalo. pei, ua o lau metotia lenei aso ma. Ia. Ou te alu atu ou te vaai atu tau pogisa lau, lau vaai fesili. Mo iini. Ou te moʻiini. A o lau moʻiini la lea, Ia. e toe ave uma lou mafaufau i au lau study lea na fai ia, i le anapo po o le, Ia. po, po, po o lenei vaiaso. Te vaai te moʻiini moʻiini lava toe sau atoa, toe sau malie lava ia, ia tali ia. E lau e faafofoga mai whanau, ia, moʻiini, a. Moʻiini, moʻiini ma tatalo i le Alii. Ae aua le faatoa tatalo i le Alii nei, ae te le i tatalo i le taimi na fai au, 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 au study ma au suesuega. Sa o li, malie le fautuaga. Ia, na, ia le maimoa mai lau vaega ia, na o atu loa e, ua lele faaletonu suega ia o le o tuga na e le i toe vaai ai nai a latou aoga i aso la o aoga. O le isi vaega lea faapea au e le i ave i le Tulafono ia le mataupu lea i le i le vailaau foi lele lea na tuu i totonu o le o vai. Ia. Ia le faatonuga a le a le foi sa avea ma Faatonu Sili o le Soifua Maloloina se Ashley Bloomfield. Ia. A lea la ua vaai atu ua sa fai ai foi na, na, na ave i le faamasinoga tulaga faapea. Tusa e le na aumai tatou telefoni nei taeao, ia e pei e le tusa ai ma le Tulafono le faaiuga lea na fai e, e Sir Ashley Bloomfield. Ah, ia o lea na i ai le tuutuuga lea na aumai, ia e le i faamalamalamaina atoa ia ia le susuga ia Bloomfield i tulaga o le Tulafono, ia i puipuiga o le faaaogaina o le vailaau lea. Ia. Ia e tusa o le, o le mea na i ai, e pule puleaganuu, ah, e pule puleaganuu pe tuu ai le vailaau lea i totonu o suavai i totonu o le latou pitonuu. Ia. Ae pei o lea na aumai le, le faatonuga faalauaitele mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, e aumai la i le susuga ia Bloomfield, ia e tatau ona tuu i totonu o le sapalai o vai, a. Ia lea ua faaitonu faailoa mai, ia e le tusa ma le Tulafono vaega faapena, ona e i ai puipuiga. Ia e, o tagata e i ai le manumanuga foi lele aua e Ia, e le o ma, i le tulaga foi lea faapea ua masalomia tulaga o vailaau ma faapena. Ia, le suavai taumafa o lo o faaaogaina e le mamalu o le atunuu. Ae pau lava le itu taua ma le itu lelei, e leai se soifua sa maumau ai. Ia, moni lelei. Vaega faapea. Ae aua o lea ou te le iloa, ou te le iloa la pe na lavea ai le tatou, le tatou pitonuu ia i puleganuu ia e 14 lea e taua mai i luga o tatou talafou pe na, na, na aafia ai tatou nei ia i Porirua ma, ma nisi o Wellington i le, ia i puleganuu ia. Ia, sao lelei ia. Tusa o le isi vaega lea tetee i le faaaogaina o le suavai lea, o le latou maiga le Bill of Rights po o le aiatatau o tagata. Ia mafai ai ona teena togafiti foi ia faafomai ia po o le vaega vailaau i totonu o suavai taumafa. Ia, e se manatu o tagata ia pei o le tulaga lena, ia a o le mea sili, ia, o lea ua mai le faaiuga a le faamasinoga, ia a la e i ai foi le puipuiga mo le susuga ia Bloomfield latou ia, ia ona o le O le le maua o se taimi e iloilo ai le Tulafono. Ia, ia ae faamalo foi i lea foi tamalii o le atunuu o Niu Sila i le taimi foi na tulai mai ai. Koviti ma le taimi Koviti ma le tele o vaega foi sa, sa nafa mai ai. Ia, lea e mo'i lava, o lea o lo o faaauau pea le faamai. Ia, ae faafetai i lea tamalii o le atunuu i le taimi na tulai mai. E ui ai na tele foi tala a tagata ma lafoga na fai ai. Ia, ae sa tutumau lava ia i le faiga o lana galuega. Ia, lea e toatele soifua na, na faasaoina mai ai. Moni lelei. Tasi atu le tulaga o lo o i ai le tatou faigamalo i lenei taimi. Ua vaai atu na o le toalua taitai na omai nei i Wellington. O le aso ananafi na faapea e i ai uma ai i ia taitai o le Vaega Faaupufai foi o le ACT. Ia le afioga ia Wasamanaia Winston Peters ma le Malatya. Ae na o le lua lea na omai ki Wellington. Ae nofonofo le tasi i Aukilani. Fai atu o le talu lava na uma le faitauina o palota faapitoa. Ia. Na te faalogo lava i le tala, ia o lea ua amata ona fai faatalatalanoaga. A o lenei lava ua oo mai i le aso 15 o Novema, ia lea foi sau tala fou nei i le taeao, o le aso e i ai le faamoemoe, ia o le a maua ai le feiloaiga i le va o taitai e tolu. Ia o le tala foi lea na tatou faalogo i ai i le i le vaiaso na tea nei. Fai mai o lea e talatalanoa ma ua le iloa po o le a le, e sao ai ia le faleitua siaki foi lele e Papalii siaki. Ua ou le iloa, po o le lelei, po o le leaga. Ia lea foi la ua aumai nei tala fou e Ana. Ia o le aso lea foi lele e aumai ai, ia le iloa pe o le aso lea e faamoemoe ia o le a fai ai talatalanoaga a le toatolu. E le iloa la i ai, pe talanoa faatasi, pe alu ia, ia David Seymour i le isi potu, Ae nofo mai ia Vaavasamana i le isi poto, a uma ona talanoa Luxon ia, ia Seymour, ia, alu Seymour, ia sau i ia, ia, ia Vaavasamana ia. O le mea la ou te atai ua le aso ananafi. Ae o la e faatalitali la e tulisitao mai e Luxon ma, ma Seymour i Wellington ia e Windsor Beach. Ia. E lolo po o a mea Windsor la e fai i Aukilani. Ae te iloa, o le aso ananafi, ai le afiafi. Ia. Toe lele mai Luxon ma Seymour toe Aukilani. Tusa o le mea la ou te vaai atu i, le ova mai Winston, o mai ia au. Ah. Ia. Tusa e na plan uma e feiloai ananafi i Wellington. Ia. Ia e nofo au i Winston i Aukilani. O le afiafi, toe foi uma lelei ia Luxon ma o Aukilani le fai le fonotaga i le aso. Matua faapologa e Vaoasamana ia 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 Luxon ma, ma David Simua le mea lea i ai. Ia, ae sao ai. Ia va le vaai atu, o la e i luga ia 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 Vaoasamana ia. Ae ia na o lana vaega lea i lalo i inei. Ia. Ia, ia lona uiga, o lea e, e te iloa lava e se i oo mo ini tasi lava Ia, mo se i oo mo sekone. ini la po o le a se. Ou te iloa lava e i ai le mea e tupu i le vaiaso lenei. Ia. Ia, ou te iloa lava e i ai le mea e tupu i le vaiaso lenei, ae te i ua faateia ai Niu Sila. Ia, aua e matau atu, e le i maua lava se tasi o, o a foi o le, po o le a le tulaga o le a i ai. Ia, ae o le a tatou tapuai pea ma vaavaai foi i lenei vaiaso, pe oo atu i le Aso Faraile po o le Aso Toonai. Ia, ae po o le a fai pea tulituliga a le aualii ia, a o lo o faatali pea tatou tagata nuu Niu Sila, ia po o le a le tulaga o le a i ai le faigamalo. Tusa i sou iloa tasi, a, e le o aafia lava tatou ia o la e Ia. E alu lava le soifuaga latou ia, a, Ia, pe a mafaufau ai. Tusa le vevesi atu toatolu ia a le, o lea alu lava le olaga ia. O le itu foi o te ata ai. Tusa o lea e feoai solo le toatolu lea foi lele e matuli e le isi i le isi ma. Ia. Ae pe, ae pei lava la e matamata ai, pei lava la e matamata ia le pati a le Leipa i tuuga fautasi foi lele. Alu ane faapea le vaa, alu ane faapea le vaa, alu ane faa, na o le matamata lava o le Leipa i mea a le aualii ia e fai. Ia, ae e foi lele o lo o, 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 o lo o, o lo o vaavaai pea po o le a le tulaga o le a i ai ia, ia, ia upufai o lenei Malo, ona e le i maua se tasi. Ah, o i la lea tou te iloa ai. Ia. Ma tau mai lava tatou tagata Niu Sila, e leai la e le o maua lava se tasi i le va o, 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 Vaega o le Faaupufai e toatolu ia. tolu. Ah. Ia, o lea e tigaina lava si, si, ia le taitai o le Pati a le National e, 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 o le feutagai ma le, ma le aualii ia e toalua ia, o Vaovasa ma, ma Simua. Ia, ae le o tasi foi la ua manatu. Lona uiga o le mataupu la e manao ai Simua e avatu ia Peter, ia Vaovasa, e le manao ai foi Vaovasa. Ia. Ah. Ia na alu ai lava la faapea, e lona uiga e ta le Kerisimasi, ia o lo o tatou i ai lava pea i le tulaga nei, ae talosia ia oo atu i le faaiuga o le vaiaso lenei, ia ua maua mai se tali. Tusa o le taimi lenei sa la e tatau ona i Amerika ia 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 Luxon i le taimi lenei. Taimi lenei la i le mafaufau o Luxon, taimi lenei la ua ma faatalofa ma ma Biden, ah. Taimi lenei la ua ma faatalofa ma le President o Saina, ah. Ia e se le tagata la e fai feloai i o. Ua fia alu lava si toeaina o Luxon i le, le fonotaga a le APEC lea e fai i Amerika. Ia, a lea e le i maua ai se tatou Palemia. Ia, ae malo. Lea ua 27 minute o tea nei le 8, sina faafiafiaga lenei taliu mai, avatu nisi o auaunaga e fia faalauiloa, ia ma avatu foi se tasi o mataupu tatou talatalanoa ai, ma tatala atu le tatou laina. Ae mo tatou ia mo paaga a le Mili Vanili, fai atu o le, le tele o pese ia iloa e le aualii ia, o Ameto Lealofi, ia, Risati, Evelyn Masua, faatalofa atu, ia, aemaise foi Lifoaga, ia, o le susuga ia Sianava, te, Sianava, malo le soifua Sianava, ia, o le fetalaiga ia Namulaulu Sione, faatalofa atu. Alan Solomona. Ia, Alan Solomona, tasi lea tagata na o le feamoa'i solo le laau i o le taulaga ma faapao ma tiga ai taliga o Vaifale. Ia, o le faletua ia Luaiva Mapusua, tasi lea tagata e ese le fiafia i pese a Mili Vanili. Ia, o le susuga ia, o ai le isi lea? Laurie Berry? Ia. Ia, Fegauia'i Sila. Siva Lauvi. Ia, ma na, manaia. Ia, o Ola Fuafua, ia, ma Tausaga Fagaio, so le po o fea foi le mea lea i tama lea. Ia, le tuafine a Fola Norieka, ia, Siva Lauvi, ia, ma le toatele o le tatou atunuu lea mafuta mai. Ia, aemaise ai, faatalofa atu nei o tatou matua matutua i totonu o aiga, Moni. o maota o tagata matutua, ma maota gasegase, ia ma paaga a le siufofoga o le laumua. Erica Maoe, faatalofa atu, stand by me, auē, fai le pese a Erica Maoe, o le stand by me, faatalofa atu foi ia Faalili Tui, ia Steven Aleki, a vai o tama ia, ia tama ia a Mili Vanili i aso la. Ia, lea tatou o i sina faafiafiaga lenei, ona taliu mai lea, avatu nisi o auaunaga faalauiloa, ma avatu foi se tatou fesili i tatou tatou talatalanoa ma tatou evaeva i lenei taeao. Ia faatalofa atu Joyce Ching. ia avea oe ma Santa i lenei Kerisimasi ma e fai meaalofa i lou aiga i Samoa. E tupe pe a manuia i le se'i a le Digicel i aso Faraile taitasi. Na o le faatau lava o sau top up Digicel $20, $30 pe $50 mai faleoloa i Niu Sila nei ma lafo i lou aiga i Samoa. Faaaoga le online e lafo ai se top up $20 Niu Sila pe sili atu foi mo sou avanoa. Fai e te manumalo e maua lau $500 Niu Sila. Ae aua e te popole, e toe maua foi e lou aiga i Samoa le isi tino i tupe $500 Samoa. Faatau nei loa sau top up Digicel mo sou avanoa i le se'i o le Kerisimasi mo se avanoa e te fai meaalofa ai i lou aiga i Samoa. E i ai aiaiga o lenei faapitoa. Ia manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou. Seki a Digicel! O le faasilasilaga taua e faamanatu atu i le mamalu o le tatou au faafofoga, e i ai lau aiatatau i lalo o le Tulafono o le Broadcasting Act 1989 e fai ai sau faasea po o se faitioga i mataupu tau i faasalalauga i luga o le Samoa Capital Radio. O lo o auiliili i lalo o le upega o fesootaiga a le Pulega o Faasalalauga po o le Broadcasting Standards Authority, bsa.govt.nz. Aiaiga mo le faia o sau faasea i se polokalame e faamanualia ai lau faafofogaaga. O lo o aofia ai vaega nei, o le a le taimi e mafai ona fai se faasea, o a ituaiga polokalame e mafai ona ou faasea ai, o ai e faaoo i ai lau faasea mo le taimi muamua. Faafetai. Malo faafetai le faafofoga mai le atunuu lea ua toe 26 minute ona ta lea o le itula e 9, tala fou ma tala mai Samoa pe a ta le 9 i le taeao nei. Ae matau atu, ia, o le isi vaega lea na aumai tatou tala fou malo, ua fai tele isi leva na sue o le tama Niu Sila lea ma lana fanau lea sa, lea sa tuuaia. Ia, o lea e matau atu e pei ona aumai foi ma tatou matamata i tala na aumai anapo i luga o la televise. O lea na vaai ai se tasi o faleoloa, ia, i le pitonuu lea o, o Piopio. Ia. Ia, ia i le vaega lea o Waikato, i le tama lea, le tama lea o Phillips, Tom Phillips, ma se tasi o lana fanau, ia i le, i le vave ao. Ioe. O le tea o le lua i le taeao lena, vaavaai mai ai lena, maua atu e e masini po e ata a. Ia ae o atu ma foi ia ma le fanu vali foi lele. Ia. Spray paint foi lele e vali ai le tulaga o le camera. Ia. Tau osofai le, le dairy lena i nai piopio. Ia. Ia o le faafetai e le i faapea na gaoi se vaega foi lele. Ia ona ou te iloa le vaega lea ua fai e le, e le, e le tamā lea ma lana fanau. Ia pei ua avea le fanau ma mea ua fai ai se auala foi lea faasoli, fai ai ni uiga e faasolitulafono. A o lea ua mau tau, mau, maua atu le tulaga o le mea. O le custody foi lele o le fanau. Le fanau. Ia, o lea e talanoa atu lava i le taimi lenei i le tulaga lea. Ia, o le manao foi lava lea o le tama foi lele, ia, na te vaaia lana fanau foi lele, ia, tulaga o le Tulafono lea e tulai mai. Afai, o te, o te, sorry, talu mai lava Tesema 2021 e le oo mai lava i le taimi lenei. Ia, o 2021 lea na ou ese ai, lea na fiu e sue. A lea la ua, o le itu lelei, o la ua mautinoa, o la e soifua pea le fanau. A o le itu le lelei, o lea e matau atu o lea ua amata ona agai le tagata lea e, e, e gaoi se i tulou. Ia. Ia, taimi o vaveao, ma avatu ai ma lana fanau, o se faataitaiga le lelei le faataitaiga lea ua fai e le tamā lea. Ma e talitonu foi, ia te au a ia, e i ai tagata ia e faalafia ia le tamā lea ma lana fanau. E tatau ona i ai tagata, a, ou te ofo foi la i le tulaga lea, ia, e oo foi i le pasika lea na omai ai. Ia. Ia, o le pasika na, e ese le mea na, na gaoi mai ai. Mo. Ia, e ese le mea lea na taunuu mai o piopio le, vaavaai, a, o le tuaga vao atoa le isi, a, le tele o le la pitonuu i ina i Waikato lea e vaavaai atu ai. O le mea lea ou te ofo ai, o le leva na sue, ia lea na, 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 na o ese mai, na amata na sue mai ia Novema, a Tesema, le 2021. Ia. Ia i le aso 9, ia lea la a tolu, la la a lua tausaga, talu ona na o ese. A ou te ofo i le le, le le maua. O le itu na ou te ofo, ou te ofo i le le maua. Pe a faapea o la e faaauau pea suesuega i le vaega lea o Waikato lea e, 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 e i ai le tamā lea ma lana fanau, po o uta foi i se togavao, po o faalafi foi i se aiga. O le mea lena ou te... Ia tuai lava e fai mai. Ia, o le, o le, o le ua tuai na maua, ia ona o le soifua maloloina o nai fanau. Ma tulaga lea o le a ua a faapea o le faataitaiga lea, lea o le a fai i le tamā lea o le alu lava e gaoi ia ni vaega, ni faleoloa ma, ma avatu ai ma le fanau e faataitai amio. Ia e tutupu ai foi fanau, ia, o, ia siana fanau, ia, e, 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 o le a, ola ai foi le olaga lea. Ia e pei o lea e naunau le tina o tamaiti, ua tuai ona maua, ia ae ou te iloa e maua loa, o lona uiga e iu ina malo ai le fafine ia le tina i lana fanau. E mautinoa le vaega lena, e tu i le Tulafono le vaega lena, ia aemaise la, ia, o le tulaga o le mea lea ua tupu. Ia. Ia, ua matua solasola ma leoleo, ia ma tulaga lea ua tulai mai, ia. Solitulafono la ia ua tusa ua e maua mai loa, ia o le falepuipui lava le tali o le tagata lea. Ia, ou te iloa e leai se isi vaega e agai ai, o le loloka lava ma, ma suesue ma, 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 ma tuli loa lona faasalaga. Ia. Ia, o lea ua toe 22 minute ona ta lea o le 9. Ua manatu, ia, ua manaia foi ae fai se tatou faafesili i tatou talatalanoa ai. Manaia. Ia, o tatou tou te talatalanoa ai i Samoa i le tatou atunuu. Tou te le talanoa la ma fai ni tatou fesili i mea foi o polokiki. Ia. E leai. Tatou talatalanoa i le soifuaga ma le olaga o Samoa. O le vaiaso na tea nei ma le vaiaso i tua, ia na tele ina faatalatalanoa mai tama matutua ma nai tina matutua, ia i le olaga i Samoa i aso la, aemaise la la le taimi lea o sau le pusa fai, Ia. o le pusa talo, o le koko, o le ava, vaega uma faapena. O le tatou faafesili foi la i lenei taeao, a faapea o lea na e soifua mai i le taimi lena o le pusa fai, aua ou te ola ae au ia Murray, Ia. ia ua leai ni pusa fai. I. O pusa talo. Pau la le mea lea na ou iloa i pusa talo, ia, e toeitiiti lava leai ni aiga foi lele, toeitiiti lava fai pusa talo uma aiga o nuu, aemaise lava nuu foi lele lelei maumaga o tagata. La se tau? O le $30 lea ou te i ai i le pusa talo. Ia ae na sii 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 i luga oo i luga i le $45 le pusa talo. Ioe. I le taimi na, ia na fai foi matou pusa talo. Ia aua o le taimi lena, e fai mo mea o faitotoa foi, e tatau o faitotoa. E i ai lava tagata o le nuu foi lele e faatonu atu i ai ia pusa talo. Faapea o le kamupani a Pia, e i ai le tagata o le nuu foi lele e faatonu atu i ai pusa talo. Ia ona ifo lea o tagata o le nuu, tagata o le nuu, le tagata lea, ia faapea e 40 ni pusa talo ia ua ofa atu i Apia e le kamupani. Ia ona alu lea o le tagata lea, ia, ma pe i ai ni aiga foi lele e manaomia ni latou pusa talo, tai 5, Ia. tai 10, a lelei lava lou maumaga e 20 au pusa talo. A, ia na faapena le faiga. Ia na, ae a faapea la e le faapea e, e i ai lava tagata e o atu i le kamupani ma, ma ofisa ia i Apia, e o atu e fafao, e i ai lava tagata faigaluega foi e o atu, o latou e, pau lava le mea a tatou e aumai, faapea o le ta maumaga lea e fai. A o la e ta te manao taua e fai ni pusa talo i aso la, na o le ta o lava amo mai ta, ia ta talo mai uta i le maumaga. Ae omai latou. Aumai i tai i le fale lea la a, pe mai le tatou fale foi lele e fafao ai tatou pusa talo. Na alu atu lea o le tagata lea i le ofisa e alu atu e fafao pusa talo ae tatou matamata i ai. Pei o se tama lea na vili mai ananafi. Ia na. A o le pusa fai la lena. Pusa fai. Ia faapea o le tatou faafesili foi lena i lenei taeao. Tatou talatalanoa ai, tulaga sa i ai le olaga i Samoa i mea nei o faiga mo pusa fai. Ae po o le a foi le fai sa sa faaaoga i aso la, pe sa faaaoga uma fai Samoa, o fai foi lele lea e tau tatou fai palagi i le taimi lenei. Ia po o fai misiluki, pe sa i ai foi ni pusa fai misiluki, pe tasi lava le fai sa fai ai pusa fai. Malie le fesili, malie le fesili. Ae pe faafefea foi ona aumai i Apia ma pe na na i ai ni, ni taavale, ia aua o aso na e leai ni taavale. Ia. Ia pe faafefea foi ona aumai i Apia, pe fia foi le tau o le pusa fai sa i ai i aso la. Ia, manaia. Tatou faafesili lena i lenei taeao Samoa. Manaia. A e fia valaau mai, valaau mai pe a faapea sa fai ai ni au pusa fai, ia po o pusa fai foi a si ou tama. Ia, ou te vili mai pe a faapea na e tafao le aiga lena sa fai latou pusa fai. 385 241 le tatou numera po o le 04 385 241 i fafo ane o Wellington. Manaia. Tatou faafesili lena i lenei taeao, ia lea la avatu faafiafiaga, talia ai lou valaau mai, tatou evaeva ma tatou talatalanoa. Ia faapea foi e i ai ni aafiaga o lo o aafia ai oe i lenei taeao. Ia faasoa Ia o lo o mai. e faanoanoa, ia faasoa mai, o lo o i ai foi le tomai ia i Ia, maua. ia. Ia ma avatu foi ni ma faasoa e foi lele toe faafoisia ai lou fiafia i lenei taeao. Ia e valaau mai 385 241, faafiafiaga o lenei taeao le sifoga laumua ma le tatou polokalame o le ata o le taeao. Talofa lava. Ia e paʻō mai loa le tatou pese, ae sau loa ma le tatou valaau. Talofa le valaau. Ia, talofa lava lau susuga tasi. Malo le soifua Ia, tinā. Malo le soifua. Ia, o au e valaau atu i Wellington. I. Ia, o lea ua ou faalogo atu i le lua mataupu o mo mea o pusa fai. Tai. Ia, Ia, ia. a, a o au, sa ou ola ae i oʻu matua o la o le la pisinisi na na fai. Manaia. O pusa fai. Se Ia. tou togā fai sa i ai. Oka, oka se, ua e 200 eka le fanua o oʻu matua. Ia, o pusa fa'i la sa fai pe lata le 200 i le pusa fa'i. Ia pusa fa'i sa fai. Ia, o le mea la lena na ou vaai ai a'u i ai. Ona sa fai tagata faigaluega. Ia, e taamilo le loli a lo'u tamā i le fanua. E piki ai pusa fa'i e o i ai tagata faigaluega e. A o le fa'i palagi la. Ia, o le fa'i palagi. Ia, o le taimi la lena na ou vaai ai a'u i ai o lo a'u lea ua ova atu i le 80. Ia, a o le taimi na lea na ou vaai ai sa ou fesoasoani i o'u matua i le faiga o le pisinisi ma le faatoaga. Sa fai se Ae to'o ou te faigaluega. molimau atu, o se matuā tamaoaiga lenā mea. Ioe, ona o lo'u tamā sa pei tusa ma le tamāloa lea o Aionoluti lea sa i uta i Fasito'o. Pei la o faatoaga tele la na. Lea la ou te molimau atu ona ou te fiafia e share atu le mataupu. E ese le tamaoaiga o le tatou atunuu i nā mea i lenā vaitaimi. E fia se tau o se pusa tina, se pusa fa'i se tasi? Sorry? Le fia se tau o se pusa fa'i se tasi na faatau ai? O te le iloa la ua leaga e sao lava lo'u tamā i Apia e pe a totogi e pusa fa'i. Ou te le iloa la pe fia ia i le tau o le pusa fa'i ae ou te iloa e tele tupe. Tele tupe lenā taimi e maua ai auā o le aofa'i na o pusa fa'i e fai po o le 200. A o outou a ia le tou aiga, lou tamā? A le matou a aiga, a o'u matua, pe na ou fai atu e 200 eka le tele o le fanua. Ia e fa'i atoa ma e fai tagata faigaluega o latou la na e faia. A o le loli la lea e sa aumai ai tou pusa fa'i, o le loli o outou po O o se le loli loli lava a o'u matua. Ia. Tama Siamani foi i aso la. Loli Ioe. foi. I. Ia, o loli o taavale lava nai o'u matua sa fai ai le faatoaga ma fai ai le pisinisi. O lea la ou te molimau atu, ia e sa'o sa laga sa ou ola ai ma ou fesoasoani i o'u matua i le faiga o lea. Ioe. A o e manatua la le vaa na aumai ai ia fa'i mai Savaii i Upolu? Ioe. Oi, e leai la na e pau mea o leaga o i Fasitouta Oi, i o uta i. Fasitouta, ia. Ia, e leai e le o Savaii. Ia. E leai o pau a o lea ou te manatua o le matua ma le tofua o vaa ia na o atu e aumai ai pusa fa'i. Manaia. Manaia tele sole. Ia, o le Manaia. tala atu lenā nei lou Tai. matua e tufa atu le lua polokalame manaia, ia alofa le Atua e manuia faasalalauga i lenei aso. Soifua. Soifua, faafetai Ia, tele lava tai. tina valaau mai. Manaia. 200 ia 200 pusa fa'i, ia. Pusa fa'i. Ia fetau ia au faapea sa fai se faatoaga. Aua o lona uiga o le tele o tagata Samoa sa fai latou toga fa'i i aso la. Ia a lea valaau mai si tina lea sa fai le latou aufaigaluega. Ia. Ioe, lona uiga o le aufaigaluega sa nafa ma vaega ia o le o le lona uiga na na foi lea na fafao foi ia le aufaigaluega pusa fa'i. Ia, ae ave. Aua o aso la, ia e o lea foi fai mai le tina e alu i Apia si ona tama e, a o aso la i le pusa talo lea ou te fai atu ai. E o atu E le o atu ofisa. lava le ofisa, ia e totogi ai o na uma na na fafao ta pusa talo, ta pusa pe lima, ia a la e tūtū ai ma le ma le ma le pule po o le tinā lea e ono le e ona e ana le ia le le ia pusa ia le kamupani lea po o le Pusa ia, talo, ah. Pusa talo. Ia e totogi atu lava i le taimi lena, ia faitau atu lau tupe. O talo na ma fa ia e mai fafo pe na o le maketi i Samoa ma. Na aumai fafo. I. Aumai fafo ia pusa talo, taimi o pusa talo na aumai fafo. Ia o isi lava talo na aveifo i Apia, ia faatau ma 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 vaega uma faapena. A o se auala na maua ai se sina seleni a nai o tatou aiga a. Ia o le taimi na, ia a tau le $30 le pusa talo, o le matua manaia. Tele a. Tele lava lena tupe. Ia, ia le taimi na po o se vaimea o le 80. Ia. Le agai, le 70, 80, taimi na o le lelei o le talo i Samoa. Talo lea e le o toe maua i le taimi lenei, lea na leaga i le lega. Na e maua mai la, na e maua mai la le taimi na o talo. Na ou maua mai. Na ou amo foi mo le mea o le amo o lele alu i uta i le maumaga. Ia, i le amo mai mo mea o avega talo ma. Ia. Ia lena. Ia e leai lava se aiga, seivagana aiga foi lele le saila tou taavale. Ia. I nā vaitaimi. A o le ofisa lava na o atu. Ia, o le ofisa lava ma tagata e ona ia le, ia le, le, foi lele, le kamupani lea na, na, na o atu e, e fai, e fai pusa talo. Talofa le valaau. Malo le soifua. Malo le soifua tama. Ia o o au sa fai alo kongu ai mea nga. I. Oh. E iwa seleni i le pusa fai. Iwa I le pusa fai. I le pusa fai i vaitaimi nga. A tuu mai la le taimi nei e fia le tālā, le taimi e fia le tupe na le iwa seleni. A foi wa Samoa sa pangi ma seleng. Ia ia seleng a e lau la o ngā whaalogo koe silo mokua ngā. Ia o i ngā i whale asi ua taimi ngā ia ia a ko inga ai ongo ma whale aliri. O lori la e mai e ngā pusa whae vai taimi ngā o se misi. Oh. O lori e mai ia ia le paka. O lori e ko inga o vili. Oh. A o lori e mai i e sau i le angoa maa. Solosolo whale wha ma ngai kua ngu ngai. O lori e polo. Lori e polo ngā i sai ai. E iwa se lengi pusa whai. A o le mea sa i le wa o ilu sori i kua ngu. E fulu o le ngai vai kami. E fu e mai whai fulu le vai. A. Fulu mama. Vai. Ia nga whai lea ia. O lau pasi whai la. O le o kaka mako i avele. Oh, taimi o whatuanga i nai avele na. Oh. Mea la e malie ai. O e laku loa pusa whai i solosolo mai ngā kua nguu mai ngā. Ia o kei loa lau e kusi ale ingoa. A. Ale ingoa foi le loa. Ia o sau whakasoli. Ia pusa whai. A wa a pula e kusi ale right. Ai a moko e green. A. Kolosi la, ai kolosi. A. Ai a mai la pusa whai foi le le waku lau kau pula whai lunga. E a lele ia la ngaka ngā e lai loa ia kau pusa. E kala ese a ese whai ngā e kau pula. A, ai koe kui. E le ai a mangi pusa foi lele al makou i ngā al makou piko ngu e ngā le kosi a alu a. Kosi a alu. Oh, e A whai la ia e ka e kongi lalo. Whai la ngā e kai, ngā whakau la ia. Oi sot. Ai a wha pele pasia lau whai e green pe ripe. Whakau la e lua se lengi pus whai. Ia e ke le ngai ngā kau a koe whakau a. Ai e la ko inga sa pule inga. Whai uma ia le green pe moa se whase furu e. E mai uma le ko inga ave lako whale. Ngā whawhanga i leo, wako i mea kua ro pua ama ai, a lefi ai le kungu. Ba, ia. Ia lau ka sao a, a o, i ngā vai kaimi po le lima valu ngō, po e. Sa e whaingaluenga ai pe sa e whaisau whatoanga whai pe sa e whaingaluenga. Nga uma, o whako e ka sao a. Nga uma loa le suanga fo le kusipasi o le form 2. Ia mako loa mako whangoka. Au mako leo. Ia i ka ka maloa ngā whai aonga. Lea mai mako kusipasi, mako olo lea mako whaingaluenga i ngā ele. O fisa whakoanga. Au le launga la whai o le mātua ma tō fua koe mai ia whai. Ave la ngisi ai koso e voi ngā ave lea ia silingi lunga ia. O i ngā foi la sa i kanga foi lele o mai, e mai New Zealand. Oh, E mai. Sorry. Ma nei, lona uiga na musu ala whai aonga e mai tō tusi pasi o le form 2, whai loa ma, tō ngā whai loa. Io, o loa ia, ia po anga me whai kusi pasi. Ia, pala me musu. Ia. Malo mana ia tele lau faasoa. Ae o le faiga la o le pusa fa'i sa fatifati foi lele fa'i pe sa faitai fa'i. E fakifaki lelei a sole, e pei a le faakaelega o le pepe foi lele le faiga o le fa'i vai lau awa. E ave o i la i koma i ngā i ngā solosolo mo le kuagu'u e. E ave foi lele vai kafe foi lele ma fai o mo mea o pāma'a. Ae ku'u ai fa'i ae fufulu le sole. E faigata la ko ngā mea. Ua fufulu ma le palapala. Fufulu e ave lelei a fa'i ku i ngā mai la ia faki lelei ae e fakufaku lelei a le pusa fa'i. Fa'i palani lea, palangi. Fa'i palangi. O le fa'i o le kalo la sa i ngā fai muamua lea ngā mai lea o le o kalo a ua galo e ke au a lea o ke manatua o le kau o le pusa fa'i e 9 seleni. Oh. Ia a se fulu o fa'i i au pusa fa'i ua 9 pauni. Oi. O le matua oi 10 fa'i po o 10 kala. 10 pusa. O le matua kele a le kupe ngā vai kaimi. I mea ngā o fa'i a mea la ngā i langesi. A o launga la o fa'i, o le o lele ngā ma le renki sa o aku i ngā i Savaii. Oh. Oh, vaa. O vaa, o le teki. O le aolele la masani sau la i Fagaloa, a o vaa ngā o le teki ma le sulimongi. Ma le Randy o vaa ngā foi lele e alu atu la i ngā i Savaii e mai, e alu atu i ngā i Salelologa, alu i ngā i Fagamalo, alu i ngā i Asau, ia ma ngā i Saleilua, i ngā e iloa e silafia e lau susuga. Ia sao. Ngā i E le uafu la i o sa o atu i ai vaa i aso la. Ioe, aso, ia ngā ko lea, ma ko lea wa kele mangingi ngā au kou a. Ai wa, ai le ko ngā alu ko alu kili mangingi kai ngā, ia, ai mangingi. E ala mua ne ale vaa la e fai ia mo mea o faiga manini i aso la. E sao lelei ia. Malo faafetai. Manaia lau faasoa tama. Ia, kaunga tu se fai mai i ngā i ngā vaitaimi e ese le manaia sa. Ia a kolu au ia o pusa fai ia ua maua ngā kupe whakau i suka ma le falaoa ngā vaitaimi. Manaia tele. Ia, e faafetai ia manuia le. Faafetai. Ia, alofa atu manuia foi lenei aso. Faasoifua. 9 seleni le la taimi. 9 seleni. Oh. Ae 2 seleni la pusa foi ia fai foi ia ua. Ia. A e le faataua. E tusa e faatau le atunuu. Sao. Ah. Ia ma manai fai ia lea na ave fafaga ai ia mea tuaoloa e sao i se tama a le fia ai le atunuu i le taimi lena. Ia a o taimi o lea e tele le talo, tele le so o se o le fai ma ia le ma lona uiga na o le fai sa fai palagi a lea sa sa fai ai pusa fai i aso la. Ia au ae ua la e o Samoa le atunuu o le matua tele o le fai lea o le fai misiluki. Ia. Ioe. Ia lona uiga e le i faia ni pusa fai misiluki i aso la po o ni fai Samoa po o ni fai paka. Aua e tele le fai sa igoa o fai Samoa, o le fai pata, o le misiluki, ia o le fai soaa, o vaega uma fai pala. Fai, fai lea na fai ai ia le ia le ia pusa fai. A o le manaia foi le, le saunoaga a le tama lea na vili mai. Tusa i ai lava loli foi ia e omai, a, Ia. i nai Aana, nai isi vaega na e omai foi ia e tapiki atu vaega o, o nai fai a tagata, a. Moi, moi. Ia, na, tala atu le tatou laina pe afia valaau mai. Ia, o lea ua toe 6 minute ona ta lea o le itula e 9 le siufofoga o le laumua ma le tatou polokalame o le ata o le taeao. Faatalofa atu i le susuga alii o aiga Aperamo, ia faapea foi ia Ipu, ia o le susuga ia Faalaa Filo, ia ma le fetalaiga ia Levao Tolei, ia Joyce Arching, ia ma le tatou atunuu lea mafuta mai luga o le tatou YouTube lenei taeao, siufofoga o le laumua. Toe faaauau atu le tatou pese lena ona o lea ua i ai le tatou valaau. Talofa le valaau. Talofa lau susuga Tasi. Malo le soifua. Faapea foi le Talia Murray. Talofa, malo le soifua. Au lelei tele li oulua i lenei taeao. O ai foi le suafa? Ua tau galo atu lou suafa. Ia e le iloa foi o le tamaiti sa le muliaga foi ia. Oi sole. Malo. E a? O le lea o lau faasoa. I. O le o ua ou faalogo taua foi ia ia pusa fai ma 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 mea foi sa sa ola ai si o tatou atunuu i aso ia. Ia. O le e sao lelei lava. O faiga o le fai palagi e o le faiga o le fai palagi sa faaaoga i aso ia. E fai Sa faaaoga i aso ia e lau mai Niu Sila i aso ia. Oh. I. Sa maku i ai le vaitaimi nga pau lava nga o le export aua e mulimuli nei le popo ma le ma le koko. A o le a o le a o le fai sa aumai e le pusa e tufa atu lava e e le Malo mo mea o o lau papa foi e fai ai e fai lava le faitotoa o le aiga ia. Ah. E fai foi a e, e tuitui foi a le aiga ia latou pusa. Ioe. Oh. E avatu lava ia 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 lau papa nga pe tolu foi lele e e e e e, e faakavapa lelei ia. Ia o le o le totonu o o tupito ma lona totonu a. Ia e avatu ai la ma laau foi ma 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 lau papa foi e uumi pe po se pe ono e ua galo ka ae lua la e tutu i luga pe a pe a pe a tumu tafai. Ioe, e fai lava le e o atu lava loli i aso ia vaitaimi nga ia sao lelei lava vaitaimi nga o tau galogalo e le atoa se tālā se e le atoa vaitaimi o le pauni. Oh. E le atoa masalo pe na o se 8 se vaitaimi nga le po se 8 seleni po le 9 seleni i le taimi nga. Ia e te manatua le taimi nga 12 pene ua tasi le seleni. Ia. Ua ua le tau nga o le mea i aso ia. Oh. Ioe. 12 pene a fuafua i pe 2 kālā ua kasi le pogi aso ke le lola le taimi nei. Ioe. Taimi ngā e a foi e e pei o le o le o le o le o le o le a foi o le mea ngā sa ola ai. O fa'i la sa maua le vaitaimi ngā. O le ke o ke o ke kalanoa ka o Savaii. Ia. E le i ai se misuluki. Oh. Le i ai se misuluki, le se paka. Pau a fa'i ngā ngā keri Samoa, ngā fa'i Samoa, o le soaa. Ma le mea loa le fa'i palagi. O pei o Savaii a ia pei o fa'i. O le fa'i loa le soaa. Nga ua agi loa le matagi lea o le ogoogo. Ia. O i ngā nga le koe ai le fa'i ngā le soaa, le fa'i ngā inuki ai ko inga malo mākoi kaeao uma. Ioe, fa'i ngā le soaa, o le matua. O i ngā le awhaanga le ogoogo ngā keva ai le fa'i ngā o Savaii e kau le kokoa le fa'i ngā le soaa ae solo a koe i uma. Ioe, fa'i ngā le soaa. Ia le fa'i ngā le fa'i palagi sa o le lei a le vaitaimi ngā o ka makua foi. Tā ka masangi ka alu e ka ke e i aso ia e. Ke e ai fa'i. E ke e ai fa'i. O ke le vaku foi ale. Te faafofoga Samoa ma le aufaigaluega paia a le Atua. Sa faaaoga foi le aufaigaluega aso ia. Sa faaaoga o le kee. Sa faaaoga o tiga. Sa faapea o le tamā o le fa'i a o le kee o le tiga. E laku la a faapea foi lolo le fa'i ua fua. O ngā laku lea o le ka mai lo le kee a kaupau ma le fa'i ae vaku le kee kee ai mua ke ua leaga le. Sa faaaoga foi la e kele a fai la ua faalogo atu ia. O le fafine o le kee ka ke fautuaina le fa'i au ni pau i lalo. Sa ke faalogo i atu ia la ua i fo faapena o le tiga o le fautua lea i le tamā ina ia sao lana amio. Sa faaaoga i vaitaimi foi ngā o fai foi le fa'i ma vaitaimi o le manaia ia kasi filemu mea uma. E leai lava ma se mea e gase ka moe age i, ka moe age i, polou age i le ia lavalava si o tamā e leai se mea e leai se mea e tiga ai ngai ona pau lava o aso ia o le mativa ia ae le le tele foi ni ni tupe na manaomia ma e tele le meaai. Ioe. Tele le meaai i aso ia e leai se mea e le pei o aso nei ua fai o le tele ia le atu foi ma le tele o le mau faamai. A o aso ia i Samoa e ese le filemu. So se tagata la e fai mai ua mativa Samoa ia o le mea tonu lava na e taua tetee i le Atua. A o lo o tumu le lalolagi lenei i lona alofa ma lona agalelei. Na foai mai tatou te ola o e faaaoga le malosi. Manaia. A o e faaaoga le malosi e foai mai foi taeao i le Atua le isi malosi. Manaia. Ia a o le o le o le o le faasoa lea tasi ma Murray. Tai. Manuia tele a le lua aso. O si tamaitai a Faamanuia la le Atua. O si tamaitai a la lea na alu atu e totogi pusa fa'i lea na lua mafuta mai ai i le taimi lena. Ia manatua foi tasi o tatou o le tatou pitonuu e le e foi foi tamaiti sale au e foi tamaiti sale muliaga so se mea e oo i ai e tau e taupeupe ia te ia. Na ua iloa tasi au le taua ia Murray mea na. Ia, aua le taua maia, aua le taua Manuia maia. lenei aso, alofa atu. Murray. Ia, ia. Matua liga o kasi ma ngā amio. Ai o te ua e maua ai. Manuia lenei aso. Soifua. Ia Murray, o si uso lea na manau mai. Ia o si tamaitai ia na latou mo mea o faiga pusa fa'i. Ia lea na mafuta ma si uso lea, ia ae lea ua taleiva i usi mea le faafofoga i tatou tala mai Samoa. Lagi e mama le soifua maua o lo tatou atunuu i le ogatotonu o lenei vaiaso, a o se isi faaopoopoga o le tautua a le siufofoga o le laumua e tauala i ana tala fou mai Samoa. O le fonotaga Faalapotopotoga o Atunuu Tauatiae a le Itulagi o Aferika, Pasefika, le Itulagi o Europa ma Karipiane, o le aso lea e saini ai le sainigalima o le toe faafouina o lea feagaiga mo le isi 20 tausaga faatoa toe iloilo. O le fonotaga lenei na finauina e Samoa mai le tausaga e 2018, a o faaigoaina o le Maliega o le Cotonou, a o lea ua aumai ai i Samoa ma faaigoaina o le Maliega a Samoa po o le Samoa Agreement. Na faamanino e le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, le uiga o lea fonotaga a o se feagaiga fou foi, lea o le a faamauina i pepa le sainigalima i le aso. Ia, e foi lea e fai ma faataitaiga o le fesoasoani a le tatou paaga lea, e tele ina galueaiina ai ia le atinae mataupu tau vai. Pei o le tele lava lena o le o le fesoasoani. E i ai foi nai isi mea laiti i polokalame, ae o le tatou lava gaoioiga sa fai ma le e ala mai i le feagaiga lea, o le atinae o le vai taumafa. O le aumaia foi e Samoa i lo tatou atunuu o lenei sainiga lima, faaalia e le Afioga a Fiame Naomi Mataafa. Ia, ma o le aumai i le Pasefika, a, o le tatai mai lea o le Faalapotopotoga lenei, a, aua e 76 ia atunuu. O le, o le itulagi lea e toatolu o le au tauatia, Afelika, Caribbean ma le Pasefika, ia ma, ma Malo aufaatasi o Europa. Ia, o le tele lava o taimi i faalapotopotoga nei e talanoa foi le, le eseesega o, o, o le mea o lo o i ai le soifua o lea vaega o le kelope ma lea vaega, a lea la ua tatai mai ia tatou. Ma o le aoga o le tatai mai, e fai o le, o le faatupu le latou malamalama i le mea foi lea e afua atu ai o tatou manaoga, ma omai e vaavaai, ia, atonu e avea lea oo mai ma malamalama, ia, e faatupu ai foi le agaga foi lea o le faatupulaia o le fesoasoani mai mo tatou. Le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa. Ua faamanino mai e le Ofisa o le Vaai Tau, o le a leai se tulaga e ono faapopoleina ai lo tatou atunuu mai le afa o Mel lea o lo o agai atu agai i se tasi o pito o Fiti i lona saosaoa i le vaega muamua, ma e ono oo atu le vaega lona lua i le faasolo atu i le po a nanei, pe afai ae tumau pea le tulaga malosi o lo o alu ai, ma e ono tele se vaega o le atunuu a Fiti e mafai ona aafia ai, pe a tumau pea i le tulaga o lo o agai atu ai le taaviliga. Ae mo lo tatou atunuu, o lo o manino ai i ata na pueina e le Ofisa o le Vaai Tau mai le satelite, e matua lagi lelei le faaiuga o le vaiaso. O lona uiga e le o i ai ni uiga louloua o le tau i luga o Samoa, ma e le o i ai foi se tulaga lamatia o lo tatou atunuu mai le afa o Mel i le taimi nei. A o fautuaga masani lava e tuuina mai i o tatou tapena i taimi uma i le faaiuga o tausaga ma amataga o isi tausaga fou. O le aso Lua o le vaiaso fou, le aso 20, o le a toe valaau ai le Afioga i le Faamasino ia Fepuleai Amperosa Roma i luma o le Faamasinoga ni taulelea se toatolu o lo o molia i ni moliaga o lo latou faatino lea o ni uiga tufanua ma le lē taupulea i se tamaitai 27 tausaga le matua. O le toatolu lea o lo o molia e i le va o le 18 i le 24 tausaga le matutua. O le valaauga o le latou mataupu i le vaiaso lenei, na toe tuuavanoa atu ai le Afioga i le Fepuleai Amperosa Roma ina ia oo atu i le vaiaso fou le aso 20 ua atofaina, ua maua ni a latou loia e tutula'i mo i latou. O le mataupu lenei na ripotia mai le Ofisa o Leoleo i le masina na tea nei. Mai i le 10 tausaga talu ai, faatoa toe afea lea e le vaameli o le MS Sapphire Princess lo tatou uafu faava-o-Malo i Matautu. Faaalia e le sui o le Faalapotopotoga o Tagata Tafafao Maimoa Mai i le atunuu, latou te le iloaina e i ai se vaameli o le a afea le atunuu, ona ua le toe i ai se malaga a se meli i lalo o faamaumauga mo lenei tausaga. Ua maea malaga a vaameli sa faatulagaina mo le tausaga 2023. Peitai, o le faigamalaga a le vaa lenei mai Kalifonia, sa faia feutagaiga ma le vaega a le SPA. E silia ma le 3,000 tagata o le pasese na aumaia i lea faigamalaga mai atunuu e 66 o le lalolagi. I lea foi numera, e 166 ona tagata faigaluega i luga o le vaa, o lo o i ai le faamoemoe e afea Fiti pe afai e alu ese atu ma lo tatou uafu. O se tasi lenei o alaga seleni a lo tatou atunuu faaopoopo e maua mai o tatou tagata tafafao maimoa mai atunuu i fafo e tauala mai i vaameli o lo o uia ma afea lo tatou atunuu. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso Lulu, faasoifua ia. Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao, aso 15 o Novema 2023. E lē tusa ai ma le Tulafono ni faatonuga na faia ina ia faaopoopo le vailaau o le fluoride i le sapalai o suavai taumafa pei ona i ai i le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. O le masina o Iulai i le 2022, na faia ai e le Faatonu Sili o le Soifua Maloloina i lena taimi, Sir Ashley Bloomfield, se faatonuga i pulega nuu e 14 ina ia faavailaau nisi o sapalai o a latou vaitaumafa. Na ia faia lea faatonuga i lalo o se Tulafono fou, lea sa faia ai e le Faatonu Sili ni faaiuga o le faavailaauga o le suavai, ae le o pulega nuu, pei ona i ai muamua. I se faaiuga muamua a le Faamasinoga Maualuga pei ona faalauiloaina i le Aso Faraile, sa taua ai, sa i ai se sasi i ia faatonuga ona e le i ai se avanoa faapitoa e toe iloilo ai e Bloomfield le Tulafono e puipui ma faalauiloaina aiā tatau ma le saolotoga o tagata ina ua ia faia ia faatonuga, ma o le faavailaauga o le suavai e mafai lava ona faataatia ese pe toe foi i le Matagaluega o le Soifua Maloloina e toe iloilo a o le i fofogaina se faaiuga i le faalautelega o le mataupu i le tausaga a sau. E 14 pulega nuu na ave i ai le aso e tatau ona amata faavailaau ai le suavai, ma e i ai foi faasalaga tetele pe afai latou te lē usitaia. O le faaiuga a le Faamasinoga, sa mafua mai i se iloiloga a le New Health New Zealand o se faalapotopotoga i Kalai Esetete. Na finaulo ia a lea faalapotopotoga e faapea sa tatau iā Bloomfield ona tō manatu i le Bill of Rights i ana faaiuga. I lalo o le Bill of Rights, so o se tasi lava e mafai ona ia teenaina ni togafitiga faafoma'i. Ua leva ona finau i latou e tetee i le faavailaauga o le suavai e faapea o le faamalosia o lea faiga e solia ai ia aiā tatau. E oo mai le taimi o tala fou anapō, e le i maua lava se feiloaiga a taitai o Vaega Faaupufai e tolu, Simua, Luxon ma Peters. Na tali ane le Sui Taitai a le New Zealand First, Shane Jones, i tusitala, e i ai le itulā ua atofaina e oo mai ai la latou taitai Winston Peters i le laumua mo ni faatalatalanoaga, ma e le o i Wellingtone Peters ua na o le latou Vaega Faaupufai, pei ona taua e Jones i tusitala i le aoauli ananafi. O lo o i ai le faamoemoe o se taimi o le asō e maua ai se feiloaiga i le va o taitai e tolu, peitai, e le o i ai se faamaoniga mai iā Peters e auai i se fonotaga i le asō. O lo o tausailia lava le tamā Marokopa iā Tom Phillips ma lana fanau, o lo o maua i se masini pueata i le faleoloa a Piopio le gaoiga e Phillips ma se tasi o lana fanau o se pasika i le lua vaiaso talu ai i Waikato. Na vaaia le sosola ese o Phillips ma lena la toalua mai le faleoloa ina ua ee le faailoilo e tusa o le itula e 2 i le vaveao o le aso 2 o Novema. O Phillips ma lana fanau, Jada ua 9 nei tausaga, Maverick 8, ma Empa 6 tausaga, o lo o tausailia pea talu na leiloloa ma o ese mai lo latou aiga i le aso 9 o Tesema 2021. Na molimauina le pau teisi o tau o oloa i supamaketi mai le masina o Oketopa. E 0.9% na pau ai le tau o oloa iā Oketopa pe a faatusatusa i le masina o Setema. E ui ina pau le tau faalemasina, ae na siitia le tau o oloa faaletausaga i le 6.3%, pei ona faamauina e le Stats New Zealand. E 3.4% na pau ai le tau o fualaau faisua ma fualaau taumafa mata iā Oketopa. 0.7% na pau ai le tau o aano manufasi ma i'a. E 0.8% na pau ai le tau o taumafa i supamaketi, o mea inu ma ava malosi, sa i lalo ifo o le 0.4%. O taumafa i faleaiga na siitia i le 0.2%, ma tau o fale nofo mau totogi na siitia iā Oketopa. O lo o tausailia e leoleo se hard drive na pueina ai ata mai le fale lea sa nofo ai le pepe 2 tausaga Baby Roo i Taita, na maliu ai mai mafatiaga i Manuaga. O Ruthless Empire na maliu i le falemai i le aso 22 o Oketopa. O lo o fia maua foi e leoleo faamaumauga mai se taavale i ituaiga o le Nissan Sentra numera TE6972, o lo o masalomia na aveeseina mai nisi o faamaoniga tāua mai le tuatusi sa i ai Baby Roo i Taita. O lo o fautuaina le lautele o i ai ni faamaumauga e uiga i lea mataupu ia viliina le numera 105 ma faailoa le numera o le mataupu 231 022 1708. Ua valaau le kamupani loli a le Stewart Drummond Transport mo le au tietie uila afi ia tautuanā le saogalemu pe a mulimuli i tua o loli lau uta. Na maua i masini pueata a se tasi o loli lau uta o laau tetele sa agai atu ma le uta i Picton i le Aso Gafua, ae faafuasei ona tipi e uila afi e lua le loli ma na toe titi ai lava fetoai, ae o loo agai mai le isi loli ma lana uta i le isi ituala. I se faamatalaga a le sui o le Drummond, e toe titi lava i aso uma e maua ai e masini pueata a loli le toetoe lava a fetoai loli ma uila afi ona o le lē faautauta lelei o i latou e faaaogaina uila afi. E 35 kilokalama le mamafa o pauta o le cocaine na maua i le Ofisa o Tiute i le uafu i Tauranga, e tusa ma le 16 miliona tālā lona faatupeina. O le vaa na malaga mai i Panama ma le uta fai i le aso 9 o Novema. O pauta na maua, e mafai ona maua ai vailaau po o tui e 350,000, ma e tusa ma le 10.5 miliona tālā ona aafiaga i aga fesootai. O le lua vaiaso talu ai na maua ai foi e le Ofisa o Tiute le 140 kilokalama o cocaine i le uafu i Aukilani. O lo o faagasolo pea suega a le fanau i vasega 11, 12 ma le 13, ae ua lipotia e le Leitio Niu Sila le toatele o tamaiti aoga e faamaonia i le Koviti-19 ae oo atu lava e sue i suega. E le o toe i ai ni tulafono e faanofoesea ai le tagata pe a maua i le faamai, ae ua na o fautuaga ia nofo i le fale i aso e 5 pe a faamaonia i le Koviti-19. Na faaalia e le Peresetene o le Asosi o Pule Aoga i Aukilani, Greg Pearce, na vaaia le siitia i luga o numera o tamaiti aoga e sue i suega o le NCEA, lea na amatalia i le aso 6 Novema, e oo atu i potu aoga ma ufi fofoga po o masks i le taimi o suega. O le talitonuga i pule aoga, e le o toe faia ni suesuega po o ni tests, ma o le faia o ufi fofoga o se auala e taofia mai ai le pepesi atu o le faamai i isi tamaiti aoga. Ma o se naunautaiga foi lea i le fanau ina ia suesuega ona o le tele o taimi o aafia suega a fanau i le taimi o loka ai le atunuu. I taaloga, ua ioe le lakapi o le lalolagi e lagolagoina le sikoa lea na sikoa ai Aaron Smith, lea sa faaleaogaina i le suega siamupini po o le final, lea na taaalo ai le Olopeleki ma le au Aferika i Saute i Farani. Peitai, e le o ioeina faalauaitele e le iuni lakapi o le lalolagi. Sa faagasolo faatalatalanoaga ma le naunautaiga i se taumafaiga ina ia faamanino faalauaitele e le lakapi a le lalolagi, o le faaiuga a le TMO o se solitulafono i tuutuuga ma tulafono o le taaloga. Ua siitia maualuga i le 20% le numera o tamaitai i le taaloga o le lakapi, faatusatusa i alii talu mai le 2022, e 147,434 le au taaalo mo taamilosaga o le 2023, pei ona faamauina e le Lakapi Niu Sila, 7% ua siitia ai le numera o tamaitai. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Sa o faalogo. Ia se i maea ia na tatou valaau lea ona toe faaauau atu lea le tatou pese lena ia le tatou atunuu o lo o faafofoga mai ona o lea ua taumafai mai tatou valaau. Talofa le valaau. Ia, malo lava le soifua galulue. Malo le soifua, tama. Tama. Ia, o le mataupu lea i pusa fai a. I. Ia, fia avatu foi se molimau ona o sa fai le matou atinae fai. Le atinae lava ia a le matou aiga. Ia ma fai matou pusa fai a. O le vaitau lea i le faamatala atu lava au ia, o le vaitau lea lea sa fai ai le matou atinae fai ma pusa fai, o le 68 agai i le 70. Oh. 68 a. Ia, ona o le o Tanielu lea i le telefoni. Malo le Tanielu. Ia, pei ona ou faalogo foi o faapea o tau mai ia tausaga, sao lelei ia ia saunoaga a le uso lea e tau mai ai tausaga, ia aua ua 71 nei ou tausaga, a, a o le vaitau lea, o le taimi lea o lea ou te aoga i Avele, lea e fai ai le, e tu loa le aoga, o galuega la e fai i le mea lea, o le mea lea o le atinae fai i Samoa, e le faigofie. I. O le ala foi lena leaga a faapea e export ia le fai. Ia. I pusa fai la ia la ia e talanoa mai ai. Ia. Ia, ia mautinoa, ia, ia ola mai le fai ma fua mai le fai. E leai ma ni mea foi ia pei ni lafa foi Ia, e le lafa taua. lafa tino le fai, Ae, tulou. ia, ia green, na le green, ia, ia lanu green foi lea. E, e fua foi le matua o le fai e ave, e le soona avea i totonu o pusa fai ia, ia fai. A. Manaia. E, e, e pasi muamua e, o le vaitaimi la lena, a faapea e ave fai i pusa fai, e le fakifakia foi lea, e ave tai fai. I totonu o le pusa fai? Ioe, e, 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 wale, kusa, e faki foi lele faatai fai le, Ia. ia, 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 ia le tai fai. O ngā kū le i totonu o le pusa. Oh, E ia. fakufatu ai, ae le avea foi le taitasi ia, Ia fai. ia, ia fai. O le, o le mea la, o le, o le, na e sao lele saunoaga a le tama na i vaa ia o aku. Ia. Ae muamua la tufa atu ia, faapea o lea la a sau le vaa fai i le vaiaso lea la, la sau. Ona tufa atu loa laia lea o, o laupapa, Ia. e fau ai ia, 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 ia au pusa fai. Aua e, e, e avatu lava faatatau i le numera o au pusa fai e mafai ona e avea e, e export a. Ia. Manaia. E, e, e o atu foi la le au pasi fai, e vaai po o i ai lelei se kalogi foi lea e fufulu lelei ai fai ma, ma vaai po o sao fai ia e ave. Ia. Aua a le sao, ia, e le, e le taliaina ia, ia fai. E tele lava nai galuega foi e fai, a faapea la o le togafai, e, o lau galuega la sa fai, ia, e tuua mai loa le aoga ou sau loa, ou alu ma le, ma le pamu e, e pamu ai ia, ia kumoa foi o fai lea ua, ua Ia. oso mai. Lea le pauta foi Ae totonu. talatala foi lele, e te talatala la le kumoa foi lea, Ia, ina ia. ia mafai ona, na i ai le vailaau e, e, e puipui ai fai aua ne i Ia. maua mea na lafalafa pe a oo ina Sao. na, na, ia, o, o le isi mea e sala le lausului, a, Ia. e, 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 tusa e, e totō foi le fai i le vai fai. A fai foi la, la kele ifo ni tama le fai, ona vavae foi la ia lea. Na tala. E tusa e, e, e fai lelei galuega, tele ia o galuega sa fai i aso ia. Ia. Ma o le lelei ia o fua o fai. Ia. Ia. O le manaia ia o, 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 o tatou fai i aso ia. Ae ona o lenei vaitau ua eseese foi ia, ia, ia le olaga ua i ai. Ia, pei ua tau le avea i fafo tatou fai a ua agai lava i le maketi. Ia, ia. Ae o, o fea la na avatu ai, na avatu ai vailaau ia e tai pei o le pauta, aua e sao ai sa, sa i ai tama'i, tama'i vaega foi lele le tuu i totonu le, le pauta ona, fa, ona oomi laia, ia, ae faga ai totonu o, mo, o, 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 le, o, le, o, o le fai e le, le te saunoa e talatala. Fea la na avatu ai, na sa avatu i le Ofisa Faatoaga i Apia? Sa, o, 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 o i ngā whangua, le sa i ai le ofisa, le, la i ai le taimi nei le ofisa faatoaga. Ia. Ia, ngā lafua, sa o latou ngā sa tapenaina uma mea, ona mulimuli ane la ia lea, ua i ai ia nuu, a, le, le, lea ua, ua ave i ai le isi vaega tele o le ofisa o faatoaga e latou te tapenaina uma galuega ia mo le puipuia o, o faamai ma mea. O, o la la sa, o i ina la sa faasoa mai ai la ia, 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 ia vailaau ia, e ave e faga ai le kumoa aua ne i ai ni manu ma ni iniseki foi e, e afaina ai le fai pe a, upu mai ma fua mai. Ia. Oh, manaia tele. E le faigofie la le faiga o le pusa fai ma le, ma le, ma le tausiaina o togā fai a aiga i aso la. O le, o le, o le aiga lea sa matua malosi a le latou atinae lea ai ono lea i Fasitoo. Ia. Ia, ua masani na, na, na matou galulue faatasi foi lea ona o le sa ou fesoasoani ai i le fauga o masini foi e le tau e faga ai le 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 lautului ma a. Ia, ia. O le o le aiga pei o le aiga numera tasi lava le tele o le atinae ma le lelei o le o le o le o le latou faatoaga i vaitau ia. Manaia tele. A o lona a o aiga taitasi la fai e pe a mananao e fai ni latou pusa fai, e pule lava latou i le aofai o latou pusa fai pe pe Leai, e leaga e leaga e mataulia a fai lau pusa fai, mataulia e oo mai i mea foi lea alu e resitala ia e te alu i le a Le e Ofisa Faatoaga. talosaga le e talosaga i o le Ofisa Faatoaga le ia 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 leaga e e puipui foi lele aua ne i sese fa'i ne i avatu filogia fa'i ona teena mai lea i fafo o o o le sapalai a Samoa. E ui ai auala uma la ia lea e oo mai i le taimi lenei la e faaaoga foi lele e puipui ai le lelei o o o le o le o le tamaoaiga o Samoa i mea tau pusa fa'i. O aso ia tala na o le fa'i palagi aua o le tauga a tatou o le fa'i lea a Ia, o o le le fa'i fa'i palagi. palagi. A sao a. Pe manaia ae sui e tatou le igoa o le E oo fa'i. mai lava i le taimi lenei e le iloa po o le a le Le igoa o le fa'i. Po o le a le igoa o la e faaigoa ai le fa'i a o asa ia o le tau le faaiga o le fa'i Fa'i palagi. palagi. Ia sao, le oo mai i le taimi lenei, e sao lelei ia. Manaia tele lau faasoa ua na foi sa e O le silasila. faasoa atu lena i le lua polokalame i lenei Tai. aso, manuia tele lua faiva o lenei taeao. E pei lava o lea faatoa e faatoa e valaau mai lava lea i se tatou faasoa tama. O lea na ou faasoa atu foi i le le vai foi lea o le o le o le o le o le Ia, o le gugu ma le Oi, oh, oi, o lau ia. vai, o lau vai, o le o lau a lea na ou I. Faafetai lava Tanielu, i. Faafetai lava. O le mea lena lea sa maua mai ai foi ia nai malamalama mea ia o le o galuega ia i Gafanua ma Malo lava. i Alafua. Faafetai, faafetai mo lau fesoasoani e le gata foi o le vai lea na e, na e saunoa ia ua tele foi le tatou atunuu lea ua manaomia ia lau fesoasoani. Ia faafetai foi i lau faasoa mai le, i le vaiaso na tea nei le vai. Ia toatele i latou ia ua foi lele ua ua faaaogaina. Ae faafetai tele lava Tanielu i lenei aso. E le tau faafetai aua a na leai le tou galuega, ia e le mafai foi ona faasoa atu, ae faafetai foi mo le tou tautua i le tatou atunuu. Faafetai. Faafetai tele lava. Manuia galuega o lenei aso. Ia, Soifua ia. Manaia. Ah, tagata sa soifua ma vaai ma tago i ai ma i se vaai la e le e le faigofie foi la le tausiaina o togafai a tagata. Ae e fufulu faalelei foi lele a. E i ai la poka foi e faaaogaina. Tama foi lele le te pei a e ta te alu atu pei se paluni ae i ai le foi lele le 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 faagaau foi lele e tu faapasi le vai fai i le vai talatala foi lele pei ona taua e le tama lea. Ia ae faga ai totonu o fai. Ia o togafiti ai isi tagata Samoa se ta vaai ai e tulou lava le le foi lele le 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 ua faatoa amata ona oso mai le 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 vaega lea i le fai. Na alu atu lea o le tama po o le tama e ono le le togafai ia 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 le tipi ia le pito i lalo o le o le O le fai. O le tumoa. Oh. Ioe. E fai mai, e fai atu, na mea ua ti, fai mai, e ola ane, e foi lele o le taimi e fua mai ai, e aulelei ia, ia fai. Ia, e sao lelei ia. Tasi nā togafiti sa ta vaai ai. Ia, lea ua i le isi valaau. Talofa le valaau. Malo le soifua manuia. Malo le soifua. Talofa. Ia, maea lua mataupu nei taeao. Faafetai. Logo atu lava foi i le faasoa le mamalu o le atunuu. Ia e sao, o mea na o pusa fai i aso ia o kalaitiki ia, e le faigofie le faiga o pusa fai ma mea ia o pusa kalo foi i aso ia. Moi lelei, moi. Taimi o le, le lelei o kalo ma lelei fai i Samoa i ia aso. Ia, sa fai foi si matou foi tamai togafai ma le Ia, ou faalogologo atu la i le faamatalaga a si toeaina lea na mavae nei, sao lelei le toeaina. Aua o le fagaga o mea na tumoa, o le mea pito sili lena na e tigaina aua e lua au faga, au faga tumoa e te alu ma oe. O faga na faga pefu na aua o le tama na e pau loa le tumoa i lalo, o le tama na e faga ai le tumoa na, aua e te, o tama la ia e le i pau mai lalo e te alu atu la e tu i luga. Ia. Tama la na e faaaoga ai le faga na faga tui, aua e i ai le vailaau na e sui i le faga pau na i totonu le vai. E i ma tamai fagaau na ma le ua mea umi e i ai la le, ia tama la na e tui ai i luga. E te logo fia la le kumoa ke alu atu loa pau i lalo e le i ku ia. Ia o kamalaga ua misi ia laku loa faaaoga le faga pefu ia. E le se galuega faigofie. Aua e lua faga ke alu moa ia e faga kamaga e ku i luga ia ma le kamaga e faga le pau i lalo e faga le faga pefu. Ia a le galaga faga ia aua o mea nga o iniseki e. Ia. Na i nga togatoga mea o au fai foi pe e vaai e fua mai. Ia ona o iniseki nga e ai nga inga mafua faapena e a faga la kamaga e ke laku pe ia o le aulelei o tasi ia pa. Te lei. I, i. Ia, ia, e sa ia le. E sa toina o pusa fai aso ia ia o ka se maga o pusa fai ua e. Sa fai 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 ko ale si o anko. Ia e o mai uma matou nuu e ave i ai ia pusa fai pusa kale aso ia e. Ia ka te ki ngā inga i foi o wae maka ku uma le mako ainga ako e aku e fesoasoani i faiga wae le kaikai. Aua la le aufaigaluega e manaomia le mako ainga ako e aku e fai le galuega ua e fai o le o le fai kai fai ia ia nga fue pusa foi la ia ia. Fue tama e le faigofie ia le manaia i nā vaitaimi e. Ia. Sa ola ai foi tatou tagata e le tinaina e o le maketi. E o sao ai i le faitotoa lea i lou uncle i gagao kua aumai le kupe ia e avatu ia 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 le uka fai ma uka kalo i ia aso soli. Sa faaaoga foi lava la le isi taavale a le tou aiga e ave ai fai i o i i i i le mea e faamautu ai ma ma le vaa. Pe sa i ai se voli le loli foi lele a le Matagaluega. E le loli a lou uncle ola sole ia. Pe a foi la le taimi e lau ai le uka ia ke fiu foi aka pei o mea foi ia koligega le Mount Samoa e tu mai te tama i luga e laina atu ia. Ia, e pasi foi lele a. Ua vaivai a. Ia, se vai, e le tio a malolosi ia tātou i aso la aua e sao lelei a. E togi atu le pusa fai sapo mai e lea, togi atu sapo mai e lea. Ia, e manaia tele le olaga. Faafetai. Ia, o le soifuaga lena sa masani ai tatou e ma malolosi ai tagata. Ia. A o le manaia foi la le la e fai fiafia o galuega ou aao ma ou lima la e mo'i lelei. Sao lelei. Ia, ia foi le isi faatoaga aua e lua faatoaga foi le masani ai fai Samoa sa masani ai le matou ai. O le faatoaga foi le fai ave faatau ia ma fai pusa kalo ma pusa pa. Ia ma le faatoaga foi le le aai ai le aiga foi lea. Ia. Pei o le subsistence ma le commerce, commercial a, pe pe la pe lau gagu aku le. Nei nai manaia sau a oe. Ae manaia polokalame. Faafetai. I le tala lea taaloga le na aumai nei le sikoa lea Aaron Smith. Ia. E malie foi. Aua a faapea o le ua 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 talia e le e le Iuni Lakapi le Lalolagi le le latou sasi lea TMO. Pau lava la na toe faataulia sikoa ae toe aumai le ipu a Niu Sila ia pe afai o lea a o se Tulafono. Ah, sao lelei ia sole. E mo'i Ia o le lelei. a tua pea i lua susuga i faiaoga Ia, ma lea la tuu atu a le susuga ia Tasi. Faafetai lava mo lou avanoa, ia manuia tele aso i lua susuga. Ia Tai. faafetai, manuia foi lenei aso. Ia faafetai. Manaia, manaia Tagata sa tagata tautua. Ah. Tagata sa sa tago i le i le foi lele mo le mea o le o le tumoa o le fai ma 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 faga ma se i tulou le pauta ma a. Ia, aua o le tele foi o tagata sa faigaluega ai aiga sa i ai ia latou togafai, aemaise o aiga foi lea tetele togafai, ia ma nonofo ai lava. Ah. Ia, lea ua i ai le isi valaau. Talofa le valaau. Ia, talofa lava i a susuga. Malo le soifua, tama. Ia, se i avatu foi sina tamai faasoa i le mea o pusa fai. I. Ia, o le matou aiga sa fai foi le matou faitotoa. Ah. Malia. Sa oo i le tai 200 matou pusa fai e lau e sa fesoasoani tagata e lau aua e le mamao tele foi le matou faatoaga ma le matou aiga. Ah. I. O le o le o le pusa fai. Ia e sao lava isi saunoaga na e fufulu ia fai. Ae toe tifi foi i lenei fileau o le fai. Ah. E tifi e tifi foi lele ia le au o le fai. Ona fafao ai lea, ia e faatulaga foi le le alu i luga foi lele le o le o le maualuga o le o le fai foi o le pusa fai a o fai. I totonu o le pusa. Ia. O le o le tau la sa ai pusa fai lou te manatua e ao le 5 seleni ona oo lea i le 7 seleni. O le o le o le va lea o tau tala atu ai o le o le 55 i le 58. Ola. Le taimi lena, ia, o le taimi lena aua o le taimi lena sa amata mai ai pusa fai. Ia, o le isi mea, e i ai foi le le amio a tagata sa pasi fai. A vaai atu e manaia le pusa fai, nofo ia faaleaga ae le ae le le leaga. Oh. Ah. O le a le mafuaaga? O le a le A foi e gofo e ave i lakou aiga, aua a ave i lakou aiga, na e lua seleni se mea e ave ai. Ah. Oh. Ona e, o le tausaga la e, e, e 66. Sa ou faigaluega i Savaii, sa ou asiasi manuainiu, sa i ai si ou tama sa ma atu i Salelologa, sa matou asiasi ai manuainiu atu i le itu o Tane. Ah. Oh. Oh. Sa a, a oo la i taimi o, o, o fai, na matou o lea matou faasafai i nai Fagamalo. I. Ia, sa ou vaaia e ala le amio lena o le a tagata sa ou vaai ai. Ia, ai a laki uma pusa fai sa laku le kugu i ai e leai ma se pusa fai o faaleagaga. Ah. I. O ke e fai mai la ia le aualiiga, e a e a tulou lava le tatou motu Savaii. E koe noho ai si tagata Savaii ka o faaleaga ia o fai o ngā i Savaii. O le iko kange lo kaukala ia sa ou faigaluega i le ofisa moga i Niu ae matou faasafai i le taimi lena. Ah. O le amio la lena sa ou vaai i ai. A vaai atu tagata e manaia tele pusa fai e matua fai. Ia ona nofo lea ma kolosi foi lea faapea ua leaga le pusa fai. A o la e manao ai e. A la e manao e ave. E masani la ona aumai ia te au. A o le tala a si ou toeaina lena si ou tama sa taitai i le galuega. Vaai aua ne i tou faia se mea e vaai fai o na e lelei uma fai. A omai la le auliga ia te au ou fai atu, e leai lava se tou feau o le toe ke i ai. E leai lava se feau o outou leaga e pule lava au i le itu lea ou te i ai. A kou sa o lau faamatalaga o le faamatalaga sao lava. Ai ai se fiafia o tagata i lena vaitaimi faapea ua le leaga e leai ma se fai faaleagaga aua o ke masani leaga sa ou fai ma ma a o talitonu isi tagata sa pasoi ai luga i ni faatoaga na e nofo la ma fai le amio faapena. Lona uiga a vaai mai tagata ua masani ia te oe e te nofo lava ma sefe ia fai a tagata e vaai mai loa ua e alu atu i taimi ia e siaki ai faapea oi ua laalaa mai la le tatou tama lea mautinoa e alu uma tatou fai. O lau galuega, o le falemoni lena, ou te le faaleaga se fai, aua ou te iloaga, leaga o ia sa fai matou fai. Ia, e mo'i. Ia, o le a lau iloga e leai se mea e leaga ai, a o ia o matau isi tagata. Na i ai lau upu na fai tulou lava, fai sole, e faavalea ai Savaii, Savaii, ae tali e a, o e le faapea tulou lava le agaga, e le faapea o se upu leaga foi lea, a o vaaiga ia sa, ae sa ese le manaia o lena vaitaimi, e O le o le manaia o le fai i lena vaitaimi, ia aua o le fai lava ia sa tau o le fai palagi, ia, na pau lena o le fai sa ave i pusa fai. Ae ou te le i tulou le le pusa fai lea sa faalogo faapea e ave tai fai, ia ae mulimuli mai ni tausaga ae le i e le i avea ni pusa fai e faapea e ave ni tai fai. E aua e fai fai tasitasi taitasi, ia ma tifi le au. E mafufulu i vai, e matua fai lava. Na i ai la se vailaau sa tuu i totonu foi lele, foi lele e faga ai tino o fai ia aua ne i vave pula. Leai. Le taimi lea o le a ave ai. E leai, na o le fufulu lava i le vai, le vai auli lava, a. E leai se mea faapena sa faia. Oh. Ia aua o lea ua tatou iloa nei e lua i le tolu aso toe vaai atu ua amata ona pula le fai. Ia lona uiga pe avatu i Apia fai ai ni vaega foi lele faga i se vailaau pe a. Ou te le i vaai i se mea faapena leaga sa ou lea fai atu au sa ou fasifai i le vaitaimi lena i Fagamalo o le 66 i le 68 sa ou faigaluega ai i le itu tane sa ou sa ou vaai ai le ia o le manaia o le fai le ia e moni lava sa i ai foi e faga aua sa aoga e pei o saunoa mai nisi e i ai le pauta lena sa faga ai le fai foi lea ia aua ne i lafalafa. Ia, ia le faga i totonu o le, o le, o le tumoa foi lea. Ia, o le fai foi lea tatala le, le moa o le fai ma faga ai i vai. Le vai tumoa. O le taimi lena lea ou te manatua i matou fai, le taimi lena sa fai matou fai. Ia, e 5 seleni, ia na oo lea i le 7 seleni. Ia, aua e fai i le isi vaiaso, totogi i le isi vaiaso. Malo. Ia, e pei o lau faasoa atu lena, ae ou te le i vaai ni fai o ave ni tai fai, a. Ia. Sa sa faifai, oi tifi ma fufulu faalelei i le vai, le vai a foi le vai kafe. Ia. Ia. Malo, Ia, o lau faafetai. faasoa atu lena. Faafetai tele lava tama. Faafetai tele lava i lou Manuia foi faasoa. aso. Ia, faafetai. Manuia foi lenei aso. Faasoifua. Ia. O le manaia ia o le faalogologo i nai tama matutua ia faasoa mai ma nai tinā matutua aua o i latou tonu lava ia. Na soifua ea ma soifua le vaega lea. Le vaitau lea. Ia ma vaai foi, ia ma galulue foi, ia ma latou molimauina foi ia le tulaga sa i ai. E le gata, e le na o le pusa fai lea tatou te talanoa i ai, o lea foi e aafia atu ai ma le pusa talo. Ia faapea foi sa fai le au pusa talo, ia, tatala le avanoa e te valaau mai ai. Ia, ae e foliga atu i tatou valaau ia Murray lea ua maea atu nai tama matutua. E i ai nisi o nai valaau ia pei foliga mai o faaosofia le lagona e vili mai ia mo le taimi muamua lea e pei lava e i ai foi isi valaau lea na maea atu si tama lea. A o le manaia le faalogologo. E sao lelei, ae o le manaia foi le tatala mai foi o le latou faasoa. Ia aua o au ia ou te le i, a. Ia. Ia ae pei e le aoga le faalogologo atu faitotoa. Faitotoa le isi mea lea le fau, a, aua e fau ai lau papa ma. Ia, aua sa fai lava faitotoa o aiga ma i latou foi e faamautu i ai ia pusa fai a nuu taitasi. Ia sao lelei lava. Ia o le taimi lea e tau mai o le 60, ia o le 70, e le i taitai ta fananau mai Maori. Ia, sao lelei. Ia se i tulou le faafofoga mai le atunuu. Ia, talofa le valaau. Faafetai valaau, onosai mai. Talofa. Malo soifua. Soifua. O le loa ia o pala me le talanoa i pusa fa'i ma pusa talo pe la mafai lua pusa fa'i lua pusa talo ia sola. O le mafuaaga foi lena o le faafesili atu, aua o lea e moe o Siosea Murray lea sa, sa ola ae i lenei atunuu, ia o au, ia sa taamo foi le vaega mo le mea o le, aua ou te le i maua mai le pusa fa'i, na o le, mo le pusa talo na ou maua mai. Ia, sa fai au pusa fa'i ma au pusa talo i aso la. Ia. Oh. E te vaai la i ai, aua o le taimi lea o le 80, a. I. Ia, o taimi la na au sii i luga le tau o le mea ua 55 le pusa talo. Ia. Ia, e 45 le pusa fa'i. Oh. Ae sao la le tala. E sa la le fa'i foi le lafalafa avatu foi a le faafofogaaga a si o tatou atunuu. A. Ia. E matua sa fa'iga. E na o le tama. E matua manaia au pusa fa'i a e laku ae mea maka atoa le mea. A. I, tuala molemole Tama lelei la, tama lelei la na e fiafia ai foi le vaega. E le aoga la le le ituaiga mea foi le matua matua. Aua e i ai ituaiga a fai tatou e a matua pei la ia pei ua vete le le pau fa'i foi lea o le fa'i a avatu le a. Tama la na ua matua tusa e e luga loa i le container ae pula loa. Tusa e oo, e oo mai la i le atunuu nei. Ia. Ua fai ai loa ma le poi. O le, o le, o le kaulia tama na ua. Ua faapea loa le tala, ia, faapea loa le tala, leai la, ua manumanu mai le tama i luga o le container. O le mea, ia, ae, o tama la na e, ke, ke iloa lea la le fa'i foi le ua e, fai faatoaga, e iloa lea le fa'i ua i mo le pusa fa'i. Au ke iloa lea le fa'i ua, ae le aoga foi la le mai le fa'i moko. Ia, ia. E iloa lelei lava la e tama ia ko e e pusa fa'i. Mo le fa'i foi le moko ma le fa'i fa'i lelei ia. Ia, ae sao ai la le tala e uma lava ma avatu lau lau tupe i le mea lena le le fua ai pusa fa'i. Ae uma lava ma faatea atu ai. Ia. Ia, aua e a la na avatu na mea ia, aua ia, e fai foi o lou taimi e te alu ai e, a, e tuli le vaega i tai i le latou ofisa ma, ia, ae i mea latou e manaia i na e avatu a faatea atu i na lau tupe ia. Ma e vave foi na lau tupe i le taimi na, a. Ia, ia. O le uiga o le mea e vave, e pei o le vave o lau tupe, a o le vave foi o le mea e alu i ai tupe pe a sau tama. Sao. Aua e fai e, e fai o le mea faalenuu. Ia. Ae a faapea la e faapea mai la, ia, ka kala pe kala i kai apia lau lau siaki. A. Ia. A. Ua ua kau feoloolo la ua kau isi na manava o e mea na. Ua faapasi la isi mea faalenuu le le ua sau taimi le. Ia. Ia ae alu loa e i Apia aua e ia ua tatou a a tau loa lea i Apia pe ua ofu lelei tama a. Ia na tonu a. Ae matua o le a foi a foi vae foi na e palapala o tama e. Ia. Fafufulu lelei ia ae kui se vae kosokoso. Ia o galu loa lea i tai. A. O le mea foi la na e lei aua o lea ou te faalogo fai mai i fesili ia isi toeaiina lea po o se o le tamaitai a le na latou e e fuafa'i pe o le na la Le na masani mai i. Ia. Ou te iloa o le mea na e leai faapena tama. Ia. E magogi lava tama mai fama mai mai aemaise i Apia. Ia. Ma la ua omai tama e kala le tupe. E o lea la ke i Apia ua omai e kala le tupe faapea kala ke sole. au milionea ia lea ua omai i Apia. Ia na. Aua e seasea omai le au milionea i Apia, seiloga lava e Ia. e tala fua vaeleaga tama faatoa iloa foi lea ua omai. Ae tusa la e tala mai e le tamaitai lau tupe i le taimi lea e te alu i Apia e tala, e tala au tupe o le pusa fai. O la e tala mai e le tamaitai ia lau tupe, a la e faa, a la e fofola atu ou lima, ua tei lava le tamaitai i le vaai mai, oka se apulupulua ou lima e le i, e le i foi lele e le i, e le i mamana. O foi, o foi e tasi fai mai le upu a le atunuu e, e paepae le sogale e le aoga i ni faalavelave. Ae uliuli lava le atunuu ae otagia. E po o le a, e le tilotilo ke i mea na o lima paupau mano. E tilotilo lava faapea, a vaai atu la ua, la ua tala mai le taga aua e faapoga ia tama foi na e tupe a. Sa lau mai lava tai 50 le mea la e. E fia, e fia la ni nai pusa fai pe e lua e tu, na alu i si tamaitai lea na talaina lau tupe na vaitaimi o oe ma le tuaa. Aua e i ai lava ituaiga mea faapena, la e ua tala mai le tupe a oe fai mai, ia, tuu atu le vaega lea e fai se, se lunch o le aoauli. Au foi pusa pe o o au sikaini umaga. Ia. A, pusa po foi ngale fai mai le tala foi ngale le atunuu. Faalaka le fuia i le isi. Ea, ea. Na la tele atu mea o lua I, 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 i. A, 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 o le mea, o mea uma ngā i te mafaufau i ai. Ia. A, e pei lava o fai atu lau tala. Ia. Le manaia o le pusa fai ma le pusa talo i aso la. Ua pei o le tupe, o le tupe pito sili na na manaia pe a oo na fua mea o ia ia fai ma talo a tama a. Na. Ia. E oo loa i le taimi ia ua milionea foi tama. A. O pusa fai ia le taua. E tigaina lava lona lona tausiga. Lona tausiga, ia. Ia, fai o le, o le, o le faga le, le pei ona saunoa foi nisi o tootoo, ia e keu, keu lausului ma faga foi le kumoa. Ia. Ina ia aua ne i, aua ne i, ne i lafalafa le, le, le tino o le fai. Le tino o le fai. Na. Ah, O le mea na e ala ai ona faga foi na le aua ne i o atu i ai manu ma mea o, e, e faaleaga le tino o le fai. Ae a, ae a oo loa na ua selesele oka. O le fiafiaga lena o le, o le a foi o le, o le faifaatoaga. Manaia tele lau faasoa. Se e faasoa mai lava tagata sa, sa Ola le susu, sifuaga, sa susu i lalo o fai, ia e matua o ta talitonu lava. Ioe. Ia foi o, o mea nga tusa e, e sao ai le tala foi nga lea, i lo ka ieie sa sulu i aso la, ta te moe ai, ta te ai ai, ta te lotu ai. E kasi ai ia tama, e kasi ai ia fai e, e mango le taeao, koe tā la ia faala, ia e le umi a po o la tātou sa moe paa, e le umi a e mango, a, ia koe, koe, koe sulu le ie. Ai tusa la ua e alu i Apia e tala lau tupe o lau pusa fai, a la ua sue ia fai a le isi aiga le sa, sole, o fea, o ai le tagata lea na tāina le, e i le fai le sa le tuaoi, e le tagata lea na tāina, le iloa po o le alii lea ua fai ana pusa fai. Pa kala e fai ai tama ngā e. Ne sa voksa me au te pisa. Manuia nei aso. Faafetai, manuia lenei aso. Ia alofa atu. Ia, faafetai. Mai la Murray. Faasoa. Mo mea o le tagata e sa ola i le olaga. Ah, talanoa mai le faiga o le pusa fai, ia, o le tāina o fai atuaoi e faalava ai le pusa fai, ia, o le alu i tai e tala le tupe, e Tusa faasoa. lea ua tatala uma mai lava mea na e ola ai a. Ia, ia, ua manaia foi lava le tatou polokalame, lea ua tatala mai ma le olaga sa ola ai foi si ta uso lea faatoa uma atu. Ia, ae malo, faafetai foi ia i latou ia o lo o taumafai mai foi ia le tatou faafesili o lenei taeao. Ua manaia se ua Manaia, taliga fia logo manaia. foi le eseese o Sao lelei. faalo, o faasoa a nai tamā matutua ma nai tinā matutua. Ia ua o latou tonu lava ia sa i ai i lea vaitau. Ia, ma lau vaega la ia laiti, au laiti ifo a. Ia, Lena. o le aualii ia o Lisati ma, ma, ma le isi aualii ia, ia o le tama ia na o le ai faipula le mea sa, sa moa i aso la. Tasi e ta see mai le tulaga o le faiga palota ma le tulaga o le taeao nei, lea ua feiloai le taitai o o Vaega Faaupufai e tolu, National Act ma New Zealand First. Vavasa Manaia Winston Peters, taimi muamua lenei Aukilani. La e fai le latou fonotaga i le taeao nei, ia ua maea la, ia aua foi le faamoemoe o le faatulaiina o se faigamalo. Tusa e le i O la ua maea e le i le mautu mai le faigamalo fou, ia a la ua feiloai mo le taimi muamua. Ia o lona uiga o se ata lelei lena. O la ua maea le latou fonotaga? La ua maea le latou fonotaga muamua. Ae te iloa la Mauri? Ia. A faapea e le i atoa se 30 minute o le latou talanoaga, e mautinoa e le i maua foi se tasi. E le i maua se tasi, a. Ia, se vaai la ia. Ae o la ua feiloai mo le taimi muamua. Tusa o le mea lea na i ai, taufetuli mai failautusi i i ma lea mea. Ia, a o le mea lea ua feiloai uma lava latou toatolu. Ia, lena. Ia, lea ua i ai le isi tatou valaau. Talofa le valaau. Malo le soifua i lau susuga. Malo le soifua. Ia, fai foi se manatu o le faiga o le eka fai. Ia. Ma le pusa fai. Ia, ai le koe alu fui ai le. Ia, koe alu fui ai le o le ua pula le eka fai. Nga le o mai o fui ai i le fai pula. Ia, e sa. Le koe le le se la fui aua le si la ko ia mo ia au mo kua. Ia, e mo sau sao i le fai wa e no pula. No pula. E ala nga alu e te fui ua le pula le faiga le moko, nga fai moko. Ia, e mo. Le a le vaitau le sa e maua mai? O le fai po o le talo? O le fai, fai ma le talo. O le fai foi aso la. Sa faaaoga le matou la sa faaaoga atu le faitotoa o Atoa. Oh. E alu atu lava, ia ou te le iloa, ou te le i vaai ia Atoa, a o le igoa lava lena na alu atu o loli a Atoa sa. Ia, e sao. Sa o atu e lau mai le fai. Ia. I tua ia matou. Ia taimi na o kasi le pe pe a ma le 3 futu po o le 2 futu ma le afa le umi o le pusa fai. Le umi o le pusa fai, ia. A tuu ai la le laupapa i le ogatotonu. A pilo la e ua lua potu. A. Ia. Ia na e faifai la fai ma fufulu ma. A o le faiga foi la o le mea i le aualii ia le au e o atu e lau mai le fai. Ma le faiga o pusa fai. Tusa e uma ua gatasi lelei le le faoga o le pusa fai tulou foi. Ia ae toe alu ai ma isi laina pe lua tolu laina ua ova i luga a. Sole. Oh. Ia. E ke vaai i le tutuiga o le pusa fai e e oo foi i le laupapa. I. Ua matua lolou lava le laupapa. I. Ua soona fafao lava e le aualii ia, ia fai i taimi na foi lele. O le, e a o atu o la e pi e laugatasi o le le a. E le, e le taulia. E tau toe alu ia i luga le isi laina. Sole. Ia o atu ia, ia o aveese laina nga ma latou ae, ae toe faagatasi lelei le mea. A. E o atu toe tatala i o, i le ofisa. Ia. Ioe. E sao le. Ia na alu alu ai laia o le pusa fai na alu atu loa le pusa fai ua kasi ae ua le toe fai poto. Ia. A ua kasi lava le. E faapena foi la le pusa talo. Ia. Taimi o pusa talo. Ia, e i ai lava le matou paopao tele lena e lau i ai talo i totonu ia ki ai ma le vai. Ia na fufulu ai laia ma aumai e tuu i totonu o le pusa talo. Aua e fufulu lelei le. Ia aemaise lava le talo e matua fufulu lelei ma. Fufulu mama. Moi, futi ese ia. Ia. E i ai la le matou paopao tele lena e faatumu i le vai ia lau loa i ai talo i totonu ma fufulu ai e faigofie. Ia, aua e o atu lava latou foi lele le tagata o le ofisa e fafao ia le pusa talo la ia. Aua o pusa fai e fafao lava e le aiga ia ae pei o pusa talo lata mai tau i aso la e o atu tagata o le ofisa foi lele e fafao pusa talo a aiga. Leai la, o aso lava la na sa fafao ai matou ia pusa talo ana le o atu a le aualii ia kuikui. Oh. Aua foi ua iloa lava le lolouga o le o le laupapa le. Ia. Sa. Mo. Ua matou kuikuia, ia e veke le laupapa. A o tama sao la ia, e lolou atu lava le laupapa pe ala e lolou le ofe. Ia. Sa. I le faiga o le. Ia o le mea na sa fai aso la. Manaia tele. Ua e mulimuli atu nei le tagatalo. Ia, sa. Alu atu loa lea o le tagatalo ia po ua 20 pauga ia pe 40 kālā. Ia, moi. Faapena lava le taimi sa sau ai ia. O lea la ua ka vaai atu i nei mea ua lau mai, tagatalo ia aumai. Ola, e kasi le talo ae 10 kālā le talo. Le kilo. E sao lelei ia. A o le mea lea sa fai i Samoa. Ia, 10, 10 mo tupu, a, ia talo le pau talo. A vaai atu o la e tu, tu mautino mai ia. Faapea ia, toe faaopoopo atu ma le isi talo lea. Ia taulia le tau talo. E moi. Ia pei o se vaaiga na i aso la a. Tai. Ia, ae le faigofie le faiga o le togafai ma le faiga o le maumaga. O le, o le taimi sa e fagaina se fa, se, se fa'i i le, i le, i mo e o faga fa'i. Io, e i ai ala, e i ai ala kaapa fa'i foi lena le ta te ae i luga o le fa'i. Sa i ai ni vaega foi e puipuia ai le saogalemu e pei o le, o le, o le foi lele o le, o le fai o ni mask foi e puipui ai aua e pei e, pei e pefu pe a, pe a faga le fa'i. Ioe. E sao. E leai lava se mea sa puipui ai ka ika i ngā vai kai. Vagana ua tago aku kilo ka ika isu pe a, pe a ka e fiafia le magogi o le pauta fa'i. Le pauta fa'i, sa. E E pau le mea e leai ona tago fusi loka ka isu o loka le ta te le mana'o le magogi foi lena o le pauta faga fa'i. E mo'i. A o ni mea la ko ia e puipui ai, e leai la. Ia. Ia, o taimi e le isi nā mea. E i ai ni faamai, e i ai ni faamai o la e galulue tagata ai, a. Ia, moni. O atu loa le aoga faapea mai, ia, alu ea mo le apafa'i ma alu e vaai ia Tumoa e fafaga. A. Ia, sa, sala Tumoa fa'i, mo'i. Ia, ma sala le lausului. A. Ia, manaia tele. Malo, faafetai. Ia, taimi lena e amata loa ona lanu mea maka le lanu o le fa'i. A. Ia, ona tipi loa lea o A tele le au fa'i ona tipi lea o fa'i lea o tai fa'i la e pito i lalo pe lua. Ia, ia. Taimi lena faatoa amata ai ona lanu mea maka le fa'i. Mo'i. Ia, tipi e aveese loa ia ia tai fa'i na e pito i lalo. Ina ia lapopoa le ia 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 fua fa'i. Sao. Faiga na sa fai ai le le aikia foi a e au a koiaʻiga ia aua o le taimi lena la ta te laitiitiga e faapea mai ia alu e fa'i ese ia tai fa'iga e lua e a. Ia, e mo'i. Ia ae vaai la olaga matua le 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 au fa'i o e fai o le tino lelei o fa'i koe a. Sa'o lelei. Koe au lelei La molemole. Ia. Pei lava o le lua aulelei foi ma le. Tai, tai. Ia, o le mea la lena vaai mai la le fui a le manaia o le aufai. Ia. E lele e lele lele ai lava e autafa i ma kūkū ai i le a. Na, e sao lelei ia. Malo, faafetai. Ia, e faasoa atu lena i le. Manaia lau faasoa. Ia. Vaitaimi lena le faasolo mai luma o le 62, 63, a, Ia. oo mai a. Te i faatoa leaga le faiga ua faalogo atu ua taia ia fa. Ia fa, matagi malolosi sao. Mo'i lelei. Ua fa na ua faaletonu ai lava le fai ma alu atu ai ma le talo ia. Ae pei o le tamaoaiga lena sa ola ai ia, e 50 lava pusa fai ia. Ia. Pei ua e faitau le a. Mo'i, mo'i. Manaia. Pe, pe 20 taga talo. Ia. Pe aga uma, ua ou te sau ua oo mai, ua oo atu taga talo. Mo'i, sao. Malo lea o, o au mua Ioane. Ia. Ia, tama o Manoo Lukega. Ua pei o le tagatalo lea e gata mai i le taimi lenei, ua na uma loa le pusa fa'i soo ma le tagatalo, sao. Ia, uma, uma loa le pusa talo, soo loa ma le tagatalo lea sa. Soo loa ma le tagatalo, sao. Malo, faafetai. Manaia lau faasoa i lenei taeao. Faalofa atu i le lua faaseelua, Faafetai. manuia lua faiva i lenei aso. Faafetai. Ia, alofa atu foi manuia foi lenei aso. Ia. Faasoifua. Faasoifua. Manaia. Manaia tele. Ae Maori ua o le o le foi lele le puipuiga o le faiga o le galuega lea. Ia. Ona e le aoga sa ou aoga mulimuli ai i lea i Faleolo. Ia. I le iva iva 96. Ia, sa fai ai la le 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 foi lele o le e i ai le togafai a le Malo o Samoa sa fai i ina i Faleolo. Ia. Sa i ai foi le latou aufaigaluega, ia e tami lava la i totonu o le o le togafai ia le auala e alu i tai i le aoga sa ou aoga ai. Oh. Ia, e usu atu i le taeao ua leva ona galulue mai le aufaigaluega, ae te vaai la i le o a a fagafai foi lele se i tulou, tama foi lele e fai i le, e, le afi ma le sei. O faaaoga la ni mask ma ni fofoga ma. E le faaaogaina. O e vaai lei. E le faaaogaina. Ae sao lelei isi valaau lea. Ae se vagana ua e manao oe e ufiufi lou, ia lou, lou fofoga foi lele i le manogi. Ia te vaai atu lea ua foi lele ua se ie po o se mitiafu. Kavai. Kavai foi lele. Ia ae fag, a o le tamaitau na i le taimi lena pe a matou atu nei le aoga i le taeao. Ia le alu atu lava le pasi ae te vaai i le o a faga, faga, faga fai. Aua e tele le faatoaga fai a le Malo sa i le taimi lena. Te vaai i le o a le faga fai a le aufaigaluega. Ae te vaai atu e leai ma ni mask foi e ufiufi ai fofoga. Ia atonu sa i ai nisi sa faaaogaina, ia ae i ai lava ia tagata foi lele ta te vaai atu e le e le o faaaogaina ni ni ufi fofoga foi e alu lava le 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 lausului, faga lausului alu atu ai ma le faga fai. Na taimi. Ia, ona o lea ua, o le tatou polokalame e soo ai i le itula e 10, o le polokalame masani o le ato fevailiai. Oli. Ia, lea la a faauuina pea le ma talanoa atu ai ma le uso ia Murray i le polokalame o le ato fevailiai. Ta 11, o le tatou polokalame o le moli o le ava. Ia, o le a faafoeina ma tapenaina e le susuga i le tausi Matagaluega, Reverend Misi Faaseu o le Ekalesia Metotisi Samoa i Pitone. Ia, ta 12 le faaopoopoga o Tala Fou ma Tala Mai Samoa. Ia, ma musika o le uli faatoa maea le tatou tautua i luga o le Facebook ma le YouTube i le itula e 2. Ae o lea la a faauu atu nei faafiafiaga nei. Ia, o mataupu foi e tapena i ai le tatou atunuu, ia, o le mataupu lava ia ma le tatou polokalame o le ato fevailiai, ia e tatala pea le avanoa i ni mataupu e te fia saunoa i ai e aoga mo le tatou atunuu o lo o faafofoga mai. Ia po o ni mataupu foi sa e faafofoga mai ai i tatou tala fou o lenei foi vaiaso, ia tatala atu le avanoa. O le a lava se mataupu e te fia talanoa i ai, tatala le avanoa. Ia ae mo mataupu foi e tau polokiki, ia tou te le agai i le vaega lena, na o mataupu ia e aoga mo le tatou atunuu ia i le i aso fai soo. Ia aemaise ai o le mataupu autu lava lea, faaauau pea le tatou talanoaga ia i aso la i le faiga o pusa fai ma pusa talo ma vaega uma faapena, ia ma ma talatalanoa foi i tulaga sa feaveai ai, po o a foi ni vaa, po o fea foi ni uafu sa faaee ai ma ia uta o fai foi lele e aumai Upolu. Ae po o fea foi o Upolu sa i ai ni uafu i aso la, sa taunuu mai ai ia vaa na aumai ai ia fai ma talo ma vaega uma faapena mai le motu tele i Salafai. Malo. A lea la a faauu atu nai faafiafiaga nei, ia ona sosoo loa lea ma le tatou polokalame o le ato e fevailiai ia mo lenei taeao aua foi le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ia e faamalulu atu i latou ia e taumafai mai, ia se i avatu muamua nai faafiafiaga ia vae ifo e, ia ona tatala loa lea o le tatou laina o le 385 2041 mo le polokalame o le ato e fevailiai. Talofa, malo le soifua manuia. Faatalofa atu i le susuga ia Pili, ia Tupai, ia o Faiva Fagu, o Vaesea Lotem, ia o le susuga ia Tapusoa Lilomaiava, ia ma le toatele o le tatou atunuu ia mafuta mai lenei taimi o le taeao ia i le tatou polokalame. Thank. ai le tigitaga Laalaa loa i uta e fai sina galuega Taunuu le maumaga amata lau galuega Masisina lou afu ua ova le vevela Se mea faigata galue i le maumaga O se mea faigata Nofo ma galue le maumaga E le mativa pe a e loto i ai Galue malosi e te tua i ai Le manava ua mole ua sau le fia ai Na o le fasi ulu o lo o lamulamu ai Talofa i tua a le olaga e faigata E aso toanai ua uta i le pasi O ulu taamu faapea ma fai Tietie le maketi Ia maua o se apa elegi O se mea faigata Nofo ma galue le maumaga E le mativa pe a e loto i ai Galue malosi e te tua i ai. O se mea faigata Nofo ma galue le maumaga E le mativa pe a e loto i ai Galue malosi e te tua i ai Si au fautuaga o tou le whanau Toaga le aoga i aso o sau A e faavaivai le maumaga e te iu i ai. Sha la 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 Sha la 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 Nofo ma galue le maumaga Sha la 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 Sha la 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 Nofo ma galue le maumaga. On your first. Le siufoga la moe Wellington ua 13 minute ua tea nei le itula e 10 o le taimi masani foi nei o le tatou polokalame o le ato e fevailiai. Ia o lenei lava foi o polokalame tatou te talatalanoa ai ma le tatou atunuu, ia i ni mataupu foi tatou te faasoa i ai ma aumai se finagalo o le atunuu, ia i ni mataupu ia e aoga ia ma taua o ni faamatalaga foi aoga ia mo le tatou atunuu lautele aemaise le au faafofoga i le sifoga o le laumua ia o lo o mafuta mai foi i lenei taeao. Ia o lea o lo o ma galulue atu ma le uso ia Murray ia aua foi le tatou tautua o lenei aso ia aemaise o le tatou polokalame o le ato e fevailiai lea ua tatou i ai i le taimi lenei. Ia Murray, toe faatalofa atu i lenei taimi. Malo le onosai ia te oe le uso, tito le vaa i lenei taeao, faamalo foi le galulue i lenei aso, faatalofa foi i le tatou atunuu, ia fai mafuta mai lenei taimi, ia le tatou polokalame o le ato fevailiai. Ia, o pei ona taua, o le polokalame lava ia o le o ni mataupu tatou te talatalanoa i ai, ia faasoa mai foi le atunuu, ia ma tatou fau se vaa foi lele ina ia tasi ai le faamoemoe, ia ma ia maua ai foi se aoga, ia o ni faamatalaga foi e tuuina mai ma tatou faasoa i ai i lenei taeao e ala i le polokalame o le a toe fevailiai. Ia, e muamua atu, ia pei lava ona faailoa atu, o le tatou mataupu muamua, ia e tatala atu ai le avanoa i le tatou atunuu, o le a lava se mataupu e te finagalo e taua mo le faafofoga mai a le atunuu i ni faamatalaga foi o e silafia, ni mataupu e aoga e logologo mai foi ma logologo pui ai i le tatou atunuu, e tatala atu le tatou laina, ia e te faasoa mai ai. Ia e le gata i lea, ia o vaega foi lele o lea o le a tatou agai atu i le taimi o aso fiafia. Moni. Ua tele foi ia le au taufaasese, ua le misi lava se vaiaso ma tatou faalogo atu i luga o ala televise o aumai ai foi ni fautuaga, tele o tupe, fia piliona, miliona ni tupe e leiloloa e tagata. Ia ona o tagata foi lea le au tau le au taufaasese ma le au taufaavalea, ia e gaoi ai tupe a tagata i luga o vaega foi lele o upega tafailagi, ia e manaia foi lou faasoa mai ia i lea vaega, ia po o le a foi sau oe fesoasoani, ia pe sa tupu foi iā oe, a o le a foi se auala sa e uia ia na faafoia ai lea faafitauli ma. O le mataupu lea, o se mataupu e tele na tatou talatalanoa ai ma faasoa ai, a. Ia. Ia, tele lava na avatu fautuaga a le tatou auaunaga i auala e foia ai lea faafitauli, ia aua e sao lelei lava, tele o tatou tagata ua aafia i lea tulaga. O le, o le isi vaega lea e manaia e tatou talatalanoa ai, a o i ai foi i le vaitaimi lenei o suega faaiu o lenei tausaga. Manaia. I se tasi foi o talavou se, o le vasega 13, ia, ou te mailoa se, se talavou Pasefika. Ae o le tala lea na aumai, na faigaluega le, le talavou lea ma ona matua i le 7 o le po, e tau i le 7 i le taeao. A o le aso e soo ai, o lana suega faaiu o le tausaga o le vasega i le Igilisi, a. Tusa la na tuu e fai lana, manatua la lea na faigaluega mai ma ona matua i le kilini, o le konekarate kilini, ia i Aukilani. Tusa la ua sau le, le, le talavou lea ua maea mai le galuega i le 7 i le taeao, ae sau fai sue le suega, ou te le iloa po o le 9 i le taeao le suega, po o le afa o le 2. Sau la ia sau i le suega la e le lava. Ia, sau loa ma le mea foi lele ua sau, ua, e i ai nai mea ua galo foi. Nofo loa sasae le vaega o se pepa foi lele la e tusi ai mea o ni vaega o ni tali foi. E toe faamanatu ia te ia. Manatua la le Tulafono o le mea o le suega e sa na e alu mai totonu. Ia, ae na alu mai ai i totonu o le suega. Ia, maua ifo e le tagata lea e faia le suega. Ia, tuli i fafo se talavou lea. Feia o le tulaga o le, o le, o le, o le, o le, o le suega. Ia, ma lau faigaluega i le taimi nei le, i le Rainbow Sand lea e i Aukilani i Manukau. E le i sue. E le i sue. A o le manaoga o le talavou e fia loia, a. Ia ana faamoemoe i tulaga o maka o le suega lea, ia, e pasia ai le tulaga o la NCA, ua le mafai. Ia na ausia le tulaga e agai i le University. A o le fesili la i lenei taeao, pe tatau ona silasila ia le aufaisuega i tulaga la ia, ia aua e i ai le manatu lea na aumai e lana faiaoga, ana ia iloa la e Se mea faapea. Se mea na faigaluega i le po atoa mai le 7 i le po i le aso, e oo i le 7 i le taeao, ae oo ina toe sau i le suega. Ia ae sau ma fai la le vaega lea o le tusi i lalo o le tali. Ia ae tuli i fafo ma le suega ua le mafai ona sue. Ia, fesili lena pe ono tatau ona suesue se isi, oi, i ai se tulaga foi lele mo nai fanau ia ua, ia, manatu alofa i matua, a. Lona uiga o le finagalo o le, o le, o le lagona o le faiaoga ana faapea na te iloa sa faigaluega si si tamaitiiti po o si teneitiiti lea i le po atoa ma ona matua, toe alu atu i le taeao ua, ua manava atu i le 7, alu atu i le aoga sue, a o lona uiga ana iloa e le faiaoga e tuu i ai se avanoa po o se isi vaega faapena. O le manatu lena o le faiaoga, ana i ai i le aso lena, a ona iloa le mea lea na tupu, e alu atu fai le tagata lea e faia le suega. Manatua e le fai e faiaoga le suega, a, ua uma lava le galuega a faiaoga latou, e ese la tagata e omai le aufaisuega. E o atu la le aufaisuega, e tau, e alu atu la ia e talanoa i ai, fai i ai, e tatau ona tuu se avanoa i le, a. O tusa o le loto foi o le talavou i le alu pea i le suega a le a, lea te mafaufau ai. Aua na o au lena alii tasi, ou te le alu i le suega. Ia, o ai a alu i le suega, faigaluega i le 7 i le afiafi e tau i le 7 i le taeao ma ona i ona matua. Lona uiga sa alu e fesoasoani i si ona tamā po o si ona tinā i le galuega i le po atoa. Ia, a lea sau alu atu, naunau le loto e fia alu i le sue. Ia. Ia, a lea alu atu ua galo isi mea o le suega sa o ao, sa suesue ai. Tusi loa i le pepa. Tusi loa i le pepa. Ia, maua mai loa i le faisuega. Ia, fai o le tuli i fafo se i tulou ma le suega. Ia, a ua faaleaogaina ia maka foi o le, o lea mataupu na sueina. O le, o le faafitauli lea tasi ou te iloa foi lea ua silasila foi le tatou atunuu i luga o upega tafailagi aemaise lava luga o alaata ua faatalanoa mai foi i le One News ma Ia. tatou fanau Pasefika. Ia. Le loto foi lava lea le fesoasoani i matua. Ia, e i fanau tiute o le vaa i le vasega 13. E faigaluega i le po ua usu mai le taeao i le aoga. Moi, sao. I totonu o Niu Sila i le taimi lenei. Ia, e i ai foi fai fanau e faigaluega i le po, a latou lava galuega e fesoasoani i matua. Ia, ae pei o tulaga na, ia, ae manaia e tatala foi le faasoa ia i le tatou atunuu. Ia, pei ona tatau ona toe i se silasila foi i vaega faapena, aua e le o fanau uma e ono lava se taimi e tapena ai i suega. A. E moi lelei. Ia, o le tatou faafesili lena mo lenei taeao le tatou ato e fevaili ai. Pe tatau ona tuu se avanoa i lea foi alo, ia, aua o lona faamoemoega ia fia loia. Fia loia, ia la ua faigaluega nei Manukau. Lona uiga o se talavou, o se tama aoga po o se teine aoga e filiga i le aoga. Ia. Fua le naunau ia avea ma ia, ia peitai ane, ua le tau lau o le faamoemoe, ia ona vaega faapea, ia a tuu foi i se isi itu, ia o le alofa o tamaiti o nai fanau i matua. Matua. Tusa o le mea lena ua fetosoa'i i nei taimi nei. Ia. Ia o le fai foi o le aoga, fai foi o le vaai matua ma tulaga faapena i le fesoasoani i le aiga. A o le loto lea e te talanoa ai, a, le loto le alu, le alu a le suega i le taimi. Alu a le suega. A lea faatoa manava mai le 7 i le taeao. Ia, o ina e, ia, tuu atu i le atunuu, po o le a se faasoa a le Tatou atunuu, faafesili lena. lena mataupu. Pe tuu pea se avanoa, o le a sou finagalo, e tuu pea se avanoa i ituaiga a vaega faapea i nai fanau, ia pe faapea e iloa ane o le a sa faigaluega sa o e fesoasoani i matua. Ia a o se faamanatu foi i le mea, o le mea lea ua tupu mai Mauli i sia tama aoga po o le teine aoga, o le faamanatu foi mo matua. Ia. Vaai lava ia nai fanau ia, aemaise vaiaso suega, tuu le avanoa. Maea loa foi lea ia suega, ia ua toe o foi lea ia toe faigaluega. Ia, o lea ua e i ai tatou valaau lea ua taumafai mai, Murray. Talofa la valaau, malo le soifua i lenei taeao. Talofa Maria ma Kasi. Malo le soifua tinā. Malo lava le. Malo Matifua, malo. Malo lava ia oulua foi le e tauaiga o Samoa. E, ua faalogo atu i lua polokalame, e se faakuia loko o lo ka ika foi matua. Ia. E koe, o ke le iloa pe o ke mafai ngā mea. O le feagai o le faaauloa o le o lau fanau e aooga. A o alu ma ave e faafaigaluega. Aemaise taimi o suega. A o le sa okay. Sa fuaga le o ke le o ke le mafaia le mea nga na o le akau sa. Ke le mafaia le taimi o suega o le tiu o le ale la le nga ko e pesi ai le mea o le vevesi le maua o le makua ma ma fai mai ea ma ae oo ae le taimi o le taimi lea o le ua ua lunuki ai le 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 figau o le mea o le tamaititi le faaiu le lea lea mea o suega. Ia. O le o le o le o le taimi lea fuaga le o le taimi foi lea ka lea tulimatai foi tatou o matua po po o le a le taunuuga o taumafai o tatou fanau. Malie. O le o lou ou te le taitai ona ou o a ua fai atu ou te faalogologo atu lava, ou te faalogo atu ua matua ootia lou loto. E matua ou le gafatia ia ituaiga faiga e foi le e o lau fanau e e faigaluega, ou te alu ma ave lau fanau e faafaigaluega, a lea o taimi o suega. E ou te le matua ou le gafatia ia te au lava ia, e le tatau ia tatou, e le ave fua le tatou matitiva, ua le gale, fai e tatou, fai fesili tau faalauaitele. E le i fua le tatou le tagolima ma le tatou matitiva, ma le le maua o isi mea e ave ai fua tatou fanau e faafaigaluega. O lau tala sao lava, o le tiute lava ia o matua, o le o e faigaluega. A o lau lava lea tala sao, o e faigaluega. O le tiute o tamaiti, o e ave tamaiti e faaoga. Aua e fua mai mulimuli. E fua mai a mulimuli, e toe mimita ai lava oe i lau fanau. Lau tala sao lava. O au, o au foi lea fai mai le upu, e mulimuli mai au galuega. Malie. E le mafai ona se kalga, e mulimuli mai au galuega, e ke toe mimita ai lava, e ke, e ke nofo atu i le fale, ae i luga au kauau, lau tala sao. E i luga au kauau, e ke mimita wale, e talanoa ae i fea ma fea, e ke, ke alu i fea ma fea, ae tau mai, o fea, o tama ai, o le a ave igoa o matua. Lau tala, la e ave igoa o matua e fanau. E lau, e lau, lau sano o le pule aoga i Alapi. Ae, ae o le kolisi faapitoa o fanau a le au milionea Alapi. Ae ave lana fanau faaoga i Peretania. Ae laki e le isi tamaiti e maua le, le konekarate e soka i Peretania. E, o koe tulaga faapena. E o lou best grandchild foi, o le lawyer, criminal lawyer i Sydney. O koe koe tulaga lea ou te fai atu ai. E fua mai au galuega. E fua mai au galuega. Ia ka ita lea o le matua, i le mea igoa o le matua ia e, e alofa moni, ma e gaugau moni, ia manuia lau fanau. Ae fua foi, o le a, pe la le sao ka ita lea, ita lea o le matua lea tautala, ma ita le matua lea, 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 lea e i ai. E, le, alofa atu i i, alofa ane i i, ae tau atu i lea tamaiti e le o fa, alu faaoga, ai sau tanu faaoga. A o lau lea faiga, a o lou nuu, po o ai au tilotilo atu ai fale, tonu mea fanga e galeni tele tamaiti na ou lau maiga. Nga lou a lea gaugau, ia lelei, ia lelei aiga, lelei tatou uma. Lau tala sao lava, ua lea la, ona o le Atua e faitau e le faitau se tagata. O le Atua le faitaui, ae a silasila le Atua i lau galue ma a uma mea na e faia, e toe faaifo lelei mai e le Atua, manuia ma mea lelei ia te oe. E le pepela lau tala, lau e lau tala sao lava. Ae a ou faalogologo atu, afai o le faiga lea e le faamaoni matua e faaoga, ia ou te pesepese i lau fanau. O au foi ou te sipai i lau fanau, lau tala sao lava. Ou te, ou te sipai i lau fanau, ou te tilotilo po o ai la e alu uma ana tupe ma ai la e faamaoni fai lana latou fanau. Ae a ona matou potopoto, ta ke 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 ila lau fanau ou faafetai atu ia latou. E ke ke au faafetai o lou fai atu, o ke le manao i le mea o le mea lea o le faasaua o tamaiti. Ke le manao i le mea foi lea a fai tamaiti mea ae fai mai e leai se tupe. E la e le e sa i lau faalogo le mea ka. A fai mea tamaiti le mea, o manao fai. La lava le mea, o faalogo o tamaiti le pule aoga mai. Nga sao lei ma fai mea la fai mai tamaiti. A ua ngau o ko ave tupe, o ma o ma o ma o, lau tala sao lava, ua la amio lea tatou e alu solo tupe. A sau le faalavelave le alu ia e leai se tuaoi. Ae a fai mai nei se tamaitiiti, oi o le fai o le sasaga na ma le fai mai ma tala e lafo i tamaiti, kasi ngā mea e abuse tamaiti. Ia, o ke le fai atu na e a ma ma, a le tatou faasoa, faasoa le isi i le isi. ina ia manuia olaga o fanau, leaga la e ave o au ke mimika ia i tamafanau Samoa, a tulai mai lea Samoa, ko e ese lou fiafia, ese lou faafetai, ke mimika atu lava la e ave le igoa Samoa. Ma ou te naunau ia manuia uma tatou fanau, leaga o le o latou o le au ave fua a Samoa. O lau tala sao lava lea, o latou ave fua a Samoa, e ave lava le igoa o Samoa. Alu atu lea augatupulaga, ae sau le isi augatupulaga, o le au ave fua lena, e le pau i lalo le fua, ae tutu pea le fua a Samoa e tu maualuga i le va o Malo. Ia, o lau lea talaga atu le talanoa atu i le ava ma le faaaloalo. Faafetai mo lualua faasoa ma le mataupu a manaia ma le ia ma le taua o lenei taeao fou. Alofa tele atu. Faamanuia atili o lou faiva alofilima. Taitoa, ia alofa atu foi manua galuega. Lenei aso, soifua ia. Malie faasoa le fetalaiga i le toa. Ioe. Ia ona o le mataupu lea na ta talanoa atu ai lea na avatu i si alo lea ua le faaveese ma le suega ma tulaga faapena. Ia ma o le isi fesili e tulai mai e tatau foi ona tatou faafesili i le i le au faafofoga ma le au maimoa mai i le tatou atunuu i lenei taimi. Ia po o e silafia foi la se se alo, ni talavou o lo o galulue faapea, aemaise lava taimi o le afiafi. Ia. Ia, i ni aoga. Fanau kolisi, a. Ia, po o ni fanau aoga i kolisi. Ia, po o e silafia. Aua e i ai lava le manatu o le tatou polokalame, o lo o i ai lava fanau a Samoa o lo o galulue faapea, aemaise lava le o e fesoasoani i matua i le afiafi i taimi o galuega. Talofa le valaau. Talofa lava lau Afioga Tasi faapea lou soasau. Malo le soifua. O ai foi le sui? Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia o tau le aupepe lea i, i Aukilagi. Oi, talofa tau, malo le soifua. Talofa, talofa lava. Faafetai. Ia manaia foi ia mataupu. Ia o, o si au faasoa, faasoa atu i ai. Ia. Talofa ai si alo, e ao ona tuuavanoa ia i si, sia alo mo ana suega. Ae ou te faitioina matua. Ia. O galuega i aso uma, a o suega e le aumaua. Ka tatau ona tuuavanoa i si, i si la tama. Ia. E nofo lelei i le fale e sauni mo, Suega. mo ana suega. Aua e toe fai foi isi galuega i le isi aso ma le isi aso ma le isi aso. Ia, a o le tausaga lea tatou te, tatou te o atu i ai, e tasi lava le suega i le tausaga. Ia, o le fautuaga la o matua, ua ala ai ona le maua lelei e se tama, e sina alo, ia, ia suega o le tausaga. Ia, o si au faasoa atu lea i nei Aukilani, o lea e manaia Aukilani, e malu, e tau le susulu le la. Ia alofa atu mo oulua ma le polokalame matagofie, ia faalogologo atu pea, alofa atu. Tai lava tau, manuia lenei aso. Tai lava. Ioe. Ma le au mai Aukilani. Aukilani, ah. Malo foi le au tatou paaga i Aukilani o lo o taumafai mai ia, i le tatou polokalame. Lea ua afa le 10, ia o lo o tatou, a, tatou fesili la ma tatou mataupu na e pei ona faataatia atu ma faailoa atu. Ia manaia foi lou faasoa mai ai. Ia, e aemaise ai le tulaga lea e pei ona talatalanoa atu ai, ia e le gata i, ia i le aafia o nai fanau i galuega o le afiafi, ia a o lea e sauni mo latou suega, po o lea foi ua amatalia latou suega. Ia ae sao lelei foi lava nisi o valaau. Manaia le tuuavanoa i nai fanau i le vaiaso o latou suega, se i maea foi suega, ia ona toe foi foi lea e toe fesoasoani i matua ia i a latou galuega o le afiafi. Manaia. Lea ua i le isi valaau. Talofa le valaau. Ia, talofa lau susuga Tasi. Malo lava le soifua. Malo le soifua tama. Tai onosai mai. Ia, malo foi le lagi malo tautua. O lau manaia le le lua mataupu. O lau o lau o lau fesili. Ia aua lea na tasi le po lea na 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 alu ai le tamaitiiti lea e faigaluega, oi o le tasi le aso lea e fai ai le suega. Ae po o le a le lona uiga pe e atamai e foliga mai e faigaluega le tamaiti ia si tama si si alo sia i pe fia aso o le vaiaso. A o faafefea na o lava isi taimi na fai ai ana meaaoga ma sauniuni ai mo le suega. Aua e taatia taatia ia i le aso lea e tasi lea e fai ai le suega. A o le tausaga atoa, po o lava se taimi na ma lava sana sauniuniga mo le suega, aua e leai se aoga e alu atu i le aso lea e tasi le malolo ai i le aso lea e tasi le suega, ae leai ma se meaaoga na faia i le tausaga atoa. A, pei o lau Manaia foi, manaia. O lau, o lau mataupu lena. O le, o le isi itu, ia, o au, faatoa e le i leva atu uma nei na, na faauu au le, le, ma le faailoga o le nursing, le Pasefika. Na amata, i, na amata lau, na fai lau nursing ua 50 ou tausaga. Manaia tele. Ae o le taimi atoa lena, o le taimi atoa na ou aoga ai, sa ou faigaluega ai foi. Ia, leaga la o au e fai le fanau, na o au e totogi foi le matou fale. Ia, o lau faaiuga au te alu e toe fai, e alu i le aoga ma, ma ae sa ou faigaluega i le 3 tausaga atoa na, e i ai foi nai isi alo o Samoa, na matou aoga faatasi, e faigaluega, sa, e sa aoga ma faigaluega atoa i le, i le, i le 3 tausaga. So, ou te, ou te talitonu la i le le, e le faigofie le, le, le laasaga lea e savali mai ai isi alo o le atunuu. Ia, ae tatau foi na, ou te tilotilo foi i le, i la, i le, po, aua e tatou te le iloa po o a ni mea o tutupu i totonu o si o latou aiga i mea tau seleni ma mea faapena. E, e, e tele atu le, le faafitauli nai lo o le, nai lo o le, nai lo o le po le, le aso lea e tasi na alu ai le tamaitiiti i le suega, ae ou te le taliaina le, le tuu o se avanoa i le tamaitiiti. Aua leaga a faapea e tuu le avanoa i se tamaitiiti sia, lona uiga o fia nisi tamaiti Pasefika o le a faapea foi na, you know, o le a oo foi i le tulaga lea o le o e faigaluega, ia aua o la ua latou iloa e, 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 e le au ai la lou manatu i le tulaga lea o le, o le tuu o le avanoa i le tamaitiiti, ae sa tatau ona maua se support mo le tamaitiiti ma nai ona matua. A o feagai ma le aoga. Ia, o lau, ia, o si au fesoasoani atu lena i le tusa ma le tatou mataupu i lenei taeao, lau Susuga Tasi ma lau Susuga Murray. O le faafesili atu lava e te le i tuua le tatou laina. O lea e matau atu, malo foi, malo foi le finau. O lea e matau atu o le 50 o, o, o nai ou tausaga lea sa e agai ai i te toe ave le mataupu lea o le nursing. Sa faapefea la ona faapaleni ou taimi o le, le suesuega ma le taimi e te faigaluega ai? O le, o le, o le tele ia o sacrifices na, na ou feagai ma au, ia, ma, matou uma ia na ou, aua au, na pei ona ou fai atu, faatoa amata lou tausaga muamua ua 50 ou tausaga. Ia. O au foi na fanau ma ola i Samoa, e faalele laitele le tama lea o le technology. Ia. So, o le tele ia o sacrifices na ou na, na feagai ma au, ia o au foi na o au tagata faigaluega o le matou aiga. Ae toafa lau fanau. Ia. O le, o le tele ia o po e le, e le maua ai se moe tasi. Oh. Pe a tali atu le fesili, ioe, ua ou te manava mai po o le 11, ia na ou nofo ai la i o le falefaigaluega e, e fai ai sau meaaoga. Ia pe ka le 3, ka le 4, ou sau, maua sina moe, ia toe usu le, le 7, le 8 i le taeao ae amata i le 9 le, le, le polokalame, ioe. Tele ia o sacrifices ia o, e leai ni taaloga, leai ni, o nisi taimi ua misi le lotu, ua ala ou te alu tatau ou alu ki faigaluega e fesoasoani e tausi ai le matou aiga ma, ma totogi ai le matou fale. Ia, a o lena, a o lena sacrifices uma, ia ua, ua iu ma le manuia, ma, ma tele le, ioe, tele le fesoasoani i si o matou aiga. Ia, ua o le isi mea, e le na o au foi le, e, o au tagata matua o le matou vasega na i ai. Ae i ai foi nai isi, e i ai foi nai isi tamaiti Pasefika ma nai isi alo Samoa e, sa, e fai foi o latou, e fai alo ma fanau, ia la foi e totogi a latou, o latou fale. A la foi toe mafaufau e toe o i le aoga. So, e le na o au le na, lea e kupu ai, e i ai foi nai isi, o lau faamalosi foi nai, nai isi alo Samoa, aemaise tatou ia e malaga mai Samoa na soifua ma fanau i Samoa. Afai e mafai ona ou faia, ma la foi e fai ma fai e isi, ia e mafai foi ona outou faia. E tele lava ia auala e, e tele lava auala e a foi e mafai ona fai ai. Tele foi fesoasoani support i totonu o le Polytech i Fiti leia. E a foi nei, mo, mo, mo ngai tagata matutua ia pei o au, o au ma, tele ia o, tele ia o support e, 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 e maua e tamaiti Pasifika. Ae te le i alu ese la e tuua le tatou laina. Murray, Mr. Patipati mo se tama lea o, ioe. Malo, e momoli atu le faafetai i lau susuga, malo le finau. Ioe, ua le faalagolago, ua le vaai i le tulaga o le matua. Ia, ae na e te, tusa o oe le isi tagata lea e te faaaogaina lelei mo mea o avanoa o lea e maua i nei atunuu e ala i aoaoga. Ia, o le mea lea e momoli atu ai faamalo i le tatou tautua ma le tatou polokalame. Ia, ona o lou finau ua manaia foi lau valaau mai, ia ua faamalosia ai foi le toatele ia e faafofoga mai. Ia, o lo o tele avanoa e o e aooga ma matata eseese. Po o le a le matua. Po o le a le matua. Ia, ae pei lava ona saunoa lau susuga, ia, afai e te mafaia, ia, matou te mafaia foi, tatau foi ona matou mafaia. Ioe, ia e faapena la o tatou Samoa e i ai le agaga o le saili malo ma le ma le a foi ma le ola finafinau. Ia, na tatou omai foi i nei atunuu o le fia maua o se faamanuiaga mo a tatou fanau. Ia masalo o le isi lena vaega o se luitau foi lena mo mo le mamalu o le tatou atunuu e, you know, o la e, ua e, kākou pe fiafia e pe makele i le kiligi ma galuega faapena. A o lea maua avanoa i nei i nei atunuu kākou i ai, e upgrade ai kākou ia kākou ma maua ai nai nisi galuega e tau feoloolo atu totogi. Ia, manaia. Malo, malo Faafetai, faafetai. manuia lenei aso. Faafetai. Ia, faafetai mo le, faafetai mo faamanuiaga, manuia foi le lua galuega. Faafetai. Ia, soifua lava. Soifua. Manaia le faasoa le tama. Manaia. Faafetai foi i lana faasoa mai foi. Finau. Ua iloa atu ai foi le tulaga ua i ai foi i ai le matua lea i ai. Ia e le, ia, o lona uiga o le 53 o lona tausaga lea na maea ai loa lana, o le 52. Lea na maea ai lana. Ua e 3 tausaga lena i ai. Ia, viia le Alii, malo, manaia le, o le isi itu o le mataupu lea i si alo lea, ia, o le le lava o se moe. Le lava o se moe. Ia, aua o le isi itu e mafai lava tele lau galuega i le tapenaga i le tausaga atoa. Ia. Ia, a oo lava i le po lea e tasi e oo atu i le aso lea, ia ua e galo uma le tele o isi mea pe afai e le lava le malologa. A. Ia, aua e pei e faamo'i ai le saunoaga a le tatou le si tama lea na maea atu. Ia, e le o iloa i ai pe fia, pe pe e vaiaso atoa lea e alu ai, lea o ai si alo lea ma nai ona matua e faigaluega. Ai. E le iloa foi la po o lelei ni ana meaaoga o faia. Ia ma le isi vaega, ia, ia lea ua saunoa le tatou valaau lea, e na te le lagolagoina le vaega lea o le tuu o le avanoa. Ia, Mo o se nisi itu, la isi mo talavou, isi tamaiti o la e aafia i le ituaiga tulaga lea. Ia, a faapea e tuu ai le avanoa i sia alo, ia e le fetaui mo nai isi lea o lo o aafia i le vaega lea, aua e i ai le manatu e toatele foi tatou fanau Pasefika o lo o o ma nai matua i po. Ia, moni lelei lava. Mo le faafofoga mai o le tatou atunuu, o le talavou lea, ua e le i toe sue. O le tala o le tulai mai ai, ua la ua faigaluega, la ua faigaluega ua le mafai ona sue. Ae pei o le aoga o le fesili i le taeao lenei, faatupu manatu mo le mo nisi talavou ma tulaga ia, ae manaia, manaia manatu o lenei taeao. Ioe. Ia, tala atu pea le tatou laina e te valaau mai ai, nisi foi o mataupu e pei ona tatou faasoa ai. Ia, ma faaauau ai pea le tatou polokalame, ia, lea la avatu i le faafiafiaga lenei, ia e vae foi i lenei taimi. Thank you. Le faafiafiaga mai le aoga faafaiaoga i Malifa ina ua toe 16 minute ona ta lea o le itula e 11, polokalame o le moli o le ava pe a ta le itula e 11. Ia tapena foi tatou ia e o paaga i le tatou polokalame lea, ia i le taimi e tau atu ai ma faailoa atu le tusi e faasoa i ai i le polokalame o le moli o le ava i le itula e 11 pe a susu mai le susuga i le i le tatou fai polokalame, susuga tausi Matagaluega. E le o tala atu pea le tatou avanoa mo ni nai valaau, pe a e fia valaau mai ia i mataupu foi e pei ona folasia atu. Manaia, o le isi tala manaia foi i ta talanoa i le taimi o le taeao o faatali foi se tatou valaau. Taaloga, a? Ia. O lea ua ioe le lakapi o le lalolagi e lagolagoina le sikoa lea na sikoa ai Aaron Smith. Sole. Le afa lea a tatou a New Zealand All Blacks. Lea sa faaleaogaina. Ia. Ia i le suega sampini lea na fai i le final lipo o le lalolagi lea na sola ma, ma Afrika i Sauti a. Ae tusa lea ua ioe le lakapi lalolagi o le lalolagi tusa e e le i sao ia le faaiuga lea na fai e le TMO. Ia. Po o sailiiliga a le TMO lea na fai. Tulafono la i ai, e mafai ona toe foi le TMO agai i tua i ni phases i lua pe lua vaega o le, le a tuu atu i lau susuga i le coach i le tulaga o le phase. Ia. Vaega foi lele faapea o lea ua sikoa. Ia. Ia, faapea e, e lua, e lua loa fe, ia, alu atu, alu atu au ma le polo, Ia. pue mai e o, Tasi. pau i lalo, Ia. ia alu atu le tatou afa pasi atu iā oe, ia Lua e ai. alu ma le polo, pau i lalo, O le lua la lena. ia lua, alu atu loa ma le tatou afa siko, ia Sikoa. piki le polo ma, ma faapau atu le laina sikoa, ia o mea la na tau face. Tusa o le Tulafono la, e mafai ona e toe foi i tua i phases e lua, a. Ia. A o le mea lea na fai e le, e le foi le laufali TMO, toe foi ai le knock on le knock on e Adi Savea. Oh. A tusa faitau la, e fa ia phases o le taaloga. Tusa la ua soli e le TMO faavae a le, le, le ipo lalolagi po faavae a le Tulafono o le Rugby League, a le Ia. Rugby Union. E le mafai ona e toe foi i phases i tua e fa. Ia a o le mea lea na fai, faaleaogaina le score na ona knock on na i ai na i le Ali i le i line le out. line out. Ia Ia. ua e vaai lea i. Ae tusa o le score la, la le score manumalo. Oh. Sa. Ia e tusa la ua ioeina e le, e le lakapi o le lalolagi. E le faapea la ua tatou fai atu ona Ia. ia la ua ua teu le, le, le ipo lalolagi na i Aferita. Ia. Ia no. Ia ua sao lava la le faitio ma le le fiafia a tagata Niu Sila i le, le tulaga lea, aua lea pe afai o lea e i ai le Tulafono o mea ia, Tulafono. aemaise pe a toe o agai e faaaoga le TMO, toe alu i tua e, lona uiga e lua phase, phases foi ia e faatoa, e faaaoga mai ai se faaiuga ia pe a faapea ua sikoa se isi. Ae sao la. Pei la na e saunoa a. Ia. Ua lea na pasi mai loa mai i le, i le, a. Ia. O le, e tatau la ona gata i ina i le taimi le pau ai i le lona lua a. Na, atonu. Ia, Gata i ina ae aua toe foi i le knock on nei. A o le mea lea na i ai, ia lea na amata atu lava i le isi pito o le, o le, o le malae, ia ma alu atu ai lava ma sikoa ai lava ia i le tatou afa. Ia. Ia ae pe ua lima ea po ua fa na o phases o le, o le, o le taimi na avatu ai le polo i le tatou au. Ia o le a tou toe pisa mai la alii outou ia le, le lakapi a le lalolagi o lo o faiaina matou. Ia talosia ia fa, ia, Ia aoga mo le agai i luma. Ia. O le, o le taaloga. Ma ia, ma, fa, ma ia faama, faamaioio ma ia faamautu lelei lena Tulafono. Ia aemaise lava le taimi e siaki ai le sikoa. Saole. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Ia, o lo o tala pea le tatou laina i nai minute, ia, ona tapena foi lea o le polokalame o le, atu, o le moli o le ava. Ae o le isi vaega lea na matau atu i ai i le, o le taimi o lo o faagasolo nei suega a le fanau. Ia. Latou suega o le NCEA. Ia, e foliga mai o lau matauina le tele o aoga i le taimi lenei, ua tele ina o atu ia fanau ma latou, foi lele, fai atu a latou mask. Ia. O i la lea e iloa ai, o lo o pipisi pea le faamai, ua aafia foi nisi o fanau i le faamai, fua i le o atu ma mask i o i le taimi o le suega. Vasega 11, 12 ma 13 le lipotia mai le Leitio Niu Sila le, ia. A o le itu la e lelei ai, e le faapea o, o, ua toe faafoi tamaiti ia i le fale. O le faaaoga mask. O le faaaoga latou mask. Ia, e ma sue ai latou suega. Ia. Ia, o le itu lelei lena. Ia, ae ua manaia foi le aumai o lea vaega, e faamanatu foi mo tatou i le, i le saogalemu i le taimi lenei, aua o lo o pepesi pea le faamai ia i totonu o Niu Sila nei. O lea ou te faalogo o lea na aumai foi le isi talosaga e o e fai le isi tui, a. Ia. Faapea e i ai le manatu foi lea ua amata ona le aoga le, le malosiaga o le tui lea na i ai tatou ia na tolu tui, ia pe lua foi tui. Ona la o le pepesi ma le faamai fou lea ua agai mai o le Koviti. Ia ae pei o le taimi lenei ua manatua ua tala sa ma tapu ia sa i ai. Ia pei ua tatou feola lava ma le faamai i le taimi lenei. Pe la le suega lea. Ia tusa ua le toe i le fale a o la ua o atu lava fai pea le suega. Ia a o la ua faagau fofoga. Tusa e ese mai ma le mea lea na i ai i sa na faataunuu i suega. O le fia iloa o le tagata e toatasi ua maua i totonu o le o le vasega. Taofi le Taofi le, le suega, tuua le aoga, loka ma, ma, ma potu aoga, le mea sa i ai muamua. A o le taimi fiafia lava la. Taimi fiafia o tamaiti foi lele e le i faia ni mea aoga. Ioe. Ia ae faafetai o lea ua maua pea le avanoa e sue ai nai fanau i le latou suega o le NCEA i lenei tausaga. Manaia. Ioe. Ia o lea ua toe 11 minute ona ta loa lea o le itula e 11. Ia lea la avatu le isi faafiafiaga nei, a e fia valaau mai, e fia valaau mai foi e faaauau mai le tatou pusa fai lea na tatou talatalanoa i ai. Ia tatala le avanoa. Ia lea la a ta atu le tatou pese lea. Ia maea loa, ia ona faamaea atu foi lea o le tatou polokalame o lenei taeao. Ia e tapena mai le polokalame o le moli o le ava lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 11. E maligi loi mata. O viviiga ia o le kolisi o Palauli Sisifo ma le susuga ia Sa Leuluaialii. Ia Samoa mai atu ai ma le tatou polokalame o le ato e fevailiai. Ia lea sa ma galulue atu ai ma le Sea Maria lea ua tapena mai le tatou polokalame o le moli o le ava. E momoli atu ai le agaga faafetai tele i le tatou atunuu i lenei aso, ia aemaise o lenei taeao, ia ona o le faasoa mai i tatou mataupu e pei ona tatou faasoa i ai. Ia, e manatu foi ia ua lava taoso foi ia nisi o le au faafofoga ma le au maimoa mai ma paaga i le tifofoga o le laumua, ia i tulaga foi e pei ona tatou talatalanoa i ai, ia ma faasoa mai foi le atunuu ia i le polokalame o le ato e fevailiai, vaega taua, ia aemaise lava foi o aoga a nai fanau ia i le taimi lenei o lo latou suega. Ia manaia foi le faamuamua o suega a nai fanau, ia e pei ona taua e nisi o tatou valaau, a maea loa, ia ona toe faaauau lea o le fesoasoani o nai fanau i galuega o le afiafi a tatou matua. Ia e momoli atu ai le faafetai tele, ia lea ua tapena mai le susuga i le tausi Matagaluega o Reverend Misi Faaseu, ia aua le tatou polokalame o le moli o le ava. Ia ae manaia foi le faitau ane o lau tusi faitau, lau tusi paia o le tatou polokalame lea ua faaoo mai e le susuga i le tausi Matagaluega ia le, le tatou tusi e faitau, ia mo i ai foi ni faafesili. Maua mai lea i le tusi a Hakai, lona mataupu muamua, lona fuaiupu e 3, ia seia paia lava, i tau lava i le fuaiupu e 7. Hakai, toe faafofoga, Hakai o lona mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 3, e tau lava i le fuaiupu e 7. O le tusi lena ia o le tatou mataupu o le moli o le ava, ia lea e faasoa atu ai le susuga i le faafeagaiga po o le susuga i le tausi Matagaluega i le polokalame i le taeao nei. Ia, a lea la avatu ia le faafiafiaga nei, ia, ma nisi o pese, ia e talia ai foi le polokalame o le moli o le ava. Ae faasoifua ia mo lenei taimi i le tatou atunuu, tatou mafuta pea le tautua a le sifoga o le laumua. Yeah. Siufoa matagofie lena o le Ekalesia Metotisi Samoa i Christchurch ma le latou pisipisiga lena i lenei taimi o le taeao. Le ua tatou le itula e 11 usi mai le faafofoga o le polokalame faaleagaga o le moli o le ava o le a tapenaina i le susuga i le tausi Matagaluega Reverend Misi Faaseu o le Ekalesia Metotisi Samoa i Petone. Usi mai e le faafofoga. Ou te faafeiloai ma faatalofa i le mamalu o le atunuu, i le suafa o Iesu Keriso le tumutumu o mea uma. O le Alii ia ma le Faaola, malo folau manuia, malo le foe, malo le soifua ma le lagi matafi i lenei taeao. Faafetai lavapapale i le sousou o le vasa i le tatou malaga umi. Peitai o le faatuatua i le Agaga Paia, na te faatonu folau tatou ina seia tuta i nuu lelei. Mua ia i le Atua faasao i Lana pule, lea ua pale ai feau ma paoa ai uto i so outou soifua ma so tatou malosi. A o le tatou polokalame masani foi lenei ua faaigoaina o le moli o le ava, ia po o le sulu o le malamalama, e ala i fetufaaiga ma talanoaga faaleagaga, e ala i le finagalo paia o le Atua. Ae omaia, o le a amata le tatou moli o le ava i se tatou tatalo. O le a tatou tatalo. Agaga Paia e, o oe lava e agatonu ai lenei faamoemoe. Matou ioe ma talitonu e leai se mea e mafaia e i matou, pe a le aunoa ma le afio mai o lou Agaga e faamanino ma faamalamalama i finagalo o le atunuu ma i matou uma. Lau Afioga o le a matou talanoa ma fetufaai ai i lenei taeao. Saunia matou uma, maua ni faalumaga faaleagaga, maua foi ni feau, taialaina ai a matou feau o totoe o lenei foi tausaga, ma ia iu pea i le viiga o lou suafa mea uma matou te fai. Faamagalo le atunuu ma i matou, ona o lou suafa Keriso ua matou ole ma valaau atu ai. Amene. O le tatou tusi faitau o lenei taeao e pei ona fofogaina atu, o le a maua mai lea i le feagaiga tuai, tusi a le perofeta o Hakai, o lona mataupu muamua ou te faitauina mai le fuaiupu e 3 seia faagata i le fuaiupu e 7. Hakai o lona mataupu muamua, amata mai i le fuaiupu e 3 lona faitauina, faagata i le fuaiupu e 7. O Afioga Paia a lo tatou Atua. Ona aumai ai lea o le Afioga a Ieova o le perofeta, e le perofeta o Hakai o lo o faapea, O ona po nei ea tou te nonofo ai i outou fale ua tapapa, a o lenei fale ua faatafulaina. O lenei, o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova o au, i o outou mafaufau i outou ala. Ua outou totō mea e tele, ae itiiti mea ua outou aumai ai. Ua outou aai, ae le i maoona ai outou. Ua outou feinu, ae le i malilie ai outou. Ua outou oofu, ae le i mafanafana ai outou. O le ua galue foi i se taui, e fai lana taui e fafao i le taga ua pupusolo. O lo o faapea ona fetalai mai o Ieova o au, ia outou mafaufau i outou ala. Tatalo faatasi i le agaga o le Alii, e nanea ai ma faigofie ma malamalama ai ana afioga faitauina i lenei taeao. Ia ma ia tumau pea i le Atua le viiga ma le faamanu e faavavau, faavavau lava. Amene. O le autu o ni o mafaufauga tatou te faasoa ai i lenei taeao, ia e faaautuina faapea, Ia outou mafaufau i outou ala. Ia outou mafaufau i outou ala. O le tusi a le perofeta o Akai, e i le vaega ua taua o tusiga a perofeta laiti, po o minor prophets. E le o le laitiiti o le perofeta le mafuaaga, a o mataupu o lana tusiga o le ala lea ua faaigoaina ai o tusiga a perofeta laiti. E na o le lua mataupu o le tusi nei, peitai o upu e masani ai e laitiiti ae maini, e laitiiti ae oa ma tamaoaiga ni feau o lo o taoto ma aumai ai i lenei tusiga. E pei ona i ai le feau, se tasi o feau, ua faaautuina ai mafaufauga o lenei taeao. Ia outou mafaufau i outou ala. Ia outou mafaufau i outou ala. E tolu ni fesili ua ou aumai ina ia aumai ai sau faasoa a o se feau faaleagaga e saga poupou ma tapena ai o tatou ola, a o tatou i ai i toega o feau ma galuega o lenei tausaga. O le fesili muamua, o a ala ia o lo o talanoa i ai le perofeta? O a ala ia o lo o talanoa i ai le perofeta? Ae aisea e tatau ai iā Iuta ona mafaufau pea i o latou ala? O le fesili lena e lua. Aisea e tatau ai iā Iuta ona mafaufau pea i o latou ala? O le fesili lona tolu, afai ua i ai ni lape, o le a le mea e tatau ona fai e Iuta? Afai ua i ai ni lape, o le a le mea e tatau ona fai e Iuta? Ia, o nai fesili ia e tolu, ia, e tuuina atu, e fai mai ai foi sou sao, ia, a o se feau faaleagaga foi, ia e saga poupou ma tapena ai lo tatou ola faale-faatuatua, a o tatou aga atu i le faaiuga o lenei tausaga. Ae o le a tātā atu se tatou pese, ia ona faafesootai mai lea. Ia, e faamalulu atu i le lau faafofogaaga Samoa, ia o numera nei e te faafesootai mai ai sou, sou sao, ia aua le tatou mataupu o le 04 385 2041, 04 385 2041, ia po o le 04 385, ia o lena lava. Ia o lena lava ma le faaaloalo faafetai. I le suafa mamalu o le Atua. Ia, mo i latou e le i maua le tatou tusi faitau, tusi a le perofeta o Hakai o lona mataupu muamua, fuaiupu muamua e oo i le 7. Ia, ua taoto foi le faamalamalamaina o le, o lenei tusiga, ia, ma o le igoa o le, o le uiga o le igoa o Hakai, e faaperetaniaina faapea i le upu festive. E sau ai le upu lea o le festival. O le faa-Samoa i a le faimataupu i le uiga o le igoa lea Hakai, o le faa-Samoaina o le upu lea festive, o le fiafia. O lona uiga a faamatalaina, o Hakai o se auauna e fiafia i le Atua. Se auauna e fiafia e fai ma ave feau a le Atua. auauna faamaoni i le Atua. Ia ma ua taoto ni fesili, ia e aumai ai sou sao aua le tatou mataupu e pei ona i ai i lenei taeao o le autu, ia outou mafaufau i outou ala. A o le fesili muamua, o a ala ia o lo o talanoa i ai le perofeta o Akai? Fesili e lua, aisea e tatau ai ia Iuta ona mafaufau pea i o latou ala? Fesili e tolu, afai ua i ai ni lape, o le a le mea e tatau ona fai e Iuta? Ia, o le nai fesili ia, aumai ai foi sau sao ia, i le tatou mataupu i lenei taeao ma le agaga faaaloalo, ae o le a tātā atu pea ia nai pese ia, ia, e fuafua mai ai ia sou sao, ia, aua foi le tatou mataupu e pei ona faaalia i lenei taeao ma le agaga faaaloalo. Faatalofa atu i le valaau i lenei taeao. Oi, talofa malo le soifua manuia i lau susuga o le faafeagaiga, Ia, Misi malo le Faleseu. Soifua manuia. Ia, viia le Alii. Ia, ou te fia faasoa atu foi i lenei taeao i le Afioga Paia a le Atua ua aumai, Lana Perofeta o Hakai. Ia, atoa ai ma fesili ua aumai e lau susuga, matou te faasoa atu ai. Ia, ae le i faia se faasoa, ou te muamua ona ou faamalulu atu ina ne i lape foi se gagana le a le faasoa lenei taeao, ia e tusa ai foi ma polokalame ua mavae atu i nisi foi o faasoa sa fai atu. Ia o le agaga lava ia o lou nei tinā ma lou faasoa atu i le tatou polokalame. Ia o loo silafia lava e le Alii, afai foi ua i ai so matou sesē, ia o ia te outou lava le faagatonuina o i matou pe afai o i ai so matou sesē ina matou faasoa e avatu e faamalulu atu ai lava i lau susuga le faafeagaiga, ia aemaise foi o le laulau ma le mafutaga faifeau mo lenei polokalame. Ae faafetai mo lou avanoa. Ia o fesili ua tuuina mai e lau susuga e fia fai atu ai sina au faasoa e tusa ai ma le perofeta o Hakai atoa ai foi ma lana tusi i le tau faamatalatala mai e le perofeta i lenei taeao i le toe fia fausiaina o le malumalu atoa ai ma le faaaega o le tafeaga mai Papelonia a le nuu o Iuta o Saita. Viia le Alii. E ese le matagofie ia o le Afioga Paia a le Atua. Aua foi o lea ua fetalai, o lea ua fetalai le Atua i lana auauna le perofeta, e le gata i le perofeta, ia ua tuu atu foi i le sili, le alii pule e sili i le ituaiga o Saita, ia atoa ai ma le faitaulaga sili o Iosua. O le galulue o ia mea e tolu, o loo auala mai ai lava le finagalo lava le tasi o le Atua pei ona tuufesili mai ai lau susuga i lenei taeao. Ia tatou mafaufau i ai po o a ala ia o loo faamamafa mai e le Atua ua fetalai mai ai Ieova e ala i tagata ia e toatolu o totonu o le ituaiga lea o Saita, e le gata ia Serupaperu, o lana auauna o le perofeta ia Hakai, ia aemaise foi ia o le nuu o Saita ma le mea e tatau ona latou fai i o latou mafaufau i o latou ala. O a ala ia o loo faamamafa mai e le Atua, ia tautala ia i le fuaiupu e 6, e se manaia ia. Ua outou totō mea tele, ae itiiti ua outou aumai ai, ua outou aai ae le i maoona ai outou, ua outou feinu ae le i malilie ai outou, ua outou oofu ae le i mafanafana ai outou. O lea ua galue foi se taui e fai lana taui, ia ae fafao le taga e pupu solo. Viia le Alii, o lo tatou i ai lenei vaitau i nisi foi o ekalesia, o se masina tāua lenei ia i latou mo mea o faigataulaga. O se masina foi e sili ona tāua i le tagata kerisiano i lona fale faale-Atua o lona tino lea. Aua o lo o tatou sauni atu foi i le vaitaimi paia o le faailogaina o le fanau mai o le pepe o le Kerisimasi. Ae faafetai i le Atua i lenei tala, o vaitaimi o faigameaalofa. A o le meaalofa silisili ua aumai e le Atua mo i tatou. O lea toe faamanatu mai e le Atua, ua mafaufau lava le tagata ia i lona ala. Ua fai lava le mea e manuia ai i le tino nei, a ua galo i le tagata, fau le fale o le Atua. Le fale lea faaleagaga mo i tatou, o le a, o lou tino, o lou loto, o lou mafaufau, ina ia afio ai le agaga o le Atua. Aumai ai mea lelei e viia ai le Atua ma lana galuega o lo o tatou galulue ai. Aua o mea uma tatou te faia i galuega e fua mai i mea tatou te aumaia i o tatou loto mamā, o tatou loto e faamaualalalo, o tatou loto e fefaamagaloa'i. Pei o si a'u lea vaavaai atu ai ma si a'u tali atu i ai le fesili muamua, o a ala ia ua faia e le aiga o Saiuta? A lea ua manino mai lava le fetalaiga a Ieova, ua toe faamanatu, o le Atua e silasila i le mea lilo, ua toe faamanatu mai iā Isaraelu e ala i lana perofeta, e ala i le o lo o pule i le ituaiga o Iuta, atoa ma le nuu o Saiuta, Iuta e faamolemole, afai tou te manatu na o mea o le tino, talofa e ia te outou, o le malaia lava le mea e oo ia te outou. O fea o i ai taulaga e tatau ona outou faia le fale o le Atua, e ave i ai mea tatau mo le Atua, ia e aumai ai ia te au. Ia ou mafaufau pei ona tautala Isaia, fetalai mai le Atua, o ou ala e le o outou ala, o ou manatu e le o outou manatu. Ioe, ua e pei ona maualuga o le lagi i le lalolagi, faapea lava ona maualuga o manatu o le Atua ia te i tatou, o manatu le manuia. O le manatu o le Atua, Isaraelu le Tulafono ua uma na avatu ia te outou. Na ou manao tou te o tausi le Tulafono, aumai i lou fale mea e tatau ai. Fai le fale tou te tapuai ai mo au, i le aso tatau ai mo ia. lea ua tatou i ai i lenei atunuu mamao ma nei nuu e le o ni nuu na tatou fananau ai, tulou le gagana. Ia o lea ua aumai lenei taeao, o tatou savavali ea i ala sa faasino mai o tatou matua ma tautuana le Atua, le galuega a le Atua, auauna mo le Alii, o tatou ola e ofoina atu, o tatou tagata la e manaomia e le Atua. Se le fia fai mea le Atua ni a tatou mea. Ae a tatou ave muamua o tatou loto i le Alii ina ia faamama mai e Ia, faasaoloto i tatou mai le tagata tuai. Tele o tatou manaoga i le tino, ae tuu lava le mea e tatau ona fai, o le a? O tatou tagata lilo i totonu o le tatou loto, agaga, mafaufau ma o tatou tino, tatou te faitaulaga ai i lo tatou Atua i mea tatou te maua i le olaga nei. Ia, o le fesili e lua lea pei ona saunoa i ai lau susuga faapea, afai la o i ai ni lape, o le a se mea e tatau ona fai? Manino ia o le Afioga a le Atua i lana perofeta o Hakai. Ia fai mai ua lagaina e le Atua le loto o Serupaperu. Ia e le gata i lea, ua fetalai le Atua i le fuaiupu 13 fai mai, O au, ou te ia te outou. Faamanatu mai e le Atua lona alofa. E le mavae lona alofa. Tiga lava mea leaga e fai e lona nuu o Isaraelu. Tiga lava le faagalo e Isaraelu o le Atua, e ala i ana taulaga ma mea e tatau ona avatu i le fale o le Atua, ma fau se mea e tapuai ai lo latou Atua. Ae fai mai lava le Atua, Fai atu ia i le nuu Hakai, ou te i ai lava ia te outou. Ioe, fai mai ia ia Tavita, Pe ou te fofola lava sou moega i Seoli, faauta o i ai lava oe. Tulai, savali, ulufale, ulufafo, e i ai lava le Atua ia te i tatou. Ia, o si au lea faasoa atu lenei taeao, talitonu o lo o tele nisi o sui o lo o taumafai mai i luga le laina nei. Ia ua faoa le taimi, ia, o si au lea faasoa lenei taeao, faamanuia tele le Atua i lau susuga i le faafeagaiga. Faafetai mo le polokalame ma le Afioga Paia a le Atua. Tumau lana faauuga, faamalologa i le tino sili le agaga, loto mafaufau, Ekalesia o tatou galulue ai, ia faapea foi le Ofisa Faasalalau ma e o lo o faafogafoga mai, ona o le Suafa o Iesu. Amene. Ia, faafetai tele Penina mo le faasoa matagofie. Viia le Alii i le faasoa i lenei taeao. Faafetai tele mo lau faasoa ina ia tupu pea ma ola le talitonu ma le faatuatua ia, e ala i lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, faafetai tele, faamanuia le Atua i feau ma galuega, ia i ai pea le agalelei o le Atua. Faafetai tele mo le faasoa. Ia, tuuina atu pea le avanoa. Faamanatu pea ia le autu o le tatou polokalame, ia outou mafaufau i outou ala, aemaise foi o fesili ina ia fai mai ai sau sao, ia a o i ai le perofeta o Hakai. Lua, aisea e tatau ai ia Iuta ona mafaufau pea i o latou ala? Tolu, afai ua i ai ni lape, o le a le mea e tatau ona faia e Iuta? Ia, o nai fesili na e aumai ai foi sau faasoa mo le tatou polokalame o lenei taeao. E tele mea tiga i lalo nei, Ae tumau i luga le nuu lelei. E tele le fita ma puapuaga, Ae mapu i luga le nuu lelei. E tele mea tiga, e tele le fita, ma puapuaga. E tele mea tiga, ae mapu i luga le nuu lelei. Ua agi mai afa i lalo nei, Ae manino pea le nuu lelei. A matete ai ma le olaga nei, E vave maua ai le nuu lelei. E tele mea tiga, e tele le fita, ma puapuaga. E tele mea tiga, ae mapu i luga le nuu lelei. E tele mea tiga, e tele le fita, ma puapuaga. E tele mea tiga, ae mapu i luga le nuu lelei. Ae tumau i luga le nuu lelei. Te i koikiki. Ia, ona o le tatou taimi faatulagaina, ia, masalo foi ua o lo o tau mafaufau pea ia ni outou sao, ia, ua manatu foi, ia, o le a taumafai pea se lagona, ia, aua foi ia le tatou mataupu o lenei taeao. O le autu o le tatou mataupu o lenei taeao i outou mafaufau i outou ala. A o faitau a le atunuu, toe sasaa le fafao. O lona uiga toe saili le tofa ma le moe. Toe fetuutuunai le tofa ma le utaga. E mafua ona fetuutuunai, ona ua matauina ua i ai ni lape i le faatinoga o matafaioi o tu ma agaifanua. O le fuaiupu ua avea ma taiala o se manatu i outou mafaufau i outou ala. O le finagalo lea o le Atua mo Iuta, lona nuu, e ala atu iā Hakai lana auauna, ona ua matauina e le Atua lape i le va nonofo ai o Iuta, aemaise o ia. Pogai lea o le fetalai mai o Ieova o au, Iuta, ia outou mafaufau i outou ala. Fai mai le fesili muamua, o a ala ia e fai mai ai le perofeta? O a ala ia e fai mai ai le perofeta? E le na o ala e savali ai, ae aofia ai taga ma aga, o filifiliga ma faaiuga, o taiala ai le savaliga a Iuta, o le aso ma taeao. A o le faitau faa-Eperu, tuu lou fatu i ou ala. Put your hearts on your roads. O lona uiga e le na o le savali o vae i le ala ua e manao ai, pe na ona faataunuu o se faaiuga ua e fai, a o le faamoemoe ia tuu atoa i ai lou ola, o le fatu lea. Ua i ai faatasi le malosi o le poto ma le faautauta e filifili ma faatonu ai, e le gata o le uluai laa, a o le toe laa foi lea. Vaai i le amataga o mea ua e agai e fai, ae aua ne i galo le taua o le taunuuga ina ia le maumau le tautiga. Fai mai le faamanatu a le Aposetolo, muamua le Korinito, mataupu e 9, fuaiupu e 26, O au nei, ou te momoe ma le lē faaletonu, ou te tui e le pei o se tui i le matagi. O lona uiga, e le o le faasauea solo e maumau ai le malosi, ae tui e faitau ai ai. O le autu o manatu, ia sao lau faamuamua, ona le maumau lea o lou tautiga. Aua e tauia e le Atua le tagata ma lana galuega, lelei pe leaga. Ua toe faatepa lava e le Atua Iuta, aemaise i latou ua foi mai ina ua ae le tafeaga, se i toe vaai po o tonu filifiliga ua latou fai, po o talafeagai mea ua toto ma seleselega ua latou maua mai. A o le a foi le tali mai le lagi? O le feau mo Iuta, e le gata ina ia iloa ma malamalama, a ia aoaoina foi i le mea e tatau ona ave i ai le latou faamuamua. Finagalo o le Atua mo Iuta, o lona fale ia toe fau. E pei ona i ai se tasi o o faasoa i lenei taeao. A o le filifiliga, filifiliga a Iuta, se i ai se taimi, se i tapena muamua mea e nonofo ai, se i fai ni faatoaga e aai ai, ma se i tau atiae ai le tamaoaiga o Ierusalema ua leva ona faatafuna ma tuufua. E le leaga le manatu o Iuta, aua e tatau vaega ia mo le saogalemu ma le tausiga o tagata, peitai, sese le faamuamua. Ua faamuamua le tagata, ae faamulimuli le Atua. Ai lava ana atiae faatasi se manu e le tausalaina i latou. O le finagalo o le Atua o lo o fia faamanatu pea mo Iuta, ia latou talitonu ma faatuatua pea e mafai e le Atua mea uma. E lelei lava le manatu, a ua sese le faamuamua. O upu a Iesu iā Mareta, Ua popole ma ua pupū lou loto i mea tele. A o le mea lava e tasi e ao ina ia maua, ua filifilia foi e Maria lea mea lelei. Luka 10, 41 ma le 42, O le finagalo o le Atua ia faamuamua. E le faatali le finagalo o le Atua i ni a tatou fuafuaga. O le mea lea na galo ia Iuta, a o se feau foi lea mo taua Samoa le atunuu pele. O la ta tiute, o le faalogo ma usitai i le Atua. O le aveesea o le Malo mai ia Saulo, ona ua fai le manao o Saulo, a ua le faia le finagalo o le Atua. Faasao e Saulo manupepeti e fai ai le taulaga i le Atua. O se mea lelei tele, ae le o le finagalo lea o le Atua. Muamua le Samuelu, 15 le mataupu a o le fuaiupu e 22. Samoa i o outou mafaufau i outou ala, aua a sao le faamuamua, ona le maumau lea o lo outou tautiga. O le aoaoga a lo tatou Alii, saili muamua le Malo o le Atua ma Lana amiotonu, Mataio e 6, a o le fuaiupu e 33. Faamuamua le Atua, ona le maumau lea o lo outou tiga Samoa. Aua e sau le atalii o le tagata ma ana agelu i le mamalu o lona Tama, ona tauia lea e ia taitoatasi o le tagata ma lana galuega. Mataio 16, fuaiupu e 27. A o a tatou agai atu i le faaiuga o lenei tausaga, aemaise o toe feau o lenei tausaga, ua talafeagai ai ona vaai ifo le tagata lava ia ia te ia, pe sa faapefea ona ala, pe sa faapefea foi ou ala i lenei tausaga. Pe sa tatou faamuamua le Atua, pe sa faamuamua lava e le tagata ia lava. Samoa e ua afio mai Iesu, o lana faamuamua o oe ma au Samoa, ina ia taola pea. Aua ua faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi, aumai ai lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, maua e tagata uma le ola e faavavau. Ia sao le ta faamuamua Samoa, ma ia tatou mafaufau i o tatou ala, ona tatou tini taunuu lea i taulaga faamoemoeina ua tapena ma saunia e le Atua mo oe ma au ma i tatou uma. Se i o tatou tatalo. Malie pea ia te oe le Atua upu o matou gutu ma mafaufauga o matou loto. O a ni lelei, o a ni manaia ma ni matagofie sa faaalia i lenei taeao, fai lea ma viiga o lou suafa. O a foi ni o matou faaletonu ma ni o matou masei ma ni, ma ni leaga, le Alii e faamagalo mai. O la matou tatalo, ia e tausi ma laveai Samoa i masina o totoe o lenei tausaga. Tatou au pea ma oe le Atua i taimi uma ma aso uma, e tau i manu ma ae manumalo ai lavasiga ma toega o lenei tausaga. Matou tatalo, alofagia tama matutua ma tina matutua o le atunuu. Faatupu lo latou malosi, tului le soifua ma lo latou ola, ma ia i ai pea lou agalelei mo i latou. Manuia le galuega mana a le aufaigaluega i so o se fatafaitaulaga. Ia mana pea la latou molimau, ia tupu ma ola lau feau ma le galuega i so o se tovine, aua se viiga o oe lo matou Atua. Manuia nai a matou fanau, feagai ma suega faaiu o lenei tausaga. Ia i ai lou alofa, ia i ai lou agalelei, ia ma ia e faapopotoina latou. Nuia feau ma galuega o le atunuu, feagai ma le atunuu. Ia i ai le malosi, ma ia i ai le filemu o oe lo matou Atua. O ai o feagai ma ma'i, ma ota gasegase ma so o se mea, ia i ai lau faamalologa, ma ia i ai lou filemu ma lou agalelei. Tautai oe le Atua i so o se mea matou te i ai. Faamanuia foi i nisi ua faamanatu o latou aso fanau i lenei aso. Ia i ai lou alofa ma ia i ai lou agalelei. Le alofaiva foi o nisi o Ekalesia i lenei masina, aemaise o le faaiuga o lenei vaiaso e ala i osigataulaga, le Alii e, ia faataunuu e le Agaga o oe mea uma, e tau ai i manu mea uma, ma ia iu ai pea le viiga i lou Suafa e faavavau. Manuia lenei alaleo ua matou faasoa ai i lau Afioga aemaise o lau talalelei, le Alii Pule ma le aufaigaluega, ia faatupu lo latou malosi, tului le soifua ma lo latou ola, e le gata o le tautuaina o le atunuu, aemaise foi o le faailoa atu o lau talalelei i so o se vaipanoa o lenei lalolagi. Ia o a matou tatalo ia Tama, ni o matou faaletonu ma ni o matou sese, ia mamā ma magalo mea uma i le toto paia o oe Keriso, lo matou Alii. Ia tumau i luga o Samoa ma ona tagata le manuia tele o oe le Atua le Tama, le alofa ma le filemu o Iesu lou Alo, mafuta maia le mafanafana o lou Agaga mo i matou uma i lenei aso, e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. Faafofoga mai o le tatou atunuu o lena ua e faafofoga mai i le tatou polokalame ia faaleagaga o le moli o le ava i lenei taeao. Momoli le agaga faafetai i le susuga i le tausi Matagaluega, ia le susuga ia feagaiga Reverend Misi Faaseu, ia ona o le polokalame matagofie i lenei taeao lea ua faafofoga ai lo tatou atunuu. Ia, le viiga o le Atua toe taliu mai faaauau le tatou tautua ia i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Sa Samoa, ua ou iloa, ua lauiloa lou igoa. I lalo nei ma le vasa atoa, i lou alofa fualea. Leai se oi, leai se popole, mea uma e faigofie i le faamolemole. Taofi mau lou pale Samoa, o le alofa lau Samoa lea. Taofi mau lou pale Samoa, o le alofa lau Samoa lea. Lou nuu e Samoa, ala mai loa, sapasapai lou igoa. Mea e te fai, fai a mafai, Samoa pei ona e i ai. Lou faavae, ia faamuamua, Samoa o le manuia lena o taua. E alofani, nonofo faatasi, Samoa, o oe o le penina. E alofani, nonofo faatasi, Samoa, o oe o le penina. Amuia oe Samoa, lalolagi atoa, lou faavae le Atua lea. Ua sau ai nei i le vaao malie, malo malo faigofie. E lima fetu o lau fua Samoa, ua agiagia i le ea. O Tupua Tamasese, Tupua e file o Samoa, o le tamaaiga lau Samoa lea. O Tupua Tamasese, Tupua e file o Samoa, o le tamaaiga lau Samoa lea. Silasila laia i le atokuku, ua gasolo mai ae le taina o le ono. Ua manao tele i le mea lapotopoto, e ai o le esi ae ina'i foi i le popo. Silasila laia i le autaukuku, ua gasolo mai ae le taina o le ono. Ua manao tele i le mea lapotopoto, e ai o le esi ae ina'i foi i le popo. Ua alafia o lenei lisi, ua tauleai ni tamaiti, talu o le ave taavale ina ua susu i le papalagi. Good morning, good morning, you are farmer. We are Nico to go in Yokohama. O le alii lena le faifaatoaga, o Tamaulina mai o Yokohama. Ua laipa i le totogi faatauvaa, isi o fasipai, a o isi ai kukama. O le alii lena le fai faatoaga, o tamaulina mai o i Yokohama. Ua laipa i le totogi faataumaa, o isi o fasipai, a o isi ai kukama. Ua alofia o lenei lisi, ua taule ai ni tamaiti. Talu o le ave taavale ina ua susu i le papalagi. Good morning, good morning, you are farmer. We are Nico to go in Yokohama. Ua alofia o lenei lisi, ua taule ai ni tamaiti. Talu o le ave taavale ina ua susu i le papalagi. Good morning, good morning, you are farmer. We are Nico to go in Yokohama. We are Nico to go in Yokohama. We are Nico to go in Yokohama. E toe faatalofa atu o se isi lea faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aso. O le taeao analeila na faia ai se feiloaiga muamua a taitai o Vaega Faaupufai a le National, ACT ma le New Zealand First i Aukilani mo le taimi muamua talu ona maea le palota na faaalia i luga o upega o fesootaiga a le TV One, se ata o Luxon, Simua ma Peters i la latou fonotaga i Aukilani. O le a maua atu se isi lipoti e uiga i faatalatalanoaga i tala fou i le aso a taeao. Ua faatasi atu le atunuu o Nepal i le lisi o atunuu ua faasa ai le faaaogaina o le upega o fesootaiga o le TikTok. O lea faaiuga na faalauiloa mai i le maea ai o ni aso o faia faatalatalanoaga i se Tulafono fou e moomia e ala o faasalalauga i aga fesootai e faia ai ni ofisa e nafa ma le puipuiga o mataupu ogaoga i luga o upega o fesootaiga. E faitau piliona tagata fou e faaaogaina le TikTok i masina taitasi. Ma e tele atunuu ua faasa le faaaogaina e aofia ai ma Initia. E faafā ona faasa na faaaoga le TikTok i Pakisitana talu mai le 2020 ma taofia ai le faaaogaina mo se taimi le tumau, ma o lo o tapunia se tasi o upega tafailagi mo faatauga i totonu o Indonesia. E le tusa ai ma le Tulafono ni faatonuga na faia ina ia faaopoopo le vailaau o le fluoride i le sapalai o suavai taumafa pei ona i ai i le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. O le masina o Iulai i le 2022, na faia ai e le Faatonu Sili o le Soifua Maloloina i lena taimi, Sir Ashley Bloomfield, se faatonuga i puleganuu e 14 ina ia faavailaau nisi o sapalai o a latou vaitaumafa. Na ia faia lea faatonuga i lalo o se Tulafono fou, lea sa faia ai e le Faatonu Sili ni faaiuga o le faavailaauga o le suavai, ae le o puleganuu, pei ona i ai muamua. I se faaiuga muamua a le Faamasinoga Maualuga pei ona faalauiloaina i le Aso Faraile, sa taua ai, sa i ai se sasi i ia faatonuga ona e le i i ai se avanoa faapitoa e toe iloilo ai e Bloomfield le Tulafono e puipui ma faalauiloaina aiā tatau ma le saolotoga o tagata ina ua ia faia ia faatonuga, ma o le faavailaauga o le suavai e mafai lava ona faataatia ese pe toe foi i le Matagaluega o le Soifua Maloloina e toe iloilo a o le i fofogaina se faaiuga i le faalautelega o le mataupu i le tausaga a sau. E 14 pulega a nuu na ave i ai le aso e tatau ona amata faavailaau ai le suāvai, ma e i ai foi faasalaga tetele pe afai latou te lē usitaia. O le faaiuga a le Faamasinoga, sa mafua mai i se iloiloga a le New Health New Zealand o se faalapotopotoga i Kalaiesitete. Na finau loia a lea faalapotopotoga e faapea sa tatau iā Bloomfield ona tō manatu i le Bill of Rights i ana faaiuga. I lalo o le Bill of Rights, so o se tasi lava e mafai ona ia teenaina ni togafitiga faafomai. Ua leva ona finau i latou e tetee i le faavailaauga o le suāvai e faapea o le faamalosia o lea faiga e solia ai ia aiatatau. O lo o tausailia lava le tamā Marokopa iā Tom Phillips ma lana fanau, o lo o maua i se masini pueata i le faleoloa a Piopio le gaoiga e Phillips ma se tasi o lana fanau o se pasika i le lua vaiaso talu ai i Waikato. Na vaaia le sosola ese o Phillips ma lena la toalua mai le faleoloa ina ua ee le faailoilo e tusa o le itula e 2 i le vaveao o le aso 2 o Novema. O Phillips ma lana fanau, Jada ua 9 nei tausaga, Maverick 8, ma Empa 6 tausaga, o lo o tausailia pea talu na leiloloa ma o ese mai lo latou aiga i le aso 9 o Tesema 2021. Na molimauina le pau teisi o tau o oloa i supamaketi mai le masina o Oketopa. E 0.9% na pau ai le tau o oloa iā Oketopa pe a faatusatusa i le masina o Setema. E ui ina pau le tau faalemasina, ae na siitia le tau o oloa faaletausaga i le 6.3%, pei ona faamauina e le Stats New Zealand. E 3.4% na pau ai le tau o fualaau faisua ma fualaau taumafa mata iā Oketopa. 0.7% na pau ai le tau o aano o manufasi ma i'a. E 0.8% na pau ai le tau o taumafa i supamaketi, o mea inu ma ava malosi, sa i lalo ifo o le 0.4%, o taumafa i faleaiga na siitia i le 0.2%, ma tau o fale nofo mau totogi na siitia iā Oketopa. O lo o tausailia e leoleo se hard drive na pueina ai ata mai le fale lea sa nofo ai le pepe 2 tausaga Baby Roo i Taita, na maliu ai mai mafatiaga i Manuaga. O Ruthless Empire na maliu i le falemai i le aso 22 o Oketopa. O lo o fia maua foi e leoleo faamaumauga mai se taavale i ituaiga o le Nissan Sentra numera TE6972, o lo o masalomia na aveeseina mai nisi o faamaoniga tāua mai le tuatusi sa i ai Baby Roo i Taita. O lo o fautuaina le lautele o i ai ni faamaumauga e uiga i lea mataupu ia viliina le numera 105 ma faailoa le numera o le mataupu 231 022 1708. Ua valaau le kamupani loli a le Stewart Drummond Transport mo le au tietie uila afi ia tautuanā le saogalemu pe a mulimuli i tua o loli lau uta. Na maua i masini pueata a se tasi o loli lau uta o laau tetele sa agai atu ma le uta i Picton i le Aso Gafua, ae faafuasei ona tipi e uila afi e lua le loli ma na toe titi ai lava fetoai, ae o lo o agai mai le isi loli ma lana uta i le isi ituala. I se faamatalaga a le sui o le Drummond, e toe titi lava vaiaso uma e maua ai e masini pueata a loli le toetoe lava a fetoai loli ma uila afi ona o le lē faautauta lelei o i latou e faaaogaina uila afi. E 35 kilokalama le mamafa o pauta o le cocaine na maua i le Ofisa o Tiute i le uafu i Tauranga, e tusa ma le 16 miliona tālā lona faatupeina. O le vaa na malaga mai i Panama ma le uta fai i le aso 9 o Novema. O pauta na maua, e mafai ona maua ai vailaau po o tui e 350,000, ma e tusa ma le 10.5 miliona tālā ona aafiaga i aga fesootai. O le lua vaiaso talu ai na maua ai foi e le Ofisa o Tiute le 140 kilokalama o cocaine i le uafu i Aukilani. O lo o faagasolo pea suega a le fanau i vasega 11, 12 ma le 13, ae ua lipotia e le Leitio Niu Sila le toatele o tamaiti aoga e faamaonia i le Koviti-19 ae oo atu lava e sue i suega. E le o toe i ai ni tulafono e faanofoesea ai le tagata pe a maua i le faamai, ae ua na o fautuaga ia nofo i le fale i aso e 5 pe a faamaonia i le Koviti-19. Na faaalia e le Peresetene o le Asosi o Puleaoga i Aukilani, Greg Pearce, na vaaia le siitia i luga o numera o tamaiti aoga e sue i suega o le NCEA, lea na amatalia i le aso 6 o Novema, e oo atu i potuaoga ma ufi fofoga po o masks i le taimi o suega. O le talitonuga i pule aoga, e le o toe faia ni suesuega po o ni tests, ma o le faia o ufi fofoga o se auala e taofia mai ai le pepesi atu o le faamai i isi tamaiti aoga. Ma o se naunautaiga foi lea i le fanau ina ia suesuega ona o le tele o taimi o aafia suega a fanau i le taimi o loka ai le atunuu. I taaloga, ua ioe le lakapī o le lalolagi e lagolagoina le sikoa lea na sikoa ai Aaron Smith, lea sa faaleaogaina i le suega siamupini po o le final, lea na taaalo ai le Olopeleki ma le au Aferika i Saute i Farani. Peitai, e le o ioeina faalauaitele e le iuni lakapī o le lalolagi. Sa faagasolo faatalatalanoaga ma le naunautaiga i se taumafaiga ina ia faamanino faalauaitele e le lakapī a le lalolagi, o le faaiuga a le TMO o se solitulafono i tuutuuga ma tulafono o le taaloga. Ua siitia maualuga i le 20% le numera o tamaitai i le taaloga o le lakapī, faatusatusa i alii talu mai le 2022, e 147,434 le au taaalo mo taamilosaga o le 2023, pei ona faamauina e le Lakapī Niu Sila, 7% ua siitia ai le numera o tamaitai. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aso. Lagi e mama le soifua maua o lo tatou atunuu i le ogatotonu o lenei vaiaso, a o se isi faaopoopoga o le tautua a le siufofoga o le laumua e tauala i ana tala fou mai Samoa. O le fonotaga a Faalapotopotoga o Atunuu Tauatiae a le Itulagi o Aferika, Pasefika, le Itulagi o Europa ma le Karipiane, o le aso lea e saini ai le sainigalima o le toe faafouina o lea feagaiga mo le isi 20 tausaga faatoa toe iloilo. O le fonotaga lenei na finauina e Samoa mai le tausaga e 2018, a o faaigoaina o le Maliega le Cotonou, a o lea ua aumai ai i Samoa ma faaigoaina o le Maliega a Samoa po o le Samoa Agreement. Na faamanino e le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, le uiga o lea fonotaga a o se feagaiga fou foi, lea o le a faamauina i pepa le sainigalima i le aso. Ia, e foi lea e fai ma faataitaiga o le fesoasoani a le a le tatou paaga lea, e tele ina galueaiina ai ia le atinae mataupu tau vai. Pei o le tele lava lena o le o le fesoasoani. E i ai foi nai isi mea laiti i polokalame, ae o le tatou lava gaoioiga sa fai ma le e ala mai i le feagaiga lea, o le atinae o le vai taumafa. O le aumaia foi e Samoa i lo tatou atunuu o lenei sainigalima, faaalia e le Afioga a Fiame Naomi Mataafa. Ia, ma o le aumai i le Pasefika, a, o le tatai mai lea o le Faalapotopotoga lenei, a, aua e 76 ia atunuu. O le, o le itulagi lea e toatolu o le au tauatia, Aferika, Caribbean ma le Pacific, ia ma Malo aufaatasi o Europa. Ia, o le tele lava o taimi i faalapotopotoga nei e talanoa foi le le eseesega o o o le mea o lo o i ai le soifua o lea vaega o le kelope ma lea vaega, a lea la ua tatai mai ia tatou. Ma o le aoga o le tatai mai, e fai o le o le faatupu le latou malamalama i le mea foi lea e afua atu ai o tatou manaoga ma omai e vaavaai, ia, atonu e avea lea oo mai ma malamalama, ia, e faatupu ai foi le agaga foi lea o le faatupulaia o le fesoasoani mai mo tatou. Le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa. Ua faamanino mai e le Ofisa o le Vaai Tau, o le a leai se tulaga e ono faapopoleina ai lo tatou atunuu mai le afa o Mel lea o lo o agai atu agai i se tasi o pito o Fiti i lona saoasaoa i le vaega muamua, ma e ono oo atu le vaega lona lua i le faasolo atu i le po a nanei, pe afai ae tumau pea le tulaga malosi o lo o alu ai, ma e ono tele se vaega o le atunuu a Fiti e mafai ona aafia ai, pe a tumau pea i le tulaga o lo o agai atu ai le taaviliga. ae mo lo tatou atunuu, o lo o manino ai ata na pueina e le Ofisa o le Vaai Tau mai le satelite. E matua lagi lelei le faaiuga o le vaiaso. O lona uiga e le o i ai ni uiga louloua o le tau i luga o Samoa, ma e le o i ai foi se tulaga lamatia o lo tatou atunuu mai le afa o Mel i le taimi nei. A o fautuaga masani lava e tuuina mai i o tatou tapena i taimi uma i le faaiuga o tausaga ma amataga o isi tausaga fou. O le aso Lua o le vaiaso fou, le aso 20, o le a toe valaau ai le Afioga i le Faamasino ia Fepuleai Amperoso Roma i luma o le Faamasinoga ni taulelea se toatolu o lo o molia i ni moliaga o lo latou faatino lea o ni uiga tufanua ma le lē taupulea i se tamaitai 27 tausaga le matua. O le toatolu lea o lo o molia e i le va o le 18 i le 24 tausaga le matutua. O le valaauga o le latou mataupu i le vaiaso lenei, na toe tuuavanoa atu ai le Afioga i le Fepuleai Amperoso Roma ina ia oo atu i le vaiaso fou le aso 20 ua atofaina, ua maua ni a latou loia e tutula'i mo i latou. O le mataupu lenei na ripotia mai le Ofisa o Leoleo i le masina na tea nei. Mai i le 10 tausaga talu ai, faatoa toe afea lea e le vaameli o le MS Sapphire Princess lo tatou uafu faava-o-Malo i Matautu. Faaalia e le sui o le Faalapotopotoga o Tagata Tafafao Maimoa Mai i le atunuu, latou te le iloaina e i ai se vaameli o le a afea le atunuu, ona ua le toe i ai se malaga a se meli i lalo o faamaumauga mo lenei tausaga. Ua maea malaga a vaameli sa faatulagaina mo le tausaga 2023. Peitai, o le faigamalaga a le vaa lenei mai Kalifonia, sa faia feutagaiga ma le vaega a le SPA. E silia ma le 3,000 tagata o le pasese na aumaia i lea faigamalaga mai atunuu e 66 o le lalolagi. I lea fuainumera, e 166 ona tagata faigaluega i luga o le vaa, o lo o i ai le faamoemoe e afea Fiti pe afai e alu ese atu ma lo tatou uafu. O se tasi lenei o alaga seleni a lo tatou atunuu faaopoopo e maua mai o tatou tagata tafafao maimoa mai atunuu i fafo e tauala mai i vaameli o lo o uia ma afea lo tatou atunuu. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso Lulu, faasoifua ia. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. O lena ua faafofoga le tatou atunuu i le faaopoopoga mulimuli o tatou talafou ma le siufofoga o le laumua, ia e pei ona tapenaina e le tamaitai ia Ana Faasolo. Toe faafofoga i le itula e 1 i le aoauli nei, ia i lona toe faasalalauina ai faatasi ma tatou Tala mai Samoa. Ia o lenei taimi o lea ua tatou i ai ia i le taimi foi e masani ai ona feagai le tatou atunuu i taumafataga o lenei aoauli aemaise foi o lenei aso mai malologa a le au galulue, ia tali foi le sua nai o matua, nai matua matutua i totonu o aiga, o maota ma laoa, o totonu o fale o tagata matutua ma maota gasegase, ia o lo o mafuta mai ai le toatele o nai o tatou tuaa matutua. Faatalofa atu la lenei taimi faapea ona e tali le sua ma faafofoga mai i tatou polokalame. Ia malo le tapuai, malo foi le tatalo, malo foi le onosai ia i le tapuaiga foi o galuega aoga foi le fanau i galuega ma aoga foi o lenei aso, ia aemaise le tapuaiga o le feagai ai o nai fanau i suega, suega o lo o feagai ma i latou ia i lenei foi aso. Ia malo, o latou foi o lo o mafuta mai i galuega i lenei taimi, malo lava le galulue ma le tauatai i feau ma tiute o lenei foi aso. O le laumua nei Wellington ma Polilua, oka se matagofie o le susulu o le la, e le o malosi le susulu o le la ia i matou, a ua sau foi ma le malu foi le savili i lenei taimi. Ia, ua fetaui lava foi ma i latou o lo o e savavali, fai sina faamalositino i luga o mauga ia e masani ona koleni ai tagata Polilua, ia aemaise foi o paka o lo o savavali faataamilomilo ai nisi. Ia, e i ai foi nisi o lo o savavali le toatele i le Aotea Lagoon, ia lea e i ai le vai o Pato, toatele foi nisi o lo o savavali i lenei taimi faataamilomilo ma matamata i uiga o pato, ia i lenei aoauli, ia i le vai lea ia matou i Polilua. Ia ae mo oe lena o lo o e mafuta mai i luga o le taavale i lenei taimi i totonu o lou sa, ma e faalogologo mai i le tatou polokalame, faatalofa atu, ia malo foi le foe i le au ave taxi, o le au ave pasi, o le au ave loli, o le au ave courier, ia lena. Ia ma so o se taavale afi lava o lo o e galue i lenei taimi, faatalofa atu i le polokalame a le Siufofoga o le Laumua. Ia, aemaise foi, ia, o lea e matau atu, ia, pei foi ona aumai tatou tala fou, ia, e fai lava foi lava si, si o le, le mafaufau se i tulou o i latou o lo o feoai i pasika. Ia, lea na aumai tala fou, ia, o le, la, mai foi le faamanatu ma le tuualalo ma le, i latou o lo o feoai i loli, mo i latou ia o lo o feoai i pasika foi, ia, ona e maua lelei ia i mea pueata loli o lo o feoai i luga, aemaise loli tetele ave uta. Ia, ia uiga foi o tagata o lo o feoai i pasika po o uila afi. Ia, o le mea lea, a faapea o fai sau uila afi, ia faaeteete i luga o le auala, ia aemaise taimi e, foi lele, tou te mulimuli ai i tua o loli tetele ma o lo o ave ai uta mamafa, ia e le iloa lava le see mai o se laupapa, o se laau, o le a se uta o ave, ia ona e afaina ai lea. Ia ma tau aua le faia le mea lena o le mananao foi lele e, e foi lele sopoia le, le taavale, ia ona e sopoia lava lea, ae le se i vaai muamua po o i ai se taavale o sau i luma. Ia aua e toe, e toe minoi ane lava, ia ua lua fetoai ma se loli lapoa, ia ona tupu ai foi lea o faalavelave, o lea ua tatou tulata i le vaitaimi o le Kerisimasi. 19 minute o tea nei le itula e 12, faafiafiaga, ia, e molimoli atu, aua le faafofoga ma le maimoa tapuai mai a le tatou atunuu i lenei taimi. Faatalofa atu le uso Chris Charles, malo Chris. Auē, ia lea ua Ed McDonald tamaloa failaga lunch. Faapea foi le susuga ia Penny Mala, o Alan Solomona, ia si ou uso mai o i Canberra, i le aai o fea, i le laumua o Australia, Pupi Junior pe se fea manaia. Ia, ma le loaloa o le atunuu ia maimoa mai. Ia faailoa mai po o fea le fale faigaluega na e te mafuta mai ai, po o na foi e te mafuta mai totonu o lou fale, ia o lou maota ma lou laoa, ia a o alu ai taligasua a nai matua, aua na ua e maona oe le sa kuka. Malo faamalo foi le au kuka lenei aoauli, ia mo le tapenaina o taumafataga matua matutua, ia manatua, la fualaau, ioe. Laalaa oe mai le fualaau a le toeaina ma le loomatua pe a faapea o na e tali le lasua i lenei taimi. 20 minute o tea nei le itula 12. Musika, Sui Fifiloi. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Say, honey, wanna. O le o le pese o le toli mai le le aufaipese po o le faili ia a le Tautala Ava Mai Band. Oi sole, manaia foi le igoa o sia faili, Tautala Ava Mai Band. Lona uiga ia e tautala ma le faaaloalo. Manaia foi le igoa o se faili lea, le latou faafiafiaga lena ia ma le pese o le Jody. Ina ua 27 minute tea ai nei le itula e 12 faafiafiaga se i filoi molimoli atu e ala le tautua lauala leo le siufofoga i luga o le laumua ia aemaise foi luga o tatou upega tafailagi ia o lo o faaaoga mai e nisi o le tatou atunuu e mafuta mai ai ma malōlō mai ai, ia ma tali mai le sua ma faafofoga mai, ia ona toe amata foi lea o galuega i le itula e tasi. Malo le mafuta mai i le tatou tautua ma le polokalame o faafiafiaga e molimoli atu, ia aua lava foi lau maimoa tapuai mai ia i totonu o aiga, e faafaigofie ai foi galuega a i latou o lo o faaauau pea galuega i lenei taimi, a ua manaomia lava ni pesepesega sui fefiloi, ia e faa faasolosolo lelei ai ia le masini lena o lo o e faigaluega ai, ia ma faamanatua pea, faamanatu atu pea ia lo tatou saogalemu, a o aemaise oe na e te faigaluega i masini tetele, ia, e te i lava, aua e moni lava ua leva ona e faigaluega i le masini lena, ia ae i ai lava ia le sasi. A, le mea lea, mataala, ia, i le feagai ai foi i galuega i lenei taimi o le aso. Mafuta mai pea le tautua le sifoga o le laumua, o le vaega lea na aumai lea ona toe, ma, toe, toe aumai tatou tala fou. O lona uiga e tau mai i i faaiuga TMO i le ipu o le lalolagi, o la e iloa lelei ia e le vaega lea po o laufali ia i luga o le, o le TMO, vaega lea o isi vaega o le laufali, o la e iloa lelei ia le Tulafono o mea nei o lakapi aemaise pe a faapea o toe siaki se sikoa. Lea na ma talanoa atu ai ma le susuga ia Murray, ma le uso ia Murray i le, i le tatou polokalame o le ato e fevailiai. O lona uiga, o la sa fai lava ma le mautinoa, ia, o la e soli le Tulafono ia iuga o faaiuga o vaega o, o pei ona aumai foi e le, e le Asosi le Lakapi a le Lalolagi, ia, latou te faamaonia le sikoa lea na sikoa ai le afa a Niu Sila. Ia e moni lava ua uma ia le ipu a le lalolagi, ia a o lea ua faamautu mai ma faamanino mai, leai la e solitulafono ia le tagata lea sa TMO i le, i le taaloga lea o le final le ipu a le lalolagi. Pe a faapea o le tulafono, a faapea e manao e toe siaki le sikoa, ia e mafai ona toe siaki mai i le taimi foi lele phases e lua o le taaloga ae le i sikoa. Ia a o le mea la lea lea na toe siaki uma, lea na toe siaki atu ai i le mea lea na ona ia Adi Savea le polo, ia e oo atu i o i le taimi ua sikoa ai ia le afa Niu Sila, ia po ua fa ea po ua lima phases o le taaloga. A. O lona uiga, o la sa fai lava ma le mautinoa e Laufali ma Tafua ma TMO, ia aemaise le TMO aua o ia lea sa siakiina le sikoa. O la sa fai lava ma le mautinoa, ia, o la e lau te malamalama lelei i le Tulafono ia o mea nei o taaloga lakapi. Ua afa tonu lava le itula e 12, faaoo atu faafiafiaga o pepese, pepese nei molimoli atu mo i latou uma lava o lo o galulue i lenei taimi. O lo o faaauau pea galuega, e alofa atu le tatou polokalame mo outou pe a faapea o na e te mafuta mai lenei taimi o le tatou tautua. Amuia funa oe, ia o le pese tuai ia lea ua toe usuina mai e nisi o pepese o le tatou atunuu. Amuia Funa oe ina ua toe 24 minute ona ta lea o le tasi, faafiafiaga siufilo i le siufofoga o le laumua Wellington. Toe faamalo ma toe faatalofa atu i lenei taimi o le tatou polokalame ma le tautua. Ia, momoli foi le toe faaluaina le momoli o le faafetai i le susuga i le tausi Matagaluega, Reverend Misi Faaseu, Ekalesia Metotisi Samoa i Pitone, ia, mo le tatou polokalame o le moli o le ava. Ia, pei o lea e tau matau atu, ia, le po o le faigata ona sue o le tusi foi lele o le Hakai. O le tusi lea lea i tua i le feagaiga tuai e le o, e le o le feagaiga fou, tusi Hakai. Ia, ae pei e suegata foi lele aua e le, e le se tusi e, e tele ni, ni mataupu. Ia, lo, ia lea na maea lea le tatou polokalame, lo pe maea le tatou polokalame o tau sue le Hakai a le isi. O le Hakai lea i luma i le, e leai i le feagaiga, feagaiga tuai. Ioe. Ia, aua o le mea lena lea na, ou te iloa le mea lena lea na tupu nei. Ia, o lea na tau atu e le i amataina le tatou polokalame o le Hakai, tusi Hakai o lona mataupu muamua. Ia, fuaiupu e 3 e tau i le 7. Ia, o lona uiga na uma lelei lava le tatou polokalame o lo o tau sue pea ia le tusi o Hakai ia e nisi o le tatou atunuu. Ia. Ia, ae malo lava le mafuta mai lenei taimi, faatalofa atu foi ia Poe Fatu. Faafetai, faafetai lava le evaeva mai. Ia, e te logofia le tagata foi lele ua, ua, ua taia i le pese, ua maua lelei i le pese, ia aemaise upu o le pese, ia, te vaai atu lava na o le ataata lava ma fiafia mai, ia, ma fai mai ia vaega foi lele, ma talanoa mai. Te logofia tagata foi lele ua, ua foi lele ua fetaui lelei le pese ma ia, ia, na e te, te vaai lava i ai e na o le fiafia lava, ia, ma le talatalanoa ma, ia, e aoga foi faapea e le, e le o i ai sau taumafataga o le auli o le falefaigaluega ona ua galo. O la sa tapena i si ou toalua lau taumafataga o le auli a ua e alu foi ia ana la ae galo. Ia mafuta mai tatou faafiafiaga i lenei taimi. Ia e tatau le sue lava sau taumafataga, ae mafuta mai tatou faafiafiaga tuufifiloi, ia e te maona ai foi lava i upu o tatou pese. Aua e oo foi ia te au, e oo foi ia te au e, a ou faalogologo i ni pese foi lele e alu ai lou mafaufau ma ou fiafia i ai, e fiu lava si au fanau e fai mai, Dad, avatu le meaai? Ia na ou fai atu, leai, leai o lea se i uma ia le mea lea na... Ae le iloa, e le iloa e tamaiti, o la ua ou te faalogologo i pese ia ou te fiafia i ai. Ia ou te iloa pe maua ai nisi o le tatou atunuu, a o au ou te maua ai i le mea lena. A alu tele lou mafaufau i le pese ma upu o le pese, ia, e fiu lava le fanau fai mai e avatu pe avatu le meaai se i tulou e, e le lagona sota fia ai. E sao. Toe 21 minute ona ta lea o le itula e tasi, ta le tasi, tatou faamavae i luga o le tatou alaleo o le 106.1 mo siufofoga o le laumua i Wellington. Ia e aua tou te o ese, le la tatou eva pea i faafiafiaga o lenei taimi, le tautua a le siufofoga o le laumua i Wellington. Ia o pese ae faasolo ai mafaufauga o le aoauli ma nai pese faamalositino. Reke. ae mai Aku nei e le fiafia ai Ae peitai le feiva a Rasta Musika na e fiafia ai Tama e sili na vale reggae E sili na vale reggae E sili na vale reggae I ona po nei Auoi auoi E sili na vale reggae E sili na vale reggae E sili na vale reggae I ona po nei. Come on and move your body, people, do the reggae today. Listen to the message of love coming your way. Reggae brings you love, peace, happiness. Find the borrow, tell them who they last. A pasa e galue le fatoaga Lafo vave le vao i le maumaga Mae aloa fae e lovaa Se pese reggae e momoli ai le tama A pasa e galue le fatoaga Lafo vave le vao i le maumaga Mae aloa fae e lovaa Se pese reggae e momoli ai le tama E sili na vale reggae E sili na vale reggae E sili na vale reggae I ona po nei Auoi auoi E sili na vale reggae E sili na vale reggae E sili na vale reggae I ona po nei E sili na vale reggae E sili na vale reggae E sili na vale reggae I ona po nei Auoi auoi E sili na vale reggae E sili na vale reggae E sili na vale reggae I ona po nei. Francis Paulo ma le pese sili lava le reggae. Ia tasi lea, e se lou fiafia i ituaiga pese ia. Ioe, tama foi lele o Bob Marley. E ese lou fiafia i le ituaiga le, le taina o mea fai faaili, ia aemaise ai ia o le, o le, o le, o le faiga o pese. Manaia ia i le faalogologo. Ia e i ai foi lava nisi ta te faai atu, o le a le ituaiga musika e te fiafia ai? Fai mai, o le reggae ia. Ioe. Ia, ua fiafia foi au i ituaiga pese, e te fiafia foi i ituaiga fatuga ia, ituaiga i le fatuga o ituaiga pese ia. Ia, a o isi, ia e fiafia lava isi mo mea o pese foi ia e faalogologo, pese foi ia e mafaufau ai ma moiini ai ma faasolo ai mafaufauga, ia, ma mafaufau ai i e ua malaga foi o aiga i Samoa. E i ai tagata faapena, e te talanoa atu i ai na o le moiini lava ma ae le talanoa mai, ae ese lava le, tusa e talanoa atu i ai, o la e, o la e autilo mai lava, e matua ese lava le lalolagi la e i ai le, le foi lele, le, ia si ona mafaufau, o la e mafaufau, aemaise lava ia, ia aiga foi lele o la e malaga le tama o le aiga i Samoa, po o la e malaga le tina o le aiga. Tagata la ia e nonofo i i, ta te fiu, ta te, e ta te talanoa atu ai matua, na o le pau lava le mea ta te iloa atu ai, o le lue mai, lue mai faapea, a la e alu le mafaufau i le tina o le aiga po o le tama o le aiga la e malaga. Faatalofa atu ia Atua Taumata, faafetai lava mo le au Aukilani e mafuta mai le tatou polokalame o Faafiafiaga Suifiloi. Ua toe 15 minute ona ta lea o le itula e tasi. Ia, tatou o le musika. Ta le tasi, maea le tatou tautua i luga o le alaleo o le 106.1 Mo. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Se nei taina atu mo i latou o lo o i luga o le auala i lenei taimi i le taavale, a e faapea ona e te alu i te togi pili, ona e te alu i te fai faatau, po o na foi e te fealuai i lau taavale i galuega i luga o le auala, ia faapea ona e te mafuta mai i le polokalame a le Siufofoga o le Laumua ma lana tautua i lenei aoauli, e alofa tele atu le tatou pese lenei ia mo outou. Lona uiga, na o i latou o lo o i luga o le auala po o ave taavale o lo o feoai i le taimi lenei, ia mo tatou pese nei. Talofa atu foi le susuga Ioelu Peteru, faafetai lava mafuta mai Sini Australia. Ui. Ei, manaia. Manaia le toe amata tasi mai lava o le tatou pese lea i le amataga. A, toe amata mai le tatou pese lea tasi, toe ki mai le tatou pese lena. Mo le auave taavale. Ina ua e sola i tenei ua nofo ma le tagi Ua na olo i mata i lou moega Ma te momoe i aso uma Le alofa e ua faavalea i lau susuga Aua ne'i e faagalo i tau ou te manatuaina Tumu lou fatu i le alofa Mo oe le Rosa Aua ne'i e faagalo i tau ou te manatuaina Tumu lou fatu i le alofa Mo oe le Rosa Tauvalea lou ulu Faamoemoe ua le taunuu Ua e olegia au i le malu o nai au upu Ae lilo i manatu o le a e alu Au e tangie ai lou nei fatu Nutilekate Oi lau pele ai agagalo atu Aua ne'i e faagalo i tau ou te manatuaina Tumu lou fatu i le alofa O oe le Rosa Aua ne'i e faagalo i tau ou te manatuaina Tumu lou fatu i le alofa O oe le Rosa. I'm sorry, baby girl, why you wanna let me go? You didn't know how much I did for you, I love you so. My life is nothing without you, always on my mind. Believe it or not, soon away you cry. But I'm gonna let it go, let it fade, and fly. But I wanna see funny, oh, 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 Ia ia. Saukala mau ipo saukala loko lea. Pei se iloa ia. Aua ne'i e faagalo i tau ou te manatuaina Tumu lou fatu i le alofa O oe le Rosa Aua ne'i e faagalo i tau ou te manatuaina. i mea taunuuga. Ua manaia tele ona falesa. Ua faafua tonu mai mauga sasae i Sisifo le meko i Silamosa ma le Katoliko. O fotu o Samoa o si ou igoa o le tina pele ua lauiloa i ana fuafuaga sa faia ma le poto ua fai ai aku feagaiga pule ono faasolo i totonu o lau mai moana e te vaaia o malumalusa o falelogo ua fai matapasa i vaalo i alofaga. Ua sili lava finau i mea taunuuga. Ua manaia tele ona falesa. Ua faafua tonu mai mauga sasae i Sisifo le meko i Silamosa ma le Katoliko. Lou vai sa fee ma le susuga ia Taulaga Tagaloa, ia o le vai lea e o i fea. Sa fotu le afioaga lea i le vai lea vai sa fee. Ia manatu o lena. Ia ae ua manatu ua faamaea atu ai ma le tatou tautua i luga o le alaleo o le 106.1 mo le siufofoga o le laumua i Wellingtone, ia mo i latou o lo o faafofoga mai i totonu aiga, ia totonu o le taavale o lo o ki mai ai lau leitio, ia aemaise foi so o se vaega, so o se falefaigaluega, o se nofoaga o lo o i ai nai o tatou matua matutua o lo o faafofoga mai i le leitio i lenei taimi, ia, pei ona masani ai o le itula e tasi e faamaeaina ai le tatou tautua. Ia, ae faaauau pea luga o tatou upega tafailagi se i paia le itula e 2. Momoli atu ai le agaga faafetai tele, ia, i nai matua matutua o tinā ma nai tamā, o auauna a le Atua, i latou foi o lo o mafuta mai i lenei taimi, i luga o lenei alaleo, e momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau tapuaiga i lenei aso. Ua iu ma le manuia ai le tatou tautua i luga o le alaleo, ia e faamalulu atu foi a ua sala foi se gagana, ia, i luga foi o le ea e ala le tautua, ia, ma le usiamari, ia, i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia, lafo i nuu le aena se faaletonu, ia sala foi ia vala, ia se gagana, ae ia manuia lava fuafuaga o totoe le tapuaiga a nai matua, ia, a o agai fanau i aoga ma galuega o lenei aso. Faamanuia atu le Atua i fuafuaga o totoe, tatou toe feiloai i luga o peau galugalu o le ea, le siufofoga o le laumua le 106.1 famo i le aso a taeao. Ia, ae matou te faatofa faasoifua mo lenei taimi ma outou i luga o le alaleo. Ia, le la ta atu le pese lea, maea loa ia ona toe tuuina atu lea o tatou tala fou, o le faaopoopoga mulimuli mai ia Ana Faasolo ma Susuga ia Tasesa mai Samoa, pe a maea le pese lea, ia ona tatou mafuta ai pea lea i luga o ala, ala Facebook, ia aemaise o le YouTube se i paia le itula e 2 i le aoauli nei. Lona uiga, aua tatou te taape se i tatou taape faatasi pe a ta le 2, ia le la a tatou le pese lea faamaeaina ai le tatou tautua, ia faasoifua ia mo lenei taimi. Thank. fesootai ai. Ua atu e nei le fagaifoa i lou sue malo Samoa. I le leitio ua tatou faalogo ai, ua mafai ona fesootai ai. O le taeao le talalelei ua lai ona tatou penei, i aso e pogisa o mea uma na faigata. O nei tausaga ua tatou aulia mai, i nei manuia ua tatou maua mai. Ua lalau nei o le faga'i paau, ua iloa ai e a tatou fanau, e saili malona i matua, e iai le siufofoga o le laumua. Ua lalau nei o le faga'i paau, ua iloa ai e a tatou fanau, e saili malona i matua, e iai le siufofoga o le laumua. O le taeao le talalelei ua lai ona tatou penei, i aso e pogisa o mea uma na faigata. O nei tausaga ua tatou aulia mai, i nei manuia ua tatou maua mai. Ua faamalo nei faga'i aea, i nei galuega o lo ua maea. Ia taui atu e le Atua, i nei mea lelei ua tou faia. Ua faamalo nei faga'i aea, i nei galuega o lo ua maea. Ia taui atu e le Atua, i nei mea lelei ua tou faia. O le taeao le talalelei ua lai ona tatou penei, i aso e pogisa o mea uma na faigata. O nei tausaga ua tatou aulia mai, i nei manuia ua tatou maua mai. O le taeao le talalelei ua lai ona tatou penei, i aso le pogisa o mea uma na faigata. O nei tausaga ua tatou aulia mai, i nei manuia ua tatou maua mai. E toe faatalofa atu se isi lea faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aso. O le taeao analeila na faia ai se feiloaiga muamua a taitai o Vaega Faaupufai a le National, ACT ma le New Zealand First i Aukilani mo le taimi muamua talu ona maea le palota na faaalia i luga o upega o fesootaiga a le TV One, se ata o Luxon, Seymour ma Peters i la latou fonotaga i Aukilani. O le a maua atu se isi lipoti e uiga i faatalatalanoaga i tala fou i le aso a taeao. Ua faatasi atu le atunuu o Nepal i le lisi o atunuu ua faasa ai le faaaogaina o le upega o fesootaiga o le TikTok. O lea faaiuga na faalauiloa mai i le maea ai o ni aso o faia faatalatalanoaga i se Tulafono fou e moomia e ala o faasalalauga i aga fesootai e faia ai ni ofisa e nafa ma le puipuiga o mataupu ogaoga i luga o upega o fesootaiga. E faitau piliona tagata fou e faaaogaina le TikTok i masina taitasi. Ma e tele atunuu ua faasa le faaaogaina e aofia ai ma Initia. E faafā ona faasa. sa na faaaogā le TikTok i Pakisitana talu mai le 2020 ma taofia ai le faaaogāina mo se taimi le tumau, ma o lo o tapunia se tasi o upega tafailagi mo faatauga i totonu o Indonesia. E le tusa ai ma le Tulafono ni faatonuga na faia ina ia faaopoopo le vailaau o le fluoride i le sapalai o suavai taumafa, pei ona i ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. O le masina o Iulai i le 2022, na faia ai e le Faatonu Sili o le Soifua Maloloina i lena taimi, Sir Ashley Bloomfield, se faatonuga i puleganuu e 14 ina ia faavailaau nisi o sapalai o a latou vaitaumafa. Na ia faia lea faatonuga i lalo o se Tulafono fou, lea sa faia ai e le Faatonu Sili ni faaiuga o le faavailaauga o le suavai, ae le o puleganuu, pei ona i ai muamua. I se faaiuga muamua a le Faamasinoga Maualuga pei ona faalauiloaina i le Aso Faraile, Sa taua ai, sa i ai se sasi i ia faatonuga ona e le i i ai se avanoa faapitoa e toe iloilo ai e Bloomfield le Tulafono e puipui ma faalauiloaina aiā tatau ma le saolotoga o tagata ina ua ia faia ia faatonuga, ma o le faavailaauga o le suāvai e mafai lava ona faataatia ese pe toe foi i le Matagaluega o le Soifua Maloloina e toe iloilo a o le i fofogaina se faaiuga i le faalautelega o le mataupu i le tausaga a sau. E 14 pulega nuu na ave i ai le aso e tatau ona amata faavailaau ai le suāvai, ma e i ai foi faasalaga tetele pe afai latou te lē usitaia. O le faaiuga a le Faamasinoga, sa mafua mai i se iloiloga a le New Health New Zealand o se faalapotopotoga i Kalaiestete. Na finau loia a lea faalapotopotoga e faapea sa tatau iā Bloomfield ona tō manatu i le Bill of Rights i ana faaiuga. I lalo o le Bill of Rights, so o se tasi lava e mafai ona ia teenaina ni togafitiga faafoma'i. Ua leva ona finau i latou e tetee i le faavailaauga o le suāvai e faapea o le faamalosia o lea faiga e solia ai ia aiā tatau. O lo o tausailia lava le tamā Marokopa iā Tom Phillips ma lana fanau, o lo o maua i se masini pueata i le faleoloa a Piopio le gaoiga e Phillips ma se tasi o lana fanau o se pasika i le lua vaiaso talu ai i Waikato. Na vaaia le sosola ese o Phillips ma lena la toalua mai le faleoloa ina ua ee le faailoilo e tusa o le itula e 2 i le vaveao o le aso 2 o Novema. O Phillips ma lana fanau, Jada ua 9 nei tausaga, Maverick 8, ma Empa 6 tausaga, o lo o tausailia pea talu na leiloloa ma o ese mai lo latou aiga i le aso 9 o Tesema 2021. Na molimauina le pau teisi o tau o oloa i supamaketi mai le masina o Oketopa. E 0.9% na pau ai le tau o oloa iā Oketopa pe a faatusatusa i le masina o Setema. E ui ina pau le tau faalemasina, ae na siitia le tau o oloa faaletausaga i le 6.3%, pei ona faamauina e le Stats New Zealand. E 3.4% na pau ai le tau o fualaau faisua ma fualaau taumafa mata iā Oketopa. 0.7% na pau ai le tau o aano o manufasi ma i'a. E 0.8% na pau ai le tau o taumafa i supamaketi, o mea inu ma ava malosi, sa i lalo ifo o le 0.4%. O taumafa i faleaiga na siitia i le 0.2%, ma tau o fale nofo mau totogi na siitia iā Oketopa. O lo o tausailia e leoleo se hard drive na pueina ai ata mai le fale lea sa nofo ai le pepe 2 tausaga Baby Roo i Taita, na maliu ai mai mafatiaga i Manuaga. O Ruthless Empire na maliu i le falemai i le aso 22 o Oketopa. O lo o fia maua foi e leoleo faamaumauga mai se taavale i ituaiga o le Nissan Sentra numera TE6972 o lo o masalomia na aveeseina mai nisi o faamaoniga tāua mai le tuatusi sa i ai Baby Roo i Taita. O lo o fautuaina le lautele o i ai ni faamaumauga e uiga i lea mataupu ia viliina le numera 105 ma faailoa le numera o le mataupu 231 022 1708. Ua valaau le kamupani loli a le Stewart Drummond Transport mo le au tietie uila afi ia tautuanā le saogalemu pe a mulimuli i tua o loli lau uta. Na maua i masini pueata a se tasi o loli lau uta o laau tetele sa agai atu ma le uta i Picton i le Aso Gafua, ae faafuasei ona tipi e uila afi e lua le loli ma na toe titi ai lava fetoai, ae o lo o agai mai le isi loli ma lana uta i le isi ituala. I se faamatalaga a le sui o le Drummond, e toe titi lava i aso uma e maua ai e masini pueata a loli le toetoe lava a fetoai loli ma uila afi ona o le lē faautauta lelei o i latou e faaaogaina uila afi. E 35 kilokalama le mamafa o pauta o le cocaine na maua i le Ofisa o Tiute i le uafu i Tauranga, e tusa ma le 16 miliona tālā lona faatupeina. O le vaa na malaga mai i Panama ma le uta fa'i i le aso 9 o Novema. O pauta na maua, e mafai ona maua ai vailaau po o tui e 350,000, ma e tusa ma le 10.5 miliona tālā ona aafiaga i aga fesootai. O le lua vaiaso talu ai na maua ai foi e le Ofisa o Tiute le 140 kilokalama o cocaine i le uafu i Aukilani. O lo o faagasolo pea suega a le fanau i vasega 11, 12 ma le 13, ae ua lipotia e le Leitio Niu Sila le toatele o tamaiti aoga e faamaonia i le Koviti-19 ae oo atu lava e sue i suega. E le o toe i ai ni tulafono e faanofoesea ai le tagata pe a maua i le faamai, ae ua na o fautuaga ia nofo i le fale i aso e 5 pe a faamaonia i le Koviti-19. Na faaalia e le Peresetene o le Asosi o Pule Aoga i Aukilani, Greg Pearce, na vaaia le siitia i luga o numera o tamaiti aoga e sue i suega o le NCEA, lea na amatalia i le aso 6 Novema, e oo atu i potu aoga ma ufi fofoga po o masks i le taimi o suega. O le talitonuga i pule aoga, e le o toe faia ni suesuega po o ni tests, ma o le faia o ufi fofoga o se auala e taofia mai ai le pepesi atu o le faamai i isi tamaiti aoga. Ma o se naunautaiga foi lea i le fanau ina ia suesuega ona o le tele o taimi o aafia suega a fanau i le taimi o loka ai le atunuu. I taaloga, ua ioe le lakapī o le lalolagi e lagolagoina le sikoa lea na sikoa ai Aaron Smith, lea sa faaleaogaina i le suega siamupini po o le final, lea na taaalo ai le Olopeleki ma le au Aferika i Saute i Farani. Peitai, e le o ioeina faalauaitele e le Iuni Lakapī o le lalolagi. Sa faagasolo faatalatalanoaga ma le naunautaiga i se taumafaiga ina ia faamanino faalauaitele e le Lakapī a le lalolagi, o le faaiuga a le TMO o se solitulafono i tuutuuga ma tulafono o le taaloga. Ua siitia maualuga i le 20% le numera o tamaitai i le taaloga o le lakapī, faatusatusa i alii talu mai le 2022, e 147,434 le au taaalo mo taamilosaga o le 2023, pei ona faamauina e le Lakapī Niu Sila, 7% ua siitia ai le numera o tamaitai. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aso. Lagi e mama le soifua maua o lo tatou atunuu i le ogatotonu o lenei vaiaso, a o se isi faaopoopoga o le tautua a le siufofoga o le laumua e tauala i ana tala fou mai Samoa. O le fonotaga Faalapotopotoga o Atunuu Tauatiae a le Itulagi o Aferika, Pasefika, le Itulagi o Europa ma Karipiane, o le aso lea e saini ai le sainigalima o le toe faafouina o lea feagaiga mo le isi 20 tausaga faatoa toe iloilo. O le fonotaga lenei na finauina e Samoa mai le tausaga e 2018, a o faaigoaina o le Maliega le Cotonou, a o lea ua aumaia i Samoa ma faaigoaina o le Maliega a Samoa po o le Samoa Agreement. Na faamanino e le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, le uiga o lea fonotaga a o se feagaiga fou foi, lea o le a faamauina i pepa le sainigalima i le aso. Ia, e foi lea e fai ma faataitaiga o le fesoasoani a le a le tatou paaga lea, e tele ina galueaiina ai ia le atinae mataupu tau vai. Pei o le tele lava lena o le o le fesoasoani. E i ai foi nai isi mea laiti i polokalame, ae o le tatou lava gaoioiga sa fai ma le ma le fea, e ala mai i le feagaiga lea, o le atinae o le vaitaumafa. O le aumaia foi e Samoa i lo tatou atunuu o lenei sainigalima, faaalia e le Afioga a Fiame Naomi Mataafa. Ia, ma o le aumai i le Pasefika, a, o le tatai mai lea o le Faalapotopotoga lenei, a, aua e 76 ia atunuu. O le, o le itulagi lea e toatolu o le au tauatia, Aferika, Caribbean ma le Pasefika, ia ma, ma Malo aufaatasi o Europa. Ia, o le tele lava o taimi i faalapotopotoga nei e talanoa foi le le eseesega o o o le mea o lo o i ai le soifua o lea vaega o le kelope ma lea vaega, a lea la ua tatai mai ia tatou. Ma o le aoga o le tatai mai e fai o le o le faatupu le latou malamalama i le mea foi lea e afua atu ai o tatou manaoga ma omai e vaavaai, ia, atonu e avea lea oo mai ma malamalama, ia, e faatupu ai foi le agaga foi lea o le faatupulaia o le fesoasoani mai mo tatou. Le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa. Ua faamanino mai e le Ofisa o le Vaai Tau, o le a leai se tulaga e ono faapopoleina ai lo tatou atunuu mai le afa o Mel lea o lo o agai atu agai i se tasi o pito o Fiti i lona saosaoa i le vaega muamua ma e ono oo atu le vaega lona lua i le faasolo atu i le po a nanei pe afai ae tumau pea le tulaga malosi o lo o alu ai ma e ono tele se vaega o le atunuu a Fiti e mafai ona aafia ai pe a tumau pea i le tulaga o lo o agai atu ai le taaviliga. Ae mo lo tatou atunuu, o lo o manino ai ia tanapueina e le Ofisa o le Vaai Tau mai le satelite, e matua lagi lelei le faaiuga o le vaiaso. O lona uiga e le o i ai ni uiga louloua o le tau i luga o Samoa, ma e le o i ai foi se tulaga lamatia o lo tatou atunuu mai le afa o Mel i le taimi nei. A o fautuaga masani lava e tuuina mai i o tatou tapena i taimi uma i le faaiuga o tausaga ma amataga o isi tausaga fou. O le aso Lua o le vaiaso fou, le aso 20, o le a toe valaau ai le Afioga i le Faamasino ia Fepuleai Amperoso Roma i luma o le Faamasinoga ni taulelea se toatolu o lo o molia i ni moliaga o lo latou faatino lea o ni uiga tufanua ma le lē taupulea i se tamaitai 27 tausaga le matua. O le toatolu lea o lo o molia e i le va o le 18 i le 24 tausaga le matutua. O le valaauga o le latou mataupu i le vaiaso lenei, na toe tuuavanoa atu ai le Afioga i le Fepuleai Amperosa Roma ina ia oo atu i le vaiaso fou le aso 20 ua atofaina, ua maua ni a latou loia e tutula'i mo i latou. O le mataupu lenei na ripotia mai le Ofisa o Leoleo i le masina na tea nei. Mai i le 10 tausaga talu ai, faatoa toe afea lea e le vaameli o le MS Sapphire Princess lo tatou uafu faava-o-Malo i Matautu. Faaalia e le sui o le Faalapotopotoga o Tagata Tafafao Maimoa Mai i le atunuu, latou te le iloaina e i ai se vaameli o le a afea le atunuu, ona ua le toe i ai se malaga a se meli i lalo o faamaumauga mo lenei tausaga. Ua maea malaga a vaameli sa faatulagaina mo le tausaga 2023. Peitai, o le faigamalaga a le vaa lenei mai Kalifonia, sa faia feutagaiga ma le vaega a le SPA. E silia ma le 3,000 tagata o le pasese na aumaia i lea faigamalaga mai atunuu e 66 o le lalolagi. I lea foi numera, e 166 ona tagata faigaluega i luga o le vaa, o lo o i ai le faamoemoe e afea Fiti pe afai e alu ese atu ma lo tatou uafu. O se tasi lenei o alaga seleni a lo tatou atunuu faaopoopo e maua mai o tatou tagata tafafao maimoa mai atunuu i fafo e tauala mai i vaameli o lo o uia ma afea lo tatou atunuu. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso Lulu, faasoifua ia. le sa fai matogi sala. Aua se saolotoga o si o tatou nuu ma ona tagata. Ou te valuvalusia ai aa o le laau. Se taitaiga tonu o nai whanau. Me whātu e te totoina i le aso, e tāmau i o latou loto, tonga fiti le manua, e itu ai le maua se fofo. Alofa ma le faamaoni o le faitotoa o le saogalemu. A o le upu moni o le faavae mautu o le filemu. Le tafatasi o tagata soifua na afio mai ai le perofeta le Atua. Lou pale alii lena, ia te au i lou fatu ma aso i lou ua. Samoa e ia toa le tai, ae aua le toia o le vai. O le ava fatafata ma le faaaloalo, lau gagana moni lena. Aua e afua mai ulu manuia o aiga ma le mafuaaga. Na fai ai le tagata ma pale alii o ana galuega mamana. Ou te valuvalusia ai aa o le laau. Se taitaiga tonu o nai whanau. Me whātu e te totoina i le aso, e tāmau i o latou loto, tonga fiti le manua, e itu ai le maua se fofo. Fetala'i o finagalo se o le uta lena a le poto, a o le toa manumanu o ia lea na te pulea lona loto. Totafa'a mai o le Atua soifua ma lana amiotonu. E le ua na o se suafa e afei ai o ni faaletonu. O lima saosi o tasa, se e fasasi vale ai taunu. Me'i e toe tatane ua pule ai saina si o tatou. O le taʻitaʻi faamaoni ma alofa e faapaleina e le Atua i ona fale teuoa o loo ia teuina ai ana maataua. Liuliu ane ia se tofa faatupu, soia le feitagaʻi, alofa i le atunuu. Le tagisaga silima vaivai, se alofa mai aua tamate lai, e tafia inu e i se vai e asu mai ou lima. Liuliu ane ia se tofa faatupu, soia le feitagaʻi, alofa i le atunuu. Le tagisaga silima vaivai, se alofa mai aua tamate lai, e tafia inu e. te vai e asu mai ou lima Au e tawhia i ue I se vai e asu mai ou lima Siufofoga malie ma le faafiafiaga ma le susuga ia Pafuti Toleafoa ma le pese ua faaigoaina Toe Liuliu se Tofa ina ua 22 minute ua tea ai nei le itula e tasi. Ia o le toe faasalalauina lena o tatou tala fou mai le siufofoga o le laumua e pei ona tapenaina e le tamaitai ia Ana Faasolo mo lenei aso, ia aemaise o tatou tala mai Samoa le susuga ia Tasesa Lam Sam, ia mo lenei foi aso. Toe mo le faaopoopoga i le taimi masani i le itula e 8 i le taeao a taeao, ia o lea ua tatou oo mai i le toe itula mulimuli o le tatou auaunaga ma le tautua i luga o tatou alaata e pei o le Facebook, ia aemaise o le YouTube, ia ma le tatou app o lo o faafofoga mai ai nisi o le tatou atunuu a o feagai ai foi i galuega i so o se atunuu o lenei lalolagi, Samoa Capital Radio App. Ia, e toe faamalo atu lenei taimi, manatu na ua toe amata galuega i latou ia sa malolo mai le 12, amata i le 1. Tele lava o galuega e malolo i le 12 i Niu Sila, ia ae toe amata i le 1. Pei la ona i ai nisi o le tatou atunuu lea sa mafuta mai ia i le taimi o tatou faafiafiaga i le tea o le 12 ma fai foi le latou taumafataga e ala i taligasua, ia lea ua toe amatalia latou galuega. Ia faamalolosi pa faapea ona e ki mai pea lau Facebook ma lau YouTube, ma lau YouTube lenei taimi i totonu o fale faigaluega. Malo le tauatai, malo le galulue, malo foi le onosai mo lenei foi aso. E le tatau ona toe i ai se isi e toe faavaivai pe faanoanoa, o lea ua tatou tulimatai uma i le faaiuga foi o lenei tausaga, e ui lava ona o tatou faafofoga atu foi ma o matou faalogologo atu i tulaga o laulauā o le tau i le tatou atunuu i Samoa, ia e tatou tau fai tatalo ia oo atu i le taimi ua toatele ua malaga i Samoa, ia i tafaoga foi ma malologa o le Kerisimasi, ia ua toe faafoi mai le, la, le lagi lelei i le tatou atunuu, ia e pei ona faalogologo atu foi i tala mai Samoa, ia i uiga louloua o le tau o lo o aafia ai si o tatou atunuu aemaise nisi o atunuu o le Pasefika. Ia talosia ia i le alofa o le Atua puipui pea si o tatou atunuu ina ia taumamao mai i matagi ma afā ia e ono aafia ai i le faaiuga o le tausaga. Ia ona le lelei ua aafia foi tatou i le i matagi ma afā foi i le faaiuga o le tausaga ma le amataga o le tausaga fou, ia e le o se tafaoga fiafia foi la mo i latou ia o le a tapena e malaga i Samoa. Ia ae talosia i le alofa o le Atua ina ia puipui pea si o tatou atunuu ia mai matagi e ono aafia ai le faaiuga o le tausaga, ia o tapena foi le toatele ia e malaga e fai malologa i Samoa vaitaimi o le Kerisimasi, ia aemaise o le tausaga fou ma nisi o faamoemoega a Ekalesia ma nuu ma afioaga. Ua 25 minute tea nei le itula e tasi, ia o lea la a tatou i ai foi ia i faafiafiaga se i paia lava le foi le itula e 2 i luga o le tatou Facebook, ia aemaise o le tatou YouTube lea o lo o maimoa mai ai le toatele o le tatou atunuu i lenei taimi, faafiafiaga a sui fifiloi. Ae o se tala lata mai, lea ou te matamata atu foi i tulaga e ona i ai ia, o lo o i ai le taua i Isaraelu. Ia e foliga mai o lea ua osofai ia e vaegaau a Isaraelu se tasi o vaega o le falemai lea ua faaigoaina o le Shifa Hospital. O lona uiga o le falemai lea lea e iloa ua molimauina ma aumai foi ia faamatalaga mai i le Malo o Isaraelu aemaise le latou vaegaau, o lalo o le falemai lea, falemai tele lea i totonu o Gaza, o lo o i ai ia nofoaga autu o le vaega faatupu faalavelave lea a le Hamas. Lea la e matau atu pei ona sau breaking news i le taimi lenei, lea ua amata ona osofai e Isaraelu nisi o vaega o le falemai lea. Ia, ae o lea foi la ua matau atu i ata e pei ona aumai i luga, o lea ua faaleagaina nisi vaega o le falemai. Ua i ai foi tagata ua maliliu, talofa e, ia ua i ai foi tagata ua manunua. Ia ae o le itu mautinoa lena, o lea ua amata ona osofai e Isaraelu, aua e i ai le manatu o tagata o le o le vaegaau a Isaraelu ma le latou ma le Malo o Isaraelu, o i tonu lava o lo o i ai ia ofisa autu ia o le vaegaau lea a le Hamas i lalo o le falemai lea, o lo o i ai ana tetele o lo o o lo o nonofo ai le vaega lea, ia ma faasagatau atu iā Isaraelu e ala i le tafanaina o latou roketi ana o Isaraelu. Lea la e matau atu i ata e pei ona aumai i luga, ia, o lena ua amata ona osofai e Isaraelu nisi o vaega o le falemai tele lea, aua e pei e foliga mai o le falemai tele lea o lo o i totonu o Gaza, i le vaega lea o lo o i ai le vaega a le Hamas i le taimi lenei. Ia, e leai se tatou mea e mafai, pau lava le mea o le tatou tatalo ina ia vave ia se tali mai ia ma se filemu o nei le atunuu Isaraelu aemaise le vaega lea le Hamas. Ia, lea e tau lava ia latou, ae aafia ai lava soifua o nai fanau. Ia, o lota le fia vaai atu ia i nai fanau ua aafia mai ia i vaega ia o lo o fetauai mai ai ia ia le Malo Isaraelu aemaise foi le vaega faatupu faalavelave lea le Hamas. Ia, o ata ia ua aumai, e, la e, e togafiti atu tagata i le isi pito o le falemai, a la e faaleagaina mai ia isi pito o le falemai, ia i roketi ma auupega a Isaraelu lea ua osofai i le falemai lea. Aua e manatu, e i ai le lagona o Isaraelu, o totonu o le falemai lea, o lo o milo faatasi ai le au faatupu faalavelave ma fomai ma tagata mamai i totonu o le falemai lea. Ia, se i tatou vaavaai pea i ai po o le a le tulaga o le a oo i ai. Ia, pe te i ua oo atu nanei ua osofai atoa e Isaraelu le falemai, a o le tele o tagata ia o lo o taofia ai. Ia, o lea e matau atu foi, 36 nai pepe e foliga mai e pepe faatoa fananau, 36 i totonu o le falemai lea. E foliga mai ua faigata ona maua se laveai, ia ona ua faaitiitia le ea o le okesene i totonu o le falemai ona ua tele ina pepe ia se i tulou ia masini, ia ua le, ua le lava le ea, ua pepe foi ia, ua tele foi ina pepe moli, ia ma le, ma le eletise i totonu o le falemai lea. Te vaai atu ua pogisa atoa totonu o le falemai. Ia ae talofa i nai pepe o lo o vaai atu i ata. Ia, tatou tatalo pea mo le mo ia atunuu ma le tulaga o lo o i ai. 29 minute e tea ai nei le itula e tasi, faaoo atu faafiafiaga pepese, faatalofa atu foi le susuga ia Mausale lo mafuta mai Tacoma, ia i Washington, ia lena. Ia, ae Faamalo atu lava ia latou ia o lo o mafuta mai i lenei vaega o le tatou tautua. Faatalofa atu foi i Sina Leo, faafetai lava le mafuta mai i lenei taimi o le tatou polokalame. Toe ta loa le lua, maea lea o le tatou tautua o lenei aso. Ia, lea la ua oo atu faafiafiaga o pepese i le tautua a le Siufofoga o le Laumua, ia i luga o le tatou Facebook aemaise i luga o le tatou YouTube i lenei taimi. Baby te faigata le tamafutaga ua e faauma. Leai sau upu sau tala se i e gagana e faailoa. Tele taimi ou te vili atu ai i sou leo fia faalogo i ai. Oh baby lea ea saka sasi ua fai ua mafua ai. O te ofo i lou fulitua a o le tafanau ua matutua. O loto mativa ea ma lota vale ua mafua ai nei mea. My Mexican girl, don't leave me alone. I got a heart as big as the stone. And I need you, believe me, to be here and love me tonight. My Mexican girl, I want you to stay. You know my heart is longing to stay. That as long as I live, I will always remember the one that I call my Mexican girl. O le a le uiga o lenei mea Baby aua e ke kau faafakalea E le o au o se faikaga mea O ngā fika e leaga i mea Afai ua e fia lealea Mo aku ia i le vakeakea E le o au foi o se pausitea E kaavale vave se tagata valevale. O lou faalogo i tala ma e fai mai o ita e leaga. Ana e fo'i mai ma e faasoa mai e te manino ai. Ao lau upu i le taimi muamua ua na o au lava e te faamuamua. Mexican girl, I want you to stay. You know my heart is longing to stay. That as long as I live, I will always remember the one that I call my Mexican girl. Faalogo atu pe. of the 10, baby, tell me how you feel. Baby, got me one up, never wanna see the deal. Oh, your phone rings, baby, one of a meal. Well, I wanna find you, never wanna take the wheel. She the one, she the witch, she the queen, she the reason why I wanna fall in love like this. She the love of my life, but I never ever wanna see her face in my dreams. Why I never wanna cry over a woman? Never in my life for a woman. Oh, oh, oh. Let my fight, ooh, I let my fight. Sa umo, eh. Ua whaingata na o o Pe a toi fo. I le aiga. Le aiga. A toi fo i le aiga. Ueino le moa alaai ma le pese ia sa ou le moe ia i le a. Le a le mea ua e le moe lelei ai tasi, ia muamua ona o le tele o mea ou te mafaufau i ai, ia lua, ia ona o le tele foi ia o le pisa, ia tolu, ia ona o le tele foi ia ae a oe le te maimoa mai, o le a le mea ua e te ala ai ona le lelei sau moe? Ia, o le tatou faafesili foi lena e lui ai oe i lenei aso. Toe 18 minute ona ta lea o le itula e 2, ta le 2, maea le tatou tautua o lenei foi aso. Malo lava le mafuta mai, tatou musika, tatou faafiafiaga e molimoli atu, ia auala foi le feagai oe, ia ma le maimoa mai i le tatou auaunaga ma le tautua o lenei foi aoauli. O le aoauli lenei o le aso Lulu, 15 o le masina o Novema 2023, o lea ua afa le masina o Novema, ia i le tatou folauga foi o lenei tausaga. Malo le folau Samoa, malo foi le galulue fiafia i lenei vaega o le aoauli. Pese nei, fai mai na e fia nofo ia au. Ia, tailo i ai. Mea. faguga e maʻimau. E fai lou loto, te le o toe fagota i ni sami loloto. Mataua, tofaina oe ma soifua. Le fia tamahai, i e pule i lau ola e te le i taitai. Vave foʻi lau alu, ma sau tele foʻi sole lau talivai. Na e fia nofo ia au, ua lava lou iloa. Na e fia nofo ia au manatu, ua e atoa. E le faavalevale, le aiga nei. Ua le logo malie, vaai i e oso e tiai lou ie. Na e fia nofo ia au, ua lava lou iloa. Na e fia nofo ia au manatu, ua e atoa. E le faavalevale, le aiga nei. Ua le logo malie, vaai i e oso e tiai lou ie. Oe, na e fia nofo ia au, ia ma e faapea ane lava oe ia te oe, ia ua e atoatoa. O upu o le pese e le ni au upu. Ioe, na outou faafofoga i ai i le pese. Ia, o nisi foi o faatuga fou, a nisi foi o alo pepese o le lauiloa o le tatou atunuu, ia lea ua ae mai le taimi lenei. Ia, e sau lava le tagata ia ma lana faatuga. Manaia foi le fesuiai foi le faalogologo ia, ia ma maua ai foi sina ata ma e taua ai, o lo o momoli mai foi le feau. Ia, aua o upu o le pese, ia, e fai faalelei, i te ua e tamoe, te ua e alu i le atoa, ia, ae, ae galo lou ie, tulou. Ioe, aua e, e, foi lele, e tele tagata e maua le ituaiga mea lena, o le alu le atoa foi lele, ua tuli e le aiga, ia, ae te i lava i le, i le, i le pau o le ie se i tulou. Ia, ona tupu ai loa lea o le faalavelave. Ah, faatalofa atu ia Aida, malo Aida le galulue, malo le tafafao, a tafafao, tafafao, ia, manava, a manava, manava, ia o e faigaluega, tafafao ai. Malo, malo le galulue i lenei aso i galuega. O ai lava o lo o faigaluega i lenei taimi, o lea ua toe 11 minute ona maea lea o le tatou tautua i luga o le siufofoga o le laumua ma ana faafiafiaga suifiloi i lenei taimi, ia, a o lo o feagai foi le toatele i galuega foi o lenei aso, aemaise i latou ia sa sifi mai analeila i le 7, ta loa le 3, manava foi lea o le vaega lena. Ia, e manatu ona foi ua tapena foi latou e faigaluega le afiafi ananei, le sifi afiafi, ia manuia le tapenaina. Manatu foi na ua malie lau, ma, ia, lau moe lenei aso, ina ua toe 11 minute ona ta lea o le itula e 2 o le siufofoga o le laumua ma lana tautua. Fale foi le uso ia Risati Alisa, malo lava Risati, malo le galulue. Ia, ta, o tusa lea o lua ma aila le tafafao. Ua leva ona tatau ona lua o le fale. Pe ana mafai na mau e le suia Ua o se mea moni e tau i le manuia E oo timu e tafi ai O nei lagona le faiaina Le alofa e tumau i aso uma E moni mea uma E moni le alofa E fano le agasala ma matineia E pisa o foi ala le inosia Lagona e mate ia ma mafatia Se laveai mai Nenefu o lau vaai Pe taui e manaoga o lou alofa Se i Ia, o le faafiaga nei ma le susuga ia Aniseko Falemoe o le faatafiti foi lea o le tatou tautu o lenei aso maea ona taina atu loa lea o le pese tatou faamavae ai. O lea ua toe 7 minute ona ta loa lea o le itula e 2 ta le 2 maea le tatou auaunaga i luga o le Facebook ia aemaise o le YouTube o le Siufofoga o le Laumua. Ia o le faatafiti lenei o le tatou tautua ma le susuga ia Aniseko Falemoe ia ma le pese ua faaigoaina. O le a le igoa o le pese Alitasi? O lou alofa ua e faapea ai. Ioe. O le alofa lea ma te momoe, Te i taua maualuga, Mo se viti e po o se isi poe. Afai e te le toe foi mai, Tauina e telefoni mai, O le leiloa i le launi tusi ua avea ko i lau vaai. Lou alofa ua e faapea ai, O au se tagata valevale i lau vaai, Ioe pea lou loto, O le a sou uiga na i ai. Ke manatua oe pe a ou moe, Aemaise o lou ata ou te sogi ai, Tusa lava oe, Famalalo mai ita, I ni aso o lou ola o totoe. Ia Samoa e le atunuu pele paga lea, ia ua manaia lava foi le faalogologo ma le faafofoga i tatou faafiafiaga o lenei aoauli, ia e ala i le tautua a le sifoga o le laumua. E paga lea, ia ua saisaitia foi laulu e taimanu savae ona o le tatou taimi faatulagaina. O le mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai tele, ia ona o lau mafuta mai ma lau talitona mai i luga o le tatou Facebook, ia aemaise o le YouTube a le Sifoga o le Laumua, a o feagai ai outou i feau ma galuega a le aufaigaluega ma le au galulue, aemaise foi nai matua o lo o mafuta mai i totonu o aiga i le latou TV o lo o faafofoga ma maimoa mai ai, ia, i totonu o aiga. E momoli atu ai le agaga faafetai tele, ia e tusa ai o le tatou mafutaga i lenei aso. Matou te faamalulu atu foi a ua sala foi le gagana, ia malu ave i fale i finagalo o le tatou atunuu, ia sala ia vala, e matou te matua atu, ia e mua foi le vao i o matou tagata, matou te faamalulu atu ai i le tatou atunuu Samoa, ua maea le tatou polokalame ma le tautua o lenei aso. Tala soifua i le aso fou a taeao i le itula e 7, e taitai atu e le Atua lo outou soifua ma so matou ola, ona tatou toe mafuta ai lea. Mai le siufofoga le laumua i Wellington i lana tautua i Porirua le 51 ma le Kevin, matou te faatofa faasoifua le mamalu o le tatou atunuu, ma ia faamanuia tele lava le Atua ia i fuafuaga o totoe o lenei aso. Faasoifua ia. E tolotolo i Matautu ma le penisula mai Mulinuu. Ia tu ane i luga e siva le tatou pese faaiu lena le tolotolo i Matautu. I Apia si ou taulaga. Le fepulafi mai i le sau o ata uma o fetu o le lagi. E sulugia ai a'u masi a'u hani a o masavalivali. Le masina se'i e susulu ia Samoa lo'u atunuu. Se'i fai ma fiafiaga ie mauga Atene ma Tama. O loo sisiva ai ma pepese ma tatala tulele. A o maeva le i lalo o le liu na o a'u masi a'u pele. Nofonofo i Fagapei le si taulaga o Samoa nei. Ae manatua pea o Upolu o le igoa lea o si o'u motu. E le mafai lava ona galo le tafetafe malie o Vaisigano. O loo nofonofo ai tine ma tama i luga lona auala laupapa. Le masina se'i e susulu ia Samoa lo'u atunuu. Se'i fai ma fiafiaga ie mauga Atene ma Tama. O loo sisiva ai ma pepese ma tatala tulele. A o maeva le i lalo o le liu na o a'u masi a'u pele. Ua tonu ma tatau le igoa ua faaigoa ai Samoa. Le pelina o le Pasefika e fai ma mitamitaga ia ita. Ua faapea ona lauiloa i le lalolagi atoa. Ua ala ai ona toatele le aumai mo ia Samoa. Le masina se'i e susulu ia Samoa lo'u atunuu. Se'i fai ma fiafiaga ie mauga Atene ma Tama. O loo sisiva ai ma pepese ma tatala.